Потом, когда, как говорится, как поняла, у меня стресс, я до сих пор потихоньку, с большим трудом отхожу, бакъдерг дезахь. ХӀара ислами, хӀара вай истори, хӀара мел болу гӀур тоху дуьнен чохь лелаш болу. ХӀара онда хӀума ду. Делан дуьхьа ю-кх суна стресс. Атта ца придётся магний опять купить, попить. Хала ду хӀара хӀуманаш, ла. Это всего лишь начало. Начало всего, да, вот всей вот этой. Короче, мы хӀинца бен дӀадоладелла дац хӀара шадерг. Чекх маца дер ду, неизвестно. Цхьана агӀор чекхдаккха дезаш ма дай хӀара. Вот если мы, смотрите, вот мы начнём, вот представьте картину, когда наш народ, допустим, да, все поняли, что происходит с этим исламом, и все отказались. Что, интересно, будет? Ничего не будет. А что должно быть? Наша нохчалла никуда не девается. На вай гӀиллакх, гӀуллакх вай дуьсуш ду. Цхьа хӀума дац. Нах Ӏовдал болчеран метта богӀур бу-кх. Ламаз дуьтур ма дац цара. Они же уверены, что ламаз имеет отношение к исламу. Им же надо объяснить, да, что это из сасанидской религии, это шумерская религия. Ламаз — это шумерская молитва, а не исламская. Как всё вот это намешано, да, как нам своё шумерское, это наше. Нам наше выдали за чужое. И через это пытаются поработить. Вай ваьш дӀаделла долу хӀума дуй? И хьаэцна, и кхечу агӀор даьккхина, вайн коча доьллина. И хӀума лелош бу и нах. Марин, каждый раз дуьйцу ахь. И ламаз дечу хенахь ахь доьшуш шумерский текст чуй. Так это юдер. Подожди, это же переведено из шумерских, юдер, молитвы все, они переведены из шумерских этих источников, доктрин. Никакого Корана не было. Они как эти аккадцы ж, кстати, аккадцы, да, это не только исламское вот это вторжение было, это... Да, я ма дийци, точно чакраш галлаьлла оцу нах. Это аккадцы, аккадцы. Цара кхайкхина захватить. Диверсия была. Юха цига шумерский, шайн цигахь буха Ӏаш ма бу уьш. И дин хууш. Уже проповедовать деш. Они даже там, как проповедники там эту религию ведут. И нах. Там ничего не нужно менять. Всё как есть, и так знали, перевели на арабский, и всё. И потом, какой это арабский? Это тамильская письменность. Вот у тамильцев язык, я не знаю, как звучит, надо посмотреть. Но он такой, похоже звучит. Есть какое-то сходство. Цхьа мел сходство вал ца хаьа суна. Письменность тамильский ма ю хӀара вай тахана арабский ю бохург церан. А кто такие вот эти люди? Тамильцы, получается? Тут, знаешь как, спикер, вай хӀуъа баьхча, ламаз вай наха дуьтур дац. Мел къемат дитина аьлча, къайлах-къулах дийр ду. ТӀаккха, как это получается? Получается, что мы пытаемся заставить людей идти против самих себя. Да, вот внутренний голос, он говорит, что надо поклоняться. Это они, вот ты делаешь эту молитву, да, и ты на физике ощущаешь, как это, ну, ощущения, да, вот эти новые ощущения. Хьан дегӀ укрепляться деш хаало хьуна иза. И цхьана дас дуьтур дац. ТӀаккха вай тӀе а гӀоьттина цхьа, им хӀума дацара иза, будем до конца гнуть своё, Они оставят аьлча, нет, уьш дуьхьал бовлар бен, кхин хӀума хир дац, ничего хорошего не выйдет. Поэтому тему нужно хорошенько изучить, да, вот. И, в общем-то, делать всё правильно надо. Тем более ничего нам придумывать не надо. Как есть, и Ӏама дина, и къаста дина, хӀара хӀара ду, важа кхин ду. Аьлла, и дӀаделлачарна, хӀокхунах ислам ма баха. ХӀара ислам дац, хӀара цара шай ду аьлла. Иштта, ну, кегадина, кегадина ду хӀара. ХӀара цхьа ислам дац. ХӀара каабица Ӏарбош связь йолуш хӀума дац. Шайн паргӀат ламаз де, марнаш кхаба. Да, шайн маттахь. Как это было. Сан денанца вай баккхийчу наха олура-кх, вай, олура-кх, хӀинццалц вай маттахь доьшуш ма дара хӀара ламаз, хӀинца Ӏарбо маттахь деша дезаш ду хӀара, олура-кх цара. ХӀинца хӀун хилла? ТӀе ца лоцу боху. Олий? ТӀаккха, ну, я не знаю, в какой-то момент, возможно, они поверили, что действительно был какой-то пророк. Кто его знает. Но они были, это, не в недоумении, как это так? Шайн дайша дийцинарг цхьаъ ду, хӀинца дуьйцург кхин ду, но где-то они сдались. Было вот это, да, массовое влияние информационное. В итоге они подавили наш внутренний голос нас. Голос наших предков нас подавили. Шадерг нисдина, вай дег, вай чохь а дитина, вай доцург, хӀара вай дац, хӀара вайна тӀедеана ду, хӀара иштта дац аьлла, дӀа нис ца дахь, вай нах вайна дуьхьал бойр ма бу. ТӀаккха дӀадоьрзур дац. Аллахо кхел йойла намаз дан ца луучунна, зороастрийцашкара делахь. Аллахо кхел йойла Ӏарбошан дин ца дезаш верг вуй, Ӏарбоша лелош доцуш долу. ХӀара Аллахо Ӏарбой бизнес йохо гӀерташ верг вац цунна, Аллахо кхел йойла. ХӀара миска Ӏарбой хала, хӀинццал хала кога хӀоттина бизнес яра Путинца гӀо а дина. Аллахо кхел йойла хӀара йохо мел гӀертачунна, Аллаха бизнес ца езачунна. Аллахе Иза тӀулг тӀе вогӀа а вогӀана, кефирский долларш а делла мотт хьакха ца беза аьлла хеташ верг вуй, цуьнан ийман заьӀап ма ду, цуьнан бусалбал кӀезиг ма ду. Буту Аллахе бизнес вайна, в Чечню переехать хӀунда дина техьа цо? Ну, там потихоньку это делается, конечно. Но Кааба-то уже переехала. Чечню, да, во всей России, на Кавказе, да и в Европе. Алло, вах, камера леттиона. Хьо жихад объявить дан гӀерташ вацахь, камера дӀае. Ну, жихад объявить деш, хьалато мегон. Хаза вацо ба. Я, со ца кхиира, хьажа, суна жихад объявить дан вала мотташ ву. Кафиршан. Ша гайта гойтуш. Объявляю. ХӀинца хьажа, Кааб вай в Грозный переехать дина. ТӀаккха и боьха, и тӀулг вайн хьатосур болуш бу. Буя, буя бац, буя бац, мотт хьоькхуш даннош бу хӀора. И иззаг хир болуш буй и ванах, я копию сделают нам. Йисан кхин сем кусок яра аьлла оцу от чёрного камня. Шайн биннарг иза бакъдерг хьатосур бу цара, или шайн дерг хьатосур бу цара. Потом интересно, что будет дальше? Вот какое будет развитие? Я имею в виду, мы будем им платить 20% Аллаху Сауди Аравии платить, ну, или же Аллах к нам переезжает, получается. Получается, нам не надо будет, да, платить Аллаху? Аллах вай киснахь хила веза, пайхамаре санна, миччахьа хьалаваккха. Аллах киснахь лелош волчун ийман заьӀап ду-кх. Цунна ихлас подтянуть дан деза, ихванний, иванний царна. Марин, пайхамарца дика лелош хилла. Нах шайцунчул тӀаьхьа Ӏарбой реза хир бу хьуна. Хьоьга дӀадала и Кааба дӀалур ду, ши каблукаш яц, и кибичкаш. Уьш царна дӀагӀо аьлла, луш йолу 20%. Ну, хӀинца реза хир бац уьш. ХӀунда аьлча хӀинца стопроцентно царна хуьлуш ма дай. Ницкъ хьадаккха. Пока 56 миллиардов долларов в год доход йоху цо, пока оьшур ду. Нах шайцунчул тӀаьхьа бесплатно возьми ду цара шаьш. Даром не надо. Да, иза ду-кх удивительно. Годовой бюджет. Годовой бюджет на сегодняшний день со всеми включающими, вытекающими. Тахана Нохчийчоь долу къам дац. 2 миллиард доллар дац шуна. 56 миллиард долларов ду цига шарахь ца Ӏазиз тӀулган мотт хьакхабуьйчуьра охьабиллаш. Просто ойла йо, мел ахча ду шуна, хьан жима шуьга пораскинуть мозгами, если у нас они есть, конечно. Плюс на тарифами на вот этот, на встречу 18+. Там ещё покапает. Ну, публичный домаш ду, что Аллаха базан 40 километров. Ен доч. Не, ас боху, нис циги, тӀебаьхкан бу паломникаш юкъахь, хаза кӀентий лехал йохуш, тӀе а боьхуш, цхьацца шай предложение. Ой, кӀентий, зударий лаьттара и а уьш Ӏуьйдуш бу цара, без юкъахь ган а гуш. Муджахидаш бац Аллаха лоьмаш. Вай шайн цӀа кӀайзуд гина боцу, цӀа акха Ӏарбо ала хи цара, я акхаро яц, дуьло кӀайзударий Ӏийда доьду вай бохуш, хьа а оьхуш. Хета? Хлечан хаза хьожа йохуш, окей, пайхамар бохуш, шнайра муха хила, еда цӀа йоьдуш, быстро убежал домой бохуш, лечан цхьа хаза хьожа йохуш, зуда дуьхьал кхаьчча. ХӀокхе нана Зайнаб цецъяккха вуьйцуш хилла кхе. Кожа обрабатывать деш йолуш. Вассац со дохку ца ваккхачун цхьа гист Ӏатий. Хьадис дуьйцуш ву со, сайгара хӀумаш дуьйцуш вац. Кхета со, собар де, цхьа жим, давай не так развернуто. Машалла. Аса максимально завернутый дийцани. Баш дийца тамехь дина дацара. Го, хьайн грязный мозгиш тайна, хьан иштта хьуна хета. Хьайн мозгиш и, иш имам ШафиӀи мозгиш санна цӀанна е, тӀаккха хаза гур ду. Да, ахьа ма баххара хила мега. Подгоняет ислам под свои ширки, под свои адаты. И кто-то говорит: «Как это можно? Как это может быть?» Ха, пророк, саллаллаху вассас, если бы невозможно было бы, не женился бы на двоюродной сестре. Да, так пророк сас делал. 33-я сура, 37-й аят, 33-я сура, 50-й аят, вам помощь. Бисмиллах. А что, то если бы невозможно было, простецки же вам объясняют, пророк бы это не делал. Конечно, не делал. Пророк, если бы не можно было бы, не спал с 9-летним ребёнком. Аузу билля. Да. Ну и что, что наш пророк? Ну и что, что он PDF-файл? Это наш PDF-файл, альхамдулиллах. Конечно, если бы Аллах не разрешил. ВаьӀар вара иза. ТӀаккха от себя он ничего не делал. Всё, на всё вот это установка Аллаха приходила. Предопределение, да. Он неодержим, аьлла ду, на всякий случай. Вот. в здравом уме будучи, действует и говорит. Не, если бы даже у него в черепе не было мозга, его управлял Аллах, Аллаха бехк, во всём вина Аллаха. Потому что вот этот хадис, лечение диареи, нер кхечун лечение, аш хадис ма дуй, пророк был ещё в этом медицинским медбратом. Когда муджахид подошёл, сказал, что у его брата понос, пророк выдал хадис: «Напои его мёдом, и понос уйдёт». Тот пошёл, пророк, наверное, думал, что он мёд не достанет. Короче, там, где воды нету, мёд откуда будет? Этот, короче, видать, там пару верблюдов заложил, где заколебался от брата-поносчика. И, короче, этот возвращается и говорит: «Я напоил её мёдом. Там как из пожарного шланга, короче, давление напором сейчас пошло, короче. Усилилось. Понос усилился». Раз пророк посмотрел на него и всё, накинул дерьмецо на Аллаха. Поистине, правду говорит Аллах, и врёт желудок твоего брата. Да, он, ну, пойма, представляешь? Сахих Муслим хадис, ну что? А вы говорили, что глава язъеш, что лечение диареи. Им иду, буто. Абдуллах ибн Убайя бохуш волу стагана Мединехь ламаз дан волчунна Ӏумарс куча тӀера хьалаьцна, собар де, валийна. За покойный ламаз ца дайтина цуьнга дуй. ТӀаккха расцал хьадис доьссина, Къуръан чохь дац. Иштта велчун дан мегаш дац, дӀаса. Ӏумар чӀогӀа персонаж хилла хьуна, всё-таки, юкъахь кхетий хьара ла. Ва Ӏумар схьаьжжа баьккхина кху пайхамаре зударшкахула, Аллах пайхамар шантажировать йина. Арабаха ца битина уьш. 13-я глава, выход по большой нужде, 146-й хьадис ду, Бухари, Муслим. Представь, да? Заставил Аллаха прислать аят, чтобы было, он прямо так и пишется, там хадис. Когда он кричал Зайнаб бинту Жах, не, Зайнаб бинт Зам, которая была высокая женщина, Сауда бинт Зам, то есть, бяхма билаш, которая была высокая женщина, вышла положить фугас. И Умар обратился к ней, сказал: «Поистине мы», представь, да, шен, короче, может, арайохь ца яхь шен, охьаена хӀара юкъе. ДӀагӀехь гӀуллакх дан олу цунах. Йо, лулахочо цуьнга мохь бича, мо иза цӀоганкъе мий беттар бара кхо, наха бака а баьккхина лаьттара и а уьш. Хьо и шнир бохуш. Это, хьан гичи ца гинчу санна дӀавоху веш вац со. Ма йозна, тхуна хьо гуш йо, тхуна хьо йозна бохуш, арахена Ӏаш зудчун мохь битина Ӏумарс. Он сделал это, боху цо хьадисехь, чтобы было ниспослано откровение о ношении покрывала. Представь, деш, Аллахе аят даийтина Ӏумарс. Чоьш тӀе лаьцна. ТӀаккха салам ца луш вист муха хуьлу и цуьнга? Салам далийш ма яц, фугас юьлуш ма ю важа. Диъ аят даийтина Ӏумарс, диъ. Сан диъ аят. И пайхамар хьалхе дӀакъажийнехьара, диснарш кходаийтина хӀо мегаш дара хьуна уьш. Я, туьйра ду, дерьмо ю, Ӏарбо, дерьмо яц. Юха дерьмо ю аьлча, чау, головка боккхар, боккхар бу. Даьттахь охьабилла. И макъама ИбрахӀима дуй, и юкъа яьккхинарг иза ву. Ойла йица а буто, умра хӀунда олу цунах цӀе, умра? Ӏумарс мода даьккхина де ду, хӀунда де ду кхунах? Къуръан ду хавса. Машалла. Это пайхамарс тховтӀа фугас юьлуш хилла ги? Цунна тховтӀа. 148-й. Сайгара дуьйцуш хӀума дац, цунна головка баккха ма гӀерташ. Шу пайхамар чӀогӀа опасный стаг ма валли. Цунна тховтӀа фугас йоккхуш. Суннат ду шуна, цунна тховтӀа йиллар. Деза дуьйцуш ду шуна. И цунтхой тхов тӀехь и фугас йилла ца еза аьлла хеташ верг вуй, цунна ийман заьӀап ма ду, цунна бусалба кӀезиг ма, куьзгана хьаьжча цо ойла езаш хӀума ду кхара. Мутто марша вогӀу. Ма дийца хьайгара хӀумаш тунсхошна тхов тӀехь ца хилла, и шен зудчун цӀено тхов тӀехь хилла, и Хафса цуьнан зуда ма ю. Ва цунна зуда елахь цӀено цуннаг ма ду. ХӀокхунна хӀума яа ма яц, миска ма хилла. Альфонс ма хилла. Гучу гучуваьлла и цигахь. Кхуьнан цӀено ма ду и шен зуда йолччохь хилла ма ву. Дац, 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 да, как раз таки и ма ду и цигахь важнанаг. Это дац. Да, да, пайхамар маьнга ца гина хьуна дӀавуьжуш хилла дечиг. Пайхамар хӀу цӀено ю. Дац де. Ого, пайхамаран тӀе харц вохуш ву хьо, сразу. Исраф. О, цунна, Доме Хафса аьлла ду цунна, хӀора зудчун шен-шен цӀенош ца хилла. Ва цунна зудчун как раз уточнить цунна деш ма ду хьо кхетийта. Пайхамар миска шийра хилла, пайхамаре хӀума ца хилла. Хьо цунна къахетийта иштта аьлла ма ду цигахь сразу хьо кхетийта, пайхамаре хӀума яц. Цигахь и стунваш вац хьадуьйцуш, я поднялся на крышу нашего дома, аьлла. И стунваш ма вай цигахь хьадуьйцуш, чтобы удовлетворить свою нужду, аьлла. Хьо ваьллий, нам надо понимать, хӀара цига и гӀуллакх дан хьалаваьлла вуй. А там раз пророк уже как бы занят. Не, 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 дац. По какому-то своему делу. Да, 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 ду, ма къийсало, ас хьоьга цхьазза элира, шозза элира, хӀун дан хьалаваьлла ву цига? И хадийша. Не, суна ас деш долу хьадис тӀехь, по какому-то. А с арабского перевода нет, а хьайн хазахеташ долу хадисан? И арабский. А, да, хетта хьуна, ас прямой, не главное, 12 миллиард смыслов ма йицун. Хила мега хьуна, ас иштта деш йира. Просто сайн дагахь диснарг бара, сайн бӀаьргашна гинарг суна диц ма ца лой. Со зрительный память чӀогӀа ю. По какому-то своему делу поднялся аьлла дара хьуна, представь, ас доьшуш дерг. Номер хадиса хьалха сан даг ца йогӀу, ас 148, глава исправления. Всё, дагеана, дагеана, дагеана. Не, цигахь уггар йоккха приход суна хӀун хета хаьа? Дисар мел долу хьадисашкахь, хӀара дебил яцара хе пайхамар бохуш нир. Иза не поворачивайте в сторону кибла ни спиной, ни лицом во время справления ни малой, ни большой нужды бохуш ду хьуна ша долу хьадис. ХӀара вайн нуц хьалаваьлча, представь, де стол прямо Каабе тӀе дезина, фугас юьллуш хилла кхара придурок. ХӀинца санна дагадогӀуш ву со. И хьоштах яц бази, фугас юьллуш, хӀокхеран цхьанне хилла яц. Хе пайхамар бо дебил елла цхьа гӀу, цхьа хьоштах ца йоккхуш. Я яккха езий ца хууш, тӀулгаш хьоьхуш, шен кай аьлча, вообще не смотревший по сторонам обычно бохуш. Это, миччанхьа вуьйда охьахууш ма хилла. Вай цӀа ечена хӀинца санна дагадогӀуш ву-кх со, цига ерзо ца мега, я букъ туа ца мега, я иштта ерзо ца мега бохуш, еш яра-кх и да велча докъа тӀе еттарг. Представь, даш, нохча хьал сета даьлла. Ӏарбоша аьлча а вара бан хьоштах ерзо йиш йоцуш. Ма дӀабедда вай, бедди? Бедда, хаза нехан санна чӀогӀа. Да, шеко яц хӀума. Ва да де, просто ойла е, нохчи ву-кх, хьоштах ечен, ойла еш, так, Ӏарбоша, так, соккхий ма ерзий боху, так, соккхий. Представь, де, хьакхи керт, готта, юа, дай, например, лулахошан, короче, букъ тоьхна яра гӀоли ду кхуна цхьана моментехь. А хьоьга Аллахо Ӏарбаший, короче, лулахой вообще дӀаба, вообще нах яц, короче, лулахош бу. Массо а лулахо хьо реза вина вер вац, ХӀара АллахӀ реза вала веза аса аьлла, прямо лулахоша бага а ерзайо и неӀ, хьошта хьоькхахь. Кхетий хьо, сийна а догӀу. Иштта и хуьлу-кх кхунах. Хьан лулахой хӀумма а яц, АллахӀ ма вуй, шеф вуй вай, трон тӀехь хиъна Ӏаш волу. И цо, иштта, цо ваийтина цхьа чоьш вац, миччанхьа дӀатуьйлуш хила волу. Цхьана а хьошта хина вац шуна. Тхов тӀехь сунтхой, ши кибачка юьллий, ара а волий, миччанхьа охьахуьйту. Иза цига воьдучун шен давер докъа тӀе еттарг, и шен тӀехьа цӀанъян хӀума хьуш ца хилла хӀокхо. И цхьа дийшкахь, массанхьа цхьа тӀулг бан элирий соьга пайхамаро, дечка ян элирий, кибачка ян элирий бохуш, кхетий? Ша цига будущее хууш волу пророкан ша хьошта, ша иза гӀуллакхана воьдучун шен тӀехьа цӀанъян хӀума яхьа езий ца хаьа, йой, нах, йой. ХӀара мила ву? ХӀокхунна тӀехула цхьана головкаш баха гӀерташ дуй шу, придуркаш? ХӀара мила ву? Экран дӀахӀиттина дийца ду-кх уьш, просто соттами хьадийцаш ма ду цигахь. Пророк мне велел принести для очищения, хӀун аьлла, представь, дайш. Вай шайн да, шен ден да цхьаъ представить вайш цхьа. Хьоштахана вуьту каждый раз ба. Йой! ХӀумма я! Кхо хӀумма я суна. Нечётный. Шуна хезий цхьа а варий шу иштта? Вуьтуш цхьа а ву. ХӀара шен ден да, шен да хилийтам лур дацара, хӀо чохь цхьанний, хӀо тӀехуьтту хӀокху йохуш йолу петухишан ур ацара. Хьуна хӀун до вай хӀокху чоьшшана? ХӀара коьрте а ваьккхина, кхин дӀадовлой вай? Да, до, аша вуьйцуш верг. Цхьа дика цӀена хаза пайхамар. Соьга а вийцинера, но и мичахь ву боху ас? Мичахь вазвина ву? Соьга ешитий ши? Экран дӀахӀоттина, дӀавоьдуш вай дика кӀант пайхамар. И цхьана а юьйш ву и хьадис, аят, иштта дика кӀант пайхамар. ГӀиллакх, хаза гӀиллакх долуш. Эхь хеташ чӀогӀа, цхьа эхь, гӀиллакхаш чӀогӀа хаза. Мичахь ву и? И ас тӀелоцуш хьуна хьавалойша, мичахь, мича источникера веша веза вай? Суфизмерий хӀинца аша голубой шала дӀайолу хӀума ши бохуш йолу. Церан а яздина охьавиллина вац кхин. Багахь вуьйцуш хӀума ву церан, мичахь хӀума хац, хеза багахь вийцар бен. Хьагайташ мичахь еша еза дика кӀант пайхамар? И ас тӀелоцу, со цунна тӀе а хӀутту, со шуьца а волу. Ну, суна и дӀаяздина меттиг, тӀетовжа меттиг буй шу? Дера бац, дера бац. ТӀаккха вай петушица а ца деш. Деша ала лаам цаьрга, деша али царна вийцина ву и. Вайна санна, цара дешахь шайна гучудевр ду царна. Ткъа цара дешшалца и шайн дийцинарг бакъду моьттуш, уьш дӀагӀерташ бу дуй, деша а тешна. Буту гӀуккхар дац, ислам йогӀа везар ва. А то столько угроз поступило, как так? Неужели? Да, угроз, уьш вешан ахча, со ахчан чӀогӀа слабо ву со. Иццехь, короче, дӀабоьду со, ахчанаш дуьйцуш бу, аттанза эли хаьа. И дӀа а ца дича, кхин петушиный угрозаш йина, вийна, кхерина, короче, сацамо гӀур йо. ХӀинца уже цунах гӀуллакх ца хуьлу. АллахӀе пурбанца хӀинца ахчанца даьллара, хӀинца дукха ца Ӏаш муджахӀидаш болуш, дегӀ волуш бу шуна. Ас шайн чохь ежош хиларш тӀехь ма довлалаш. Ас жима хӀума кхуссур ю шуна. По 1000 евро хьоьста. АллахӀе да, гечделаш, ас шуна чохь еждар хӀума кхуссур ю. Суьйличо муха бара, муфти хила волу суьйличо ахчан патки ма бай уьш, барий цо? Председатель, оьцуш берш муш бу, шариатс. Аллахьан судьяш бац уьш бу, пару тысяч доллар делча. Аллахь, къам, дин духкуш. Де дӀа текха деш. Шаьш санна ма моттий кхарна дан де, ша яг. Им баа дон, моьтту. Предложение ю-кх суна, от которого нельзя отказаться. Ух, со хи ачча эгош ву-кх со цигахь цхьа шестизначный, семизначный, вот девятизначный цхьа цифраш, да, уьш го суна уже, цхьа коьрта чохь ду. И хадис ду, и 148-й Аль-Бухари, цигахь, и дешнаш дац на арабском, который используется, именно обозначает, и нужда, и, ну, по-маленькому или по-большому, хӀара кӀант Ибн Умар вуй, иштта хьаваьлла хилла иза гӀуллакх шен чекхдаккха. Хьуна перевод чохь гӀазкхийн маттахь, типа, по какому-то делу перевод дина. Но на арабском это вот именно обозначение либо маленькое, либо по-большому. Очередь дихиттина Ӏаш хилла, в общем, иза тховда дӀабоху гӀерташ. Рамштайн, зачитать те ещё я хадис. ГӀазкхийн маттахь? Ибн Умар, да, вуцун Абдулла юьйцу кӀентан цӀе. Абдулла бин Умар, да. Спикер, и цӀено хьенан ду аьлла хоьттуш делахь, окху хадис чохь, да, это Хафси цӀено аьлла ду. Но цигахь, кажется, два хадиса позже, а не, следующий хадис ду, тот же самый рассказчик, он уже говорит, на крышу нашего дома аьлла ду цигахь уже. Цуьнан цӀено вопрос, да, и уточнить луш хилла. В 148-м хадисе он говорит, дом Хафсы, на крыше дома Хафсы, а в 149-м хадисе он уже говорит, на крыше нашего дома. Юха-юха а дуьйцуш, чӀогӀа дуьйцуш хила цара и хьадис. Ну, дукха ду, хьайна, и гӀуллакх дац, просто дукха ду уьш. Чисто, Аль-Бухари чохь ду уьш. Шорта. Уьш муслим, не муслим, уьш хьан бийца ца вуьйш. Ас боху шуьга, хӀинца и хӀумаш хӀинца а ма дешара, Рамштайн, ас тӀехь дуй, иштта шен, уьш дешчанахьа, лахьа ца лахьа хьекъалина Муса вац, и вообще цхьа хаза персонаж ву цара вазийна дуй, во всех аспектах дац, дика вазийна дуй, эццехь, ца эццехь. Муса вуьйцу? Да, Муса. ТӀулган тӀехваьлла, тӀулгех леташ цхьана дийнахь бай, тӀулго шен тӀе юххам лачкъайна аьлла, вирзина ваьлла, цигахь тӀулган, тӀулгех леташ хилла иза. И жизнехь цхьа адам бай дийна дац цо иза, ца хууш дийна ду. Нахана юкъахь тӀом ца хилийта, тӀом дӀаберзийна цо, вообще молодец цо, хийдала цо нахана. Море дӀабаьхна цо уьш, короче, тукъе. ХӀинца и оцу гӀуллакхана оцу тхов тӀе хьалабуьйлуш хилла уьш, юха догӀа деъча дац, и берриг гурт вабогӀур бац дац, ма гӀазаллар ду цигахь, да? ДогӀа иштта атта ца догӀу цигахь. ДогӀа далле, чан хила массо а ма эр ю. Сухарикаш йогӀур ю, охьа, сухарикаш. Ну, ас боху, хӀун ду шен да вевза докъа деттарг. 63 шарахь цхьа аз бутт боьуш верг вац, мощный кӀант ма ву, ши куьг хьалаьцча бутт боьуш волу. Цхьа 1000 колодеций, цхьа 1000 хьоштагӀ, цхьа 1000 бани гича меттиг. ХӀара шен зударшца 11 зуне а динг, цӀа бан ца луьйчу ца бохуш. До чохь буйсехь, хӀокхе бусалба нана йолчу, наночлег сецо цхьа чоьш ву, короче. А велари йо, хи ма дай, я Ӏаялита, ма Ӏар соскребать йо ша пайхамаран тӀийнаг бохуш. Вот цхьа Аллахьиг доӀа дан мегаш дацара, цхьа 1000 колодец, я артезиан, я буровой скважина тоха, хӀокху хӀара ма дуьйригаш, хӀара ма луьйчур яцара те. Нет, короче, и дечу меттана тхов тӀе хьала буьйса, миччанхьа биджат ечч, буьйсанна бийшина болу нах бойуш, церан гӀу елахь, церан хи далахь, и хьаяккха ечч. Моё пропитание находится под тенью моего копья. Я цу Аллахьиг хьайна яа хӀума йохар яра-кх нах ца бойуш. Церан зударий бераш духкуш юьйлира ца лелаш нира. Буту, цхьа маьӀӀара гон, река хуьлуш ма дара церан. Замзам дуй и. Хажар бо. Иза хажар бо зудчо яха а яхана, раз цхьана посуди чохь хьаэцна, и хьаэцар бахьана долуш, река а ца хуьлуш, иштта колодец хила дӀадаьлла. Хьа ца эцнехьара, река хир долуш дара цунна, дац. Вот иштта истори шу-кх цхьа йолуш. КӀуда ца хилла хуьй, охьадогӀу долуш река ду. Почему-то ворхӀ дӀасадаьллачул тӀаьхьа, цигахь гагина, раз хи хьаэцна, и всё. Хи дӀадаха а ца дахана, кхочуш сеца. Еш веш ву-кх цунна. Ца, суна-м дац, оццул йогӀучу меттехь Ӏаш болу нах шайна колодец яккха мало еш муха Ӏийна-м ца хаьа суна. ХӀокху тхан юьртахь масийтта гӀу ю-кх шира. Мел старый ю хаьий шуна, мел кӀорга ю хаьий шуна. ХӀинца бу-кх Африкехь, шайна яккха мало еш, нохчаш кхечара яккхалц Ӏаш бу-кх уьш цигахь, нохчаш йогӀуш ма ю царна уьш. ХӀинца бу-кх цхьаболу нах, и мало еш шайна яккха дац. Ахча даьлча, церан белхалош а дац, задействовать беш, иштта йоккху цара, уьш ца йоккху цара. Бара шен болуш. Бу-кх уьш. Декъаза хӀуманаш яц, быдло. Нийса царна догӀуш, церан дина ду-кх. Цхьа ван а веана, цхьаъ дан деза моттуш яц постоянно. Нахлебникаш, иждивенцаш, лишь бы день прошёл. Баг божий, яблок бохуш. Нийса царна догӀуш дина ду-кх. Зи уборный комната яц, а юьйцуш бу тхо, хӀара, Дамаске, цаьрца бизнес йолуш дӀасалелаш хилла уьш. Римлянаш бойуш хилла царна, Византия хилла цига под боком. Персия хилла царна под боком. И церан уборныйш юй ца хууш ма бац уьш. Эцу гулбелла, хӀуманаш дӀасахьаькхна, из камней выложить дина, юха гӀум года дац, чу хьаькхчарна, нормально меттиг ма яра, и дан хьекъал ца кхаьчна теша, я до того лентяйш хилла теша, доккха хӀума ду-кх. А кино ца гина хьуна, бусалбачу наха яьккхина йолу. Но и то ли и Замзам ду моьтту цара дӀадоьллуш дерг, цхьа стаг ву, къар ца луш Ӏохкуш, гондахь нах бийла а буьйлуш, даим дӀасалелаш. Гина аьлла хета суна шуна кино. И къар ца луш, цхьа стаг ву къахьоьгуш цигахь дац, и яккхийча, яккхийча. Ахаре гӀуллакх хуьлу моьтту суна и кино, суна дика дага ца йогӀу, но яккхийча шена иштта дага йогӀу суна. Наха гӀо ца доккху цуьнан дай, иштта дӀаволлуш ву, нах цунна бийла а буьйлуш лелаш ву. Вайша хи даккхийча, то ли Замзам дара моьтту суна цо дӀадоьллуш дерг, иштта яра и цара яьккхина кино. Бош. Эс юьйцуш гӀунаш яц, даде, тхан юьртара. ХӀинца цхьаъ вай цӀера а дахале. яьккхина ю, шина накъосто яьккхина ю боху, цхьаммо оцу чу а ваьлла охкуш, ведар хьаладуш, вукхо латта хьалаийзош, хьаладоккхуш. Шина дага яьккхина ю боху къиза. Вай цӀера ара а даьлла. Вайн белхалой ма дай, вайн нах белхалой ма бай. Ӏаш волу юрт, мел хала юрт ю хаьий, жагӀа бу кхузахь. 5 метр, 5 метр ца оьшу, 3 метр хьо латтах дӀаваьллачул тӀаьхьа жагӀа бу-кх цигахь. 10-15 метр жагӀа бу-кх, толшина пласт. И вайн тӀом баьлча, и станканаш бахьана долуш цхьа юрт яра суна, то ли Энгл-Эвла бара те, то ли Къеда-Юрт бара те, ца хаьа суна, цигахь догӀу бара, почти цхьа ши бел аьлча дац хи. Танк цигахь мазутаза иштта чу яхана бохуш дуьйцуш дагадогӀу суна, иштта эцу юьртахь. Эцу догӀу бара хьуна хи. Раз-разный меттигаш ю вай уьш, ну, иштта меттиг ю-кх вай, дуй, тӀедолуш. Танк лоьру бара-кх боху. Со волчу чӀогӀа кӀорга ду хи. Йолу башнеш яц качать деш йолу водокачкаш. 70 метров буру тоьхна, скважинаш ю-кх, глубинный насосаш ю-кх лаьтташ хи доккхуш. Первый хи а дац тхан, 20 метр герга, я тӀехваьлча дара, я уже не помню, и хиш лелочара дуьйцура уьш. ЧӀогӀа кӀорга ду кхузахь первый хи. Вай, ма Ӏеханера кхара, кхидӀа вай тӀаьхьа бохуш болу доьзалш, цаьрга муха дийца бохуш ма хацара. ХӀокхара багахь болтать хӀуъа еша ма хаьа, массо а маттахь еша нохчийн доьзалш. ХӀета, шена хуучу матте даккха йиш йолуш ма вуй. ХӀорш цаьрга хӀун дийца йохка яра тоцкъаш. Ма-аллара, стаг волу стаг варий? Ойла йича бац, шен тӀаьхьенна пича буч, и нах эгӀабойтуш лелар воций хаьа суна, и тӀекхуьур болу нах бац. ХӀокхара-м кхидӀа лелор ма дай, хӀокхара хӀинццалц лелийний. Оцу стаг волу стаг, со-м эгӀийнера кхара, делахь, цхьа жимма стаг хили со, хӀара вай тӀекхуьуш болу кегий бераш дуй, тӀекхуьуш берш. ХӀорш эгӀабойтур бац суна ас кхаьга. ХӀокхара хӀуманах, хӀара дуьненан хӀуманах эгӀалур ма вац суна, хӀунда аьлча хьан эгӀавалар дуй, иза доьзалш тӀехь хаалур долуш ду-кх. Суна тахана, допустим, сайн цхьа дуьненан аьтто безий, вохкало-кх со. И сан вохкавалара, до тӀаьхье юй, царна тӀехь хаалур долуш ду-кх. Царна хала хир ду-кх сан вохкавалар дуй. Вот эттехь къасто деза стаг ша стаг вуй, ву вац. Вот сан вохкавалар, хьан вохкавалар, кхечун вохкавалар, вай хӀара таханлера нах буй, цо шен аьтто лехар, къам духкуш ма бай уьш, гӀазкхаш вахтеаш, Ӏарбаш вахтеаш, Ӏарбочо сом делча, малар Дагестанчу йоьккхуш, кхечанхьа йоьккхуш дац, сом шена делча, ахь сом хьаэцар до, цхьа нахана бале ма до. Вот кхетий, вот мигар дац. И къонах мила ву? И тӀаьхьенна баха меттиг юьтуш верг ву-кх, шен тӀаьхье юй ду, тӀекхуьур болу къам дац, царна хаза маьрша баха некъ буьтуш верг, и ву-кх къонах. Вац тахана ара а яьккхина топ етташ верг, ахь тахана топ еттарх, ахь ма еттар ю ду, тӀаьхьа бохучарна хӀун дуьту ахь? Хьо-м герой хир вара, топ еттар дац вайн деза. Вайна вот вай хӀара къам даха, царна меттиг йитар ду. Я, кхана Ӏуьйранна шайн доьзал бӀаьрмой хӀума бохкуш ма вац хьуна. ГӀиллакхаш дуьйцу хаза, ветеран, марша вогӀийла. ГӀиллакхаш дуьйцу аьлча чӀогӀа хаза хӀинца хафса хьагӀича дагадеа-кх суна церан. Марера хьуьлла цӀийнда тӀамехь вийнера цуьнан йисана Ӏаш йолчарна. Ӏумар бин Хаттаб хилла-кх, предлагать лелаш, представить дайша просто нохчашна юккъехь и сурт. Кхин и мичахь ду хаьий? Аятехь ду. Иштта цхьа базбина АллахӀ, вайн Ӏумар ялсамане гӀур ву аьлла, хьуна цхьа нах цхьа авторитеташ бу. ТӀаккха хьуна юха авторитеташ бу, цхьа хаза дуьйций, дуьйций. Ну, хьуна цо хӀуъа дичи уже мегаш хуьлу кхидӀа. Ахьа оправдывать ду, хьо, для тебя авторитет. Уже хьан цунна дуьхьал волийла дац. Магомед, мел чӀогӀа дика стаг хилла цӀена стаг. Юха кхана хьуна хаьа, цо 6 шо кхаьчча, я итт, 6 шо кхаьчча ялор йолуш ма хилий, хьан ша иштта. Тахана зало дуьйцур ду, иштта 3 шо кхаьчча ялор ю аьлла ма ца хилий. Тахана хьан ялор йолуш хилла-кх и. Но цо хӀуъа дичи хьуна мега, цо нах байчи кхиниг, хӀунда аьлча хьан авторитет ву аьлла признать дина-кх, хӀунда аьлча ахьа вахьтаӀийна-кх хьо. ГӀиллакх-гӀуллакх хьан дӀадаьлла, ахьа цул вахьтаӀийна-кх. Цо хӀуъа дичи мегаш, и мел боьха хӀума хилчи хьуна авторитет ю боху ахьа. Нохчий, и нах авторитеташ бина, Ӏумар, важа Ӏели, сар Ӏели, царах авторитеташ бина, лелаш бу-кх нохчий. ТӀаккха шу хьан нах хетар ду шу? Аша авторитеташ бу бохуш болу нах, малара педофилаш, грабительш, разбойникаш, извращенцаш, мел хӀума ду-кх, садисташ. Нах бойуш, арш хьоькхуш, самукъа а долуш. Тахана царна урс хьокхуш волчу стага хьажалур вац-кх. Царна хьокхуш волчу вай-м хьовсур дац. Но уьш хьовсарахь шаьш хьекха нах бу уьш. И нах вайн авторитеташ. ТӀаккха и нах авторитеташ бинехь нахе хӀун гӀиллакх, хӀун къахетам, хӀун хир ю цаьрга, цаьргарахь хӀун хьаоьцур ду? Вот хӀара нохчийн къоман хӀара уьш навязать дина, хӀара боьха хӀума цхьа седьмой векехь. ХӀун ю ца хаьа, уьш цхьа йийцар бен хууш дац цхьанне. Цкъа цхьа кинчка еш, я Къуръанан дийца а ца оьшу, просто элементарно книга еш воцуш волу стаг, цхьа бусалба стаг хилий, цхьа туьйранаш дийца хуьлу. Къуръанан цунна хӀун ю ца хаьа вообще. Бусалба стаг ву ша боху. Хьайна цхьа жима хӀуман корта бӀаьргаш дӀабелла, лергаш жима маьрша даха ладогӀа дуй цхьа. А нормально дуьйцуш болчаьрга ладогӀа жима маьрша вала. БӀаьргаш дӀабелла. Коьрте ойла, стаг хила жима. Ца ваьккха стаг хила. Стаг хила тахана хала ма ду. ХӀунда ца хи, хьо стаг ца хилий, чохь Кадыров Ӏедал ду, гӀазкхи Ӏедал ду. Молланаш бу, ахьа цхьа жима хӀун дош ала, хьо сразу хьур ву-кх. ХӀера ву, и молло вохуьйтур ву, турко вохуьйтур ву, ахьа ца хууш дош ала. Ца ваьккха хьо ма ала. Но со нохчи ву, бусалба ву бохуш, бакъдерг ала ца ваьккха. А хьо тешаш верг хӀун ду, туьйранаш ду-кх, туьйранаш яхь тешаш, тешаш. Пайда боцуш лай амалш ю-кх вайгахь. Вайга Дала мукъ лахь, вайгахь яц, вайга яц, но дуккха нахехь ю-кх, шуна заложили. Дуккха къахьегна, дуккха ахчанаш дайна, дуккха миллиардаш дайна, не миллион, а миллиард ахчанаш дайна. КхидӀа дойуш ду. Срок Ӏидда разъяснять деш долу аят чохь ду. Иштта, короче, пайхамарна тӀе а боху цхьа зуда. Иштта, короче, маре вала ша сихо. Мегий шена. Оцу моментехь хӀун боху? ЦӀийнда вара боху джихадехь велла, шахӀид ма пӀедда хилла. Бер а дара боху кхо дина. Ши кӀира дара те? Короче, цхьа хан юкъа 18 де дара, цхьа юкъа цига яздина хилийта, хӀун хилийта кхо цига. Ну, жима бер ду-кх, карахь бер ду-кх. Бутт бац. И ду шен муджахӀид хилла, шахӀид ма пӀедда хилла, дӀавахана. Гуреш болчехь, садоӀуш цӀийнда ву шен. Ша маре йо мегаш йина. Ма кхуьучех, цхьаьнгге ва ма де, хьо хӀинца да, хьо чуьра ара йолуш я. Хьан маре йо мегаш ду. До. И зудчун и шен, и меженаш шен метта хӀиттаза ю шуна, и со специально хьажар шуна. И шен бер дечен цун шаьл дӀасайолуш йолу меженаш и. Иш метта хӀиттаза ю-кх цунна пайхамар, со вай кхечу муджахӀидан. Короче. И ду-кх, и хӀара иштта хилла, чӀогӀа хаза гӀиллакхаш хилла кху хе. Но цхьа шу нохчий цхьа буьйха гӀиллакхаш дац, вай дайша жахалийса. Иштта санна цхьа шарахь а иштта. Сунтхой, сунтхой, шу марзхошца цхьа гӀиллакх лаьцна, шен цӀерачаьрца. Мичара вообще аша дуьйцуш хӀума, аьтте сразу с корабля на бал сразу, кхечу муджахӀидан кӀел уьш ю-кх. Цара юкъа шу бусалба динара шаьл дерьмо вонючее. Это, и шу аьлча ю дерьмо, и шу хьадисашкахь ю дерьмо. И дерьмо къобал еш ерг ю дерьмо боху аса. Ду, и чӀогӀа деза дуьйцуш ду, удовлетворение хила езаш ю. Майра вала ма велла, сразу маре яха езаш ю. Маршалла, Эли, маршалла. Делац, пайхамар шен кӀантигара зуда хьайоккхучу хенахь цига яздина ду-кх Аллахо. После того, как те удовлетворят с ними своё желание, прям скобка йо яздина ду шуна, будут иметь с ними интимную близость и разведутся, после них вы можете уже, представь, марда во, юх, аяка, хӀара сан кӀантана, ни, хӀокху сан кӀантана дика ца хаьа, ас хӀинца гойту хьуна олий. Му никахьит, му е иза. Хьан дӀаюьгу-кх? Шуна юкъара эхь дан доккхуш. Шуна юкъара эхь дан доккхуш. Ас элира аьлла бохуш. Аллахо юкъа хьан петушица деш, я тронти. Дикера. Тамашийна дерг хӀун ду? Всё равно, представьте, сотни миллиардов галактик. Сотни миллиардов галактика. Вай галактикехь 400 миллиард свет бу бах, представьте. Вай малхал вуно даккхийнаш ду, кегийнаш ду. Аллах. ХӀокху латта тӀе ваха вуш, представьте. ХӀокху латта тӀе ваха вуш, хьалуьйш йоьш, кхин цхьа а шаккхваьллина, представьте, сотни миллиардов галактикаш. ХӀокху латта тӀе ваха вуш, цхьа вуш лелаш ву, кхин цхьа а ма, да, дац, представьте. Магомеде хьоьжуш, Ӏумарера бойуш, цунна Абу-Бакрера, оццаьрга хьоьжуш, эцу гӀамаршкахь цара деш долу джихадаш, маликаш дохкуьйтуш. Сотни миллиардов галактик во Вселенной. Представьте, тамашийна хӀума ду-кх. Именно латта долче ваха вуш ву-кх. Хьала волуш ваха вуш. Кхин хӀума да, дац, вот представьте, и уровень мышления йолу нах буй, пример, до того акха, седьмом векехь болу нах бац. Эцера кхетамца 21-й векехь даха гӀерташ ду-кх вай, 21-й век. Вот забар ма яц, жима дӀаса а хьовса. Жима коьрте ойла, седьмом векера, эца акха Ӏарбой гӀамаршкахь, там, хӀумма письменность церан хилла а яц цигахь, цхьа хӀумма а. Цхьа а школа а ца хилла, цхьа хӀума а ца хилла, вовшийн хьаяккхинарг бен. Я хи а ца хилла, арабаха, лийчарна царна вообще хӀун ду хууш хилла а дац. До Римехь кхечанхьа банеш йолуш. Масийтта эзар стаг чу ваха банеш, вот термы Каракаллы, вот цхьа Адриана юкъ йина. Цигахь чохь библиотекаш йолуш. СадоӀуш, шайн гуллой обсуждать деш. Бесплатный банеш ю, представьте. И нана яккхий, чохь доцуш хӀума ца хилла, банеш хилла кхин. Нах шайн цхьа цивилизованный. Чохь библиотекаш ю, представьте, банеш ю, чохь библиотека ю. Доцуш хӀума дац-кх. Это до Магомеда, вуно дукха хан ма ю. VII векера понятеш муха Ӏийр ву акха? Латта тӀе вахьа вуссуш ву-кх, латта доцчу вахьа, ладугӀуш ву-кх, вахьа вуссий дац. ХӀун ду те латта тӀехь? Во вселенной там сотни миллиардов, и ирш эхь ма дуй. А как Ведра цигахь аша, аша ца хеза те, цо къору те? Нет, ца хеза. Представьте, хӀокхе хьа вогӀий юха ша воккхаче дӀа а воьду-кх шен трон йолчу, юха хьа ладогӀа. Юха маликаш дохкуьйту, лахахь хӀун деш бу те? Дац. Представь, цхьа жима корта бош хила жима так хила. Аша хӀун ю юьйцург? Ва тахана шуна хӀара дуьне мел долу хӀумаш раскрыть ма дина. Нах бутт тӀе а оьху, кхеча Марс тӀе йогӀийтина, йогӀуьйтуш ю. Вай, короче, хӀара, Вояджер уже почти солнечный системера арайолуш ю ши Вояджер. Аша йийца хӀун юьйцу? Спутниковый связь, доцуш хӀума дац, дронаш ду, тарш деттачуьра дӀадоьллуш, шуьца цӀийна Маьхди ву, тур эцна вогӀур волуш. Тур эцна хан дӀа, я понимаю, эцна цхьа Маьхди тур аьлла. Эцна тур дийца мега ду, тахана тарш детта хан ма яц. Аша йийца хӀун юьйцу? Вот и нах учёныш бу бохуш, и туьйранаш дуьйцуш нах эгӀош бу, но для этого так эгӀо хӀун дан деза? Цунах дибилла ян еза. А дибилла хӀун ян еза? Надо хьуьжар дӀаяла еза, кегий бераш ду, кегий дош дуьйна дӀа. ХӀунда аьлча школехь ма дешийта, цунна кхечарахь ма дешийта. Хьуьжарш яла, исламский институташ дӀаяла. А вот талибаш аьлларг студенташ бу олий. Талибан студент. Какие студенты? Студенты исламские бу заведения. Цига хӀун студенташ хир ю цигахь? Я понимаю, это студенташ, а высшее учебное заведение. Исламский эти хьуьжаршкара студенташ. Цига хӀун хир ю церан? Дебилаш. Цаьрга хьовсийша, тӀехьовсийша, уьш мел акха. Церан юьхь тхьачий хаьа, церан коьрта чохь хӀумма хир доций. Юьхь тӀехь гуш ма ду церан коьрта чохь хӀумма доций, мозг чӀогӀа гӀерта оьшуш ма дац. Нохчийн къам иштта хила йиш йолуш дац вай, нохчий делахь. Ӏарбийн гӀиллакхаш а, я царах, церан зударий коч, я хӀоккхул акха маж йитина, гӀамаршкахь, я, понимаешь, маж, яш вариантик, я ма яц. Амма юьхь якъаелла ю ахь. Лезвеш дац, саба дац, цхьа а ма яц-кх, цхьа а ма хий дац, ахь муха йолуш яра маж? Хьан якъаелла маж, хьан юьхь яшур ма яц цигахь, хий ца хилча. ТӀехьа кхаъ хи доцуш волу стаг маж муха йолуш, представьте, хӀора дийнахь маж йолуш, я кӀира мацаза долуш, церан хила мац. Вай дукха царах тардала гӀерташ иштта. Ялсамане кхача гӀерташ ду. Ӏарбой мотт Ӏамош, цигахь Ӏарбой мотт хила. Ма эхь ду хӀара. Дера ац. Нохчи ву баха а ца оьшу, кхин стаг дуй. Ма баха нохчи ву ма вала. А тӀе. Аллах треть ночи спускается на нижнее небо. Дукха цигахь. Цо спускаться муха до те? На лифте или цхьа лестница бу те цигахь? Ма ду цигахь. И кхин цхьа ма ду цигахь. И буьйса вай цхьа определённый хан яьлча латта тӀехь хуьлуш ма яй, силли, буьйси. И получается, лаьа ца лаьа иштта. Или обязательно хӀора иштта. ХӀора дийнахь охьавуссуш ву те, или через день, через 3 дня. Представьте, иштта. Лаьа ца лаьа охьавоссавеш ву-кх со латта тӀехь какое-то время суток. Цхьа хан яьлча, охьавуссу-кх со. Для чего вуссу со охьа? Проверке вуссуш ву-кх со, значит, вай цигахь хӀун ду те хьажа, ладогӀа. Оха вселеннехь кхин хӀума да дац те? Хочешь не хочешь, охьавоссавеш ву-кх, определённое время суток, представьте, охьавуссуш. Охьавуссу, ю дӀавоьду-кх, ю. Кхин дан хӀума дац оцу. Охьавуссуш, хьалавуссуш цхьа обязанность ю цуьнан. Охьавуссу, ладугӀу, ю, хӀинца дӀавай со, дӀавоьду-кх. Ю, хӀа, дӀаяздина ю. Кхана а охьавоссавеш ма ву цига, хӀун ду хьажа вогӀуш ма ву. Иштта лиъча коьртачу кхин хӀума дац, Аллахьи. Цхьа охьавоссар, хьалавоссар, цхьа адамийн хӀумаш ду-кх. Иштта латта тӀехь хьоьжуш. Кхин цхьа а хӀума дац, цуьнан проблема аьтто латта тӀехь берш хьоьжуш волуш, сагатдеш, царна дан хӀума доцуш. ХӀун дийр ду ца хууш? Магомед ца вайта, латта тӀехь бардак ю, цо ца вай, Магомед вайта цхьаьна. Магомед веачи, цхьа а хӀума нислуш дац. Цунна хӀу цхьа Магомед аьлла оьшуш ма баций Далла. ХӀара боьхуш. Вай шаьш кхоьллина долу дуьне, хӀара вселенная вай шен карахь управлять деш. Бакъдерг аьлча, хӀокхара хьажа а вуьту, цунна ах ницкъ дӀало кхара. Хьажийна ала, ах ницкъ дӀабелла. Цхьа туьйранаш юьтуш, нах ладугӀуш Ӏаш бу-кх, цхьаммо ца бай, накъост, ахь пица хӀунда юьту, хьо тхоьх вешаш ма вац. Ахь пица хӀунда бу йой, накъост? Ахь туьйранаш хӀунда юьту ца олу-кх. Ну, алахь хир дерг хаьа, ва хьажийна дуьхьал валахь, Кадыров сразу хьур ма ву. Сразу камера хьалха дӀа а хӀоттийна, меже а дӀахӀуттур ву, кхинаш дӀа а хӀиттина. ЧегӀор ву кхо, чегӀийчи, чегӀа а вина витахь, цхьа хӀума ду. ТӀаккха нах а хьоьх буьйлур бу. Там тикток чу кхуссур ву кхо, кхечанхьа кхуссуш, хьоьх самукъа а дуьйцуш Ӏийр бу. ХӀунда дуьллу ахь бакъдерг аьлла, сабар даьлла. Цхьаволчарна хьо къона хетар ву, уьш хьоьх бешар бац, хӀунда аьлча стаг волу стагана ма, и стагал хӀун ю хууш, цунна Делахь кхо ма нийса ма бах. ХӀара къона хилар. А яьссо ма яц, цо хьо стаг ву, къонах ву эр ма дац. Цо хьо шел ойур ма вац. Цунна хьо шел лахахь хила луур ду. ХӀунда аьлча ша хӀун ю хаьа цунна. Цу хьалха заманахь цу хӀуманах тешар ша ду, а тахана 2026 годехь, дронаш йолуш, роботаш йолуш, уже современный хан ма ю, тахана муха тешар ву? Иштта цхьа детский, иштта цхьа берийн хӀуманах муха тешар ву? Чтобы послушать, он спускается на нижнее небо в треть ночи. ХӀокхунах тешаш берш Ӏад буьтуш ма бара. Ӏад буьтуш ма бара уьш хӀокхунах тешаш хилчи. Ну, кхара тахана хӀун боху аьлча? ХӀокхунах тешаш воцург нохчи вац, стаг вац, цунах дӀаяьлла хӀума ю. Головка яккха еза. Кхетий шу? ХӀокхунах тешаш берш Ӏад, хьо кхарна ца мегара-кх, иштта ца мега кхарна. А хӀинца мага ма дийзи шу, хӀинца хӀун хилла шу, муджахидаш? ХӀун ир яьлла вай, эсэмин дан? А? ХӀин хӀун хилла? ХӀинца молле олу-кх, сабар делла аьлла. Амин моллин астрономи ца хаьа. А олу цуьнга сабар делла. Латтехь сутка мел ю, 24 часа ю. И сутка определять муха еш, иштта шен хьовза хьажа. ТӀаккха год мел ду, иштта 360 ду, хьалоцу. Марс тӀехь мел ю год. ХӀунда аьлча вокруг Солнца доккху шарахь. А Марс соответственно орбита, цуьнан расстояние малх тӀера гена хилийта, цигахь год а от земных мелла сов ю Юпитер, ю Марс аьлча. Цигахь год кхин сов ду латта тӀера. Дальше идёт Сатурн. Цигахь вообще ду там 100-200 лет хила там бу, допустим, от земных. Хьо имаш дийца волавелча, и бусалба дин дуьйцуш волу стаг вац, цунах хӀун дуьйцу хуур дац. Треть ночи хӀара бохуш, именно, значит, хӀара латта бен дац те? Именно латта тӀе бен вогӀуш вуй АллахӀ? А кхечанхьа кхин хӀара, если сотни миллиард, цигахь латташ, цигахь цхьа кхоьллина хир ду, вайна ца хаьара. И мел ю кхоьллинчунна ма хаьа, и кхечанхьа вода воьдий те? И кхуза хьан вогӀучу хенахь, кхуза ван вен дӀавоьдучу хенахь, кхидӀа хӀун до цо, дӀавуьжуш вуй, садаӀаш вуй? ХӀун лелош ву? ХӀокху хьан вар бен кхин хӀума дуй цунна? Хьо эцу стаге дийца волавелча, цунна ахь хӀун дуьйцу кхетар а вац, дебил. ХӀунда аьлча седьмой век яра, эцу Магомед Ӏарбаша дийцина туьйранаш дуьйцур ду. Ахь хьо хьан хӀума дийца волавелча, хьо кхетар вац. Но хьан и кхетам хилийта йиш бац. ХӀунда аьлча хьуна математика, астрономи, истори, хӀумаш дийца волавелча, ахь истори Ӏамочу сабар дел эр ду. Эратосфен вайза хьуна эр ду, молли, эцу моллин Эратосфен вайзур вац. Цо дуьне горга ду аьлла хьуна. Радиус Земли, диаметр определить дина хьуна цо. Жима бен галваьлла вац, маца ваьхна хьуна, до Магомеда. В третьем веке до нашей эры, за 1000 лет до Магомеда, цунна горга дуй хи, а Магомед дуьне иштта ду, вуьшта ду. Нун чӀара бу бохуш шу дуьйцуш болу. За 1000 лет адам кхеташ хилла, академи хилла, Александри хилла, академи Афинехь хилла. Хьо дийца волавелча, эцу моллана хьо везар вац. ХӀунда аьлча хьайн коьртанца хьо тӀехкхий Ӏилма дуй доцу, наха тӀехьа кхийна Ӏилма дуй, а деша а деш хаьа. Цунна хьо везар вац. Вежарий шу хуур дац. Дебилаш еза кхара Нохчийчохь. Так. Бисмилла даккха, бисмилла даккха. Суна бачи-базист хӀума хаттар олуш. Бачи-базист, Аллаху акбар. Чё за хуйня здесь? ДӀаяьлла, араьлла, очур, Дела, дӀаяьлла. Да, да. ДӀаяьлла, араьлла, Жин очур. Арадолуш дац цуьнан чуьра. Арадолуш дала, цхьана чу долуш дала, цхьа ду. Вистхила нормально, вистхила, дом доцчу хьай, хьатийла ду. Цунна цхьа нохчо Цунна ца, да ма дац, иштта эхаз ца лела, цара кхин хӀун лелор ю? Ай, яхана, эхаз лела, хьо чур ваьккхина, хьоьга хӀумаш дийци. Эхаз лелор ю кхурш. Кхин ялх нохчи ву кховш тетта. Царна юкъехь иштта пайда боцуш лелаш, но хӀокхарах пайда боцуш, чунне гуш хилча-м, им ца дан там бара кхаьрга. А, со гуш вац, муххале лела мегар ду суна аьлла ду, иштта гуш вац, вовзаш вац, иштта пайда боцуш лела мега ду кхаьрга. Цхьа гуш хилча-м, хӀей, нахо со пайда боцуш, вовзар ву ша, тӀаьхьа тухур ду аьлла, иштта гуш хилча дийр дац, но гуш ца хилча, кхаьра хӀума мега ду-кх. И хӀун лом дара те? Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вай Европера нохчий йижарий, вежарий. Пайда ма бу, иншааллахӀ, хӀинца июнехь долуш ду Ӏумрат. Ӏумрат мегаш ду, юха доладелла, алхьамдулиллахӀ. Комитеташ хьайистина цара, хьаьжцӀа хан дӀаяьлла. Шуна хӀокху шарахь Ӏумрат дала ахь, Дала мукъалахь, связи долуш, иншааллахӀ. ХӀинца 15 июнехь, первый раз Ӏумра долуш ду. Цхьацца меттигаш санна хӀинца долуш ду. Цул тӀаьхьа вай, иншааллахӀ, септембрехь, октябрехь, ноябрехь, декабрехь Ӏумрат тӀе гӀо доккху шарахь, Дала мукъалахь, шайна. Даха лаахь, связи долуш ду, иншааллахӀ. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Я, тӀехӀоттина йолчу нашид ду. Ши гатта а дай, тӀе бӀаьрхи ца сацло. Аса бесплатно деш дуй хӀокху вай? Связи долан бахур. Бесплатно Ӏаш вуй хьо цига Ӏаш? Бесплатно, но массо а адаман, массо а иза. АллахӀе публичный дом чуьга ярш. Ото, ма Ӏовдал хета вай цара. ЧӀогӀа реклама йо кхара, дӀа а боьлху. Шаьш цӀийха молча дӀа а бахана, хьа ца бохуш. И реклама шаьш, о, цига дахана. И трёхэтажный саламаш луш. Цхьа доккха хӀума дина моьттур дац. Дина кху ду, пошли камню поклониться. Иза балар цхьа лар тӀа тӀуг. Я, которая демону не поклонилась, ага, буду я щас камню поклоняться. Ялсаманчуьра ма бой, Марина, тӀулг. АузубиллахӀ, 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 Марина, аузубиллахӀ. Демонаш, ис уш, дьяволаш, демонаш, мон алпитара. Ас дуьту иш, ас дерг бах. Де, гиний хьуна иза. Юххера сурт Демон гиний бахьа? А, и демон бахьа? А, демон гина моттар со. Демонам ца гинерш. И чуа Иван Васильевич меняет профессию, чуа. А, демоны, он моттар. Демон, да. Мари, суьйран маьркӀаж хене чакраш бархӀалийта дан юьйло ма аьлла суна. МаьркӀаж хен бархӀалийта деш ерг. Наоборот, на подзарядку идут. У меня на подзарядку. Цигахь Ӏийда, Ӏийдана. Цигара цӀа веача доккха ма хета царна. Дела, доккха хӀума ду-кх цигахь цхьана шайгӀо предложение ца еш хьо хьавагӀа. Дика хӀун дара цӀахь и кхетам ца бара, хӀунда аьлча и нах цига оьхуш берш муьлш бу гича, и дин иштта дуй го кхунна. Цига цӀа веанера, схьавеъна со воьдуш вацара, цунна тӀехьа ас ала аьллера, хӀунда аьлча цига оьхуш болу нах гуш. И молланаш хӀун нах бу гуш? Молланаш ма бай, и дин дуьйцуш берш, и мел, и нах го кхунна. Цхьа яхь, юьхь, цхьа принцип яц. Хьан юьртара молланаш бой суна, и нах бойшча, уьш кхечу юьртахь ишттанаш ма бай, тхан юьртахь берш иштта бош, кхечерчигахь берш кхинаш бош бу бац, система цхьаъ ма яй. Ӏедал беллой ю, юкъ стукач, юкъ беллой ю, ахча делча хӀуъу дийр долуш, деш да, бац, хӀумма яц. 30 шо йоккха йолу, 20 шо, 30 шо йоккха йолу. Бух зуда ма йош. Ай, мани, доттагӀа ял йоккха. Хьайн ял йоккха йолу, хьайн ден хенан ял йоккха, ай, мани, доттагӀа ял чӀаккха. О, гӀала дӀа вуьгу. Хьуьжар дуй, хьан хьуьжарехь ву. ГӀала дӀа вуьгу хьо. ГӀала дӀа а вуьгу, хьаьжцӀа хьежош, схьахьежош цигахь. ТӀаккха хӀун ду, хьайнах цигахь гийчаш бу ахь, хьан гергара нах гийчаш хӀиттабой. Цига сом луш бац гичаш бу аьлла. Цигахь нах кидать беш, схьабеш, цхьамма-шимма, цо цӀелларчо дийцинчу гелгнарчо тӀекхечара, и нах шен гичаш бара дӀакхаьчча, шаьш дӀа а кхуьссий, схьа а кхуьссий, буьйлабелла уьш. Дийцина-кх. ХӀара хӀума шаьш шен ненан хенара зуда ву аьлла йина. Аймани подружка яра. Дарже кхача, вай цаьрца ца лело, юха важа кхечанхьа хӀотто, цигахь цо шайн ден мерх йоуьйту и меттиг, миллионашкахь декхар йоуьйту, цхьана таг яхаш дӀататта. Иштта хӀара нах бац, и дарже дӀа, хӀара молланаш буй, хӀара молланаш дарже дӀа а гӀуьттий, и доьзалшкахь. ДӀаваьлла, ирш эхь ду-кх аьлла лелор бац, со шуна бойуш. Ваха, ахь ваьлла хӀара даха, вообще хӀокхаьрца ла бу, хӀорш болчера дӀавала везаш ма ву. ХӀорш бу кхара бусулба нах олий дац. ТӀаккха юха ойла йохь бусулба дин хьалха мо иза дара-кх. Магомед боьха хӀума яра-кх, Магомед. Вообще боьха хӀума яра-кх. Марехь ю яц ца Ӏуьш, бер ду дац ца Ӏуьш. Шен бешахь къахьоьгуш волу стаг вац, тӀелетий цуьнгара хӀума хьайоккхуш лелаш вара-кх. Даьхни кхобучуьнгара даьхни хьадоккхуш вара-кх. И хьадаьккхина ца Ӏаш, и стаг вен вуьй, цуьнан зуда, берий дохкара-кх эцу стага. И стаг цхьа Дала ваийтина вара баха, баха. Тем более, цунна дуьхьа латта, цунна дуьхьа кхоьллина дара, хӀара дуьне мел дерг, цунах тара вала вай дера ца веза-кх. И хӀун ю аша юьйцург? Аша хӀун дуьйцу нахе? Эхь ма ду вайн. Цундела йистхуьлу Ӏайла дац, дийца деза хӀара. Ткъа дукха цхьа а ма дийца йиш йоцуш, бакъдерг дийца йиш йоцуш, цхьа а ма вала хӀавелла бац. Юха хьо велча хьо Ӏадда, эцу молланаш хьуна тӀехь тешалш а деш, я? Хьуна питаш юттуш, хӀа? Суна цхьаммо моллас аьлларг цӀахь, суна цхьа нах гулбала ца лаьа аьлларг суна. И нах буй лицемераш, цӀахь ваша олуш, суна цхьа 10-15 стаг со дӀавелчахь тоьа, суна до цхьа вахьа а виллина, хӀокхаьрца цхьа тешалш а деш цхьа. ХӀара бусулба стаг вара, хӀара а бу, и мо да, не, не надо это. Цхьа показуха юй. Цунах цхьа зрелище, тӀехьа стаг дӀаволла. Юмаш ца лелош. Шен стаг наха дӀавуллур ву, хьан ца ихчий. Нах бузо гӀерта а ца оьшу, нехан аьттонаш вай бац. Стаг шен гӀо дан вений, тезета а ван, хьо гӀо дан вогӀур ду-кх. Тезета вогӀур. ХӀунда аьлча стаг велчарна гӀо оьшу, хаза дош оьшу. ПаргӀатваккха оьшу хӀуманна дӀаваьллехь, хӀусамда дӀаваьллехь, самагатде, доьзаде. Тхо накъостий, тхо гӀо дийр ду шуна. ХӀусам зудчуьнга, берашка самагатде. ХӀара вайн массарна сингаттам бу. Ну, тахана сингаттам шуна кхаьчна, но тхо шуна накъостий ду кхидӀа а. Тахана де тӀе а даьхкина, чорпай дӀа а дан, кхана шу дицдина Ӏийр дац шуна тхо. Кхана а вогӀур ву, кхана Ӏийна хӀун оьшу хьажа вогӀур ву со де. Иштта хила дезаш дара нохчий. Ва ван чорпай зукурш а дина, бай цӀа а бахана. Ткъа юха кхана юьртахь цхьа хьан тезет дуй бохуш. ЦӀахь хазарх тезет даьллий цхьа хьан, а хӀун ду тезет даьлла? О, сатесса аш ву, тезет даьллий юьртахь, цхьа хьан тезет дуй вай юьртахь. ХӀун ю, юьйцург? Иштта хила ца деза вай. Дела, и ду хӀора шена и лела а деш, шена для себя Ӏаш валахьара, хӀума дацара хӀокхара, хьуна дуьхьал воккху, кӀант дена дуьхьал воккху, хьан лулахочун дуьхьал воккху, керста нахана дуьхьал воккху, массо а дуьненна дуьхьал воккху хӀокхара. О, дуьненна дуьхьал ваьккхина, каш чу дӀахьажо веш ма вай сиха нохчий дуй. Сиха каш чу вохуьйту веш ву. Я ялсамани хир ю хьуна. Чохь цхьаммо муха бахара, дена, нанна, цхьа накъосталла дан мегар дац, гӀо дан мегар дац, цара нах чу бахкош, цхьа зуькар, мовлид дезаш чу бохуш, царна, короче, гӀо дан мегар дац, чуьра аравала веза. Нисса Къуръан дуьхьал къамел деш вара-кх, цундела Къуръан тӀе аят ду, да-нана царний, гӀуллакхаш царний, гергарча царний, гергара болу гӀуллакхаш дика хила. Ну, цхьа хӀума хаьа суна. ТӀаккха ден-ненге ла ца дугӀуш долу доьзалхо ву цо, и ден-ненан рицкъа а ца деза, дас-нанас доккхуш долу. Со ладугӀуш вац, тӀаккха церан рицкъа а дууш, аш хӀун дан деза? Ша ладугӀуш волу молла вуй, цунна кхабийта веза ша. Ла ца дугӀу ас, дас-нанас дуьйцург дош хеташ вац со, хӀусаме Ӏаш ву со, юуш, цара йоккхуш ерг юуш, малуш Ӏаш ву со. Цара дуьйцург дош ца хета, цхьа молле ла а де, молла волчу дӀаваха веза, цунна кхабийта веза кхо. Шаьш хӀун юьйцу цо, шаьш хӀара яц нах йоцург. Уьш ма яра, а нах яц шу, эхь ца хета шуна. Шу нохчий дац, ахь цхьа бехк баккха шу, орш ца хилча, нах, шу нах ца хета шуна. Шуна эхь ца хета, цхьа бехк боккхуш, хьала вайша цхьа ледара стаг, пайда боцу шуна лела. Эхь хӀунда ца хета, хӀула гӀиллакх дац аьллара, ала дезаш доху нахе. Шу пайда боцу шуна лела, нохчий ду бохуш. Нохчий юкъера хӀумаш дохо хӀунда гӀерта? Ден-ненеге ла ма догӀу боху, хӀун дош дуьйцург? Ден-ненеге ла ца доьгӀча, цунна хӀун хир ду? Доьзалхочун ден-нене, дас-нанас вониг эр ма дац. И олуш нах бац кхойн. Я Европехь а бац, я цӀахь бац. ЦӀахь берш балеш йолуш бац, Европехь а вац цхьа а. И коьрте куйнаш даьхкина, нохчий куйнаш даьхкина, шок доькъуш бу, Ӏарбой шок доькъуш. Аш дӀабахка коьрте куй. Ала, Ӏарбой, чалма тилла хьайн коьрте. Ла ма догӀу цаьрга, аравала боху, юха цара йина йолу тхов кӀело яц цӀено, юха и чу хьа а веана, дӀавижа а вогӀур ву-кх и догӀун. Делахь ойла йича доккха могӀан. Дас-нанас дина дика дуй, цара, иза цара деш дац, и Аллахо дойтуш ду цаьрга. Аллахо хьалуш долу рицкъ ду и. Дас-нанас луш дац и. КъахӀегча луш ду, къа ца хьоьгуш бездельникаш ю вайн, царна рицкъ ца хуьлу. Церан и Аллахь рицкъ ца ло дела, церан пичча ботта къахьега царна ца лаьа, пичча боьттина ямарт вале даккха гӀерташ ву. Цхьаволу стаг шен къахьоьгу, хӀунда аьлча къа ца хьегна шен хир доций хууш ду, кхетамо, хӀара ша хӀума ца дахь, шен дан хӀума дац. ХӀара ша къа ца хьегахь, доьзална хӀума хир яц, олу цо, го цо ша ара а ваьлла, балха ца волуш долчу вахь болу доьзал. ХӀума хир ма яц, Аллах хьалаваьлла цхьана шен динах, кхаа динах хир яц. Но молланашна ло бо, молланаш, и дийца йиш йолуш, молланаш ло. Ахь дохун цхьа сагӀина хӀума ялар дуй хьуна, до цхьа котам яр, иза Аллах ло аьлла. Котам, эхь ма ду, Аллах, котам. Кхин ма ца ло, котам бен ца ло, цхьа меача бен кхин ца ло, ца лой. И котам цхьа наха кхиийна ма ю, цхьа къахьоьгуш волу стага кхиийна ма ю и котам. И котам до тигалара вахкоссийла вахьена ма яц. Это чужой труд, цхьа наха хьегна къа ма ду и. Къа ца хьегча ма ца хуьлу. Ца хуьлу. Окхеран туьйранаш дуй, не проходит это. И ца хуьлу, хийла ахь хӀума дӀайийча, хӀума хьал ца йолуш хуьлу, догӀа ца догӀу, и малх йовха сов хуьлу, и ахь асар ца дахь. Ахь хӀума дӀайийча тоьаш дац, и асар ца дахь, аккха ца йолу. Аллахь асар дӀа ма ца доху. ДогӀа ца догӀуш хуьлу, и туьйранаш туьйра ду. Туьйранаш Ка дехийла яц. Иза къоман юкъахь 1000 стаг, 2000 стаг, жоьлгаш болх ца беш еш, молланаш хиларх, до и къам туьйранашкахь дахалур дац, къам дахалур дац. Иза юкъе нах хам бехар бу туьйранаш дуьйцуш, нах эгӀа беш. Какая-то часть может народа прожить. Туьйранаш дуьйцуш. Даржехь беш, Ӏедалехь беш, молланаш паразитировать деш, уьш бехар бу, къам дахалур дац, къоман къахьега дезар ду. ХӀинца, Наха массара а иштта Деле доьху-кх, шайн цхьа бала хилча, я шайн цомгуш хилча, я бер цомгуш хилча. Иштта АллахӀо и массо а дехар деш болу нах дӀа а тоттий, цу муджахӀидан котам ло-кх цо ехча. ХӀинца доӀа деш вайн ахча деха деза боху цара. Хьалха со жима волуш, иштта могушаллий, иштта хӀума еха мега, Деле гӀуш, ахчий, рицкъий, и хӀума еха ца мега олура. А хӀинца уже долларш, уьш еха бохуш, оцу Инстаграм чохь. Дуа на богатство бохуш, цхьа дуаш ду ахчанна. Кадыров, Аллах даёт, перечислить дина хила ду Аллах со кху. Ну, конечно, даёт. Халкъана ца ло цо хӀокхунна, шот хьакхваьллина хила ду цо. А ты докажи, бах, что не Аллах. А ты доказать мог. Дукха нах бац. Я, я. А хӀун ца, я, я, хуьлийла, да, цу дац. Хьайн гӀиллакх лело йиш вац. Хьо нохчи волу, хьайн нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх цу юкъа дӀадаккха дезаш ду, бах. Хьо нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх хьайн дӀадаьккхича, нохчи хуьлуш ца хилча, ахьа хӀун дийца ван? Хьайн гӀиллакх-гӀуллакх дитина, ахьа нохчи ву ма ву боху. Ӏарбойн гӀиллакхашца седьмой векехь гӀамаршкахь хьайна цхьа боьха хӀумаш дуй, и тӀе ца лаца. Хьайн гӀиллакх-гӀуллакх дита, бах. Хьайн дас-нанас боху, ма де, бах. Эцу стаге гарахь хӀун хьаоьцу, хӀун де? Цунах муха тарлур бу? Цундела нохчийн къам гуш ду-кх вайн тахана состояние, вайн нохчийн къоман. Гуш ма ду вайн? Лицемераш хила, бакъдерг дийца, бакъдерг гӀалкх Нохчийчохь, вай хир дерг хаьа вайн. Какой там? Бакъдерг Нохчийчу ала йиш йолуш ма дац. Лицемерить, пичча готта, хьайн ницкъ балахь, хьаяккха, нехан пенси даа, хӀун мегаш ду-кх Нохчийчохь? Етта, хьийзо, ток етта, хьо даржехь валахь, ток йиччий хьуна хӀумма хир дац. ХӀунда аьлча хьуна тӀехь ницкъ бу-кх. ХӀумма хир дац, цхьаммо эр дац-кх. Вен-вен ойла юкъе вахьа а кхоьссина, собрани йоккху вай. Школехь, представьте, школехь вообще бакъо яц. Школе, представьте, школехь, хӀуъ динехь. Школехь, жима кӀант вен-вен вахьа а кхоьссина школехь. Нах гулбина, царна юкъе вахьа а велла, нахана юкъе адам дедийна вахьа а делаш, мегаш дац, цхьа хьан магош дац. Адам гулдина, эцу школехь бер вахьа а дуьллий. Цунна седмаш а дохкуьйтуш, цхьа хьан дац. Но хӀара Кадыровера хӀара хир дац, хӀокхерниг Дала мукъ лахь гена гӀур дац. Тишхьал ду, тишхьал. ХӀинца Путин седмаш духкуш бу бах тӀетаьӀна нах. И седмаш доьхкар кхин гена дер ду, цхьана дийнахь, шина дийнахь седмаш духкуш Ӏийр ву, дог эцаш. КӀира даьлча дог эцар кхин сов долу, 10 де даьлча вообще чуьра вер ву. Бутт баьлча, кхин гена вер, аккха адам арадала а де, хӀунда аьлча уже машенаш хьоьхкийла дац, продукт язлуш, заправкашкахь лаьтташ бу нах, груз дӀахьавойла дац, схьахьавойла дац, свет яц, газ дӀаяккха. Адам даьллур ду. Дар Ӏедална а даьллур ду, вовшийн а даьллур ду. Вот и ду-кх вайн хир. А нохчий дарбелла, а нохчий дарбелла, иштта вай, яхтал вай дарбелла, гӀиллакх-гӀуллакх вай дӀадаьлла, къахетам дӀабаьлла, кхин а дарбеллиг вай. И ду-кх вайн тӀехь дешниг. Аша цхьа любой, цхьа иномарка эцчи, хӀара АллахӀо елла хӀара суна. Хьуна а лур яра АллахӀо хьо муьтӀахь велхьара. Могуш паргӀат вай. Марша вогӀийла. Я марша гӀо. Марина, Марина, хезий? Сурт хьалхьай, сурт-м дац а дийна. Кхуза товш яхь ю хьуна. Хезий, Марина? Мел товш муджахид. Товш. Маринин сурт дац? АллахӀ реза хуьйла шуна, хӀун движение ю кху чохь? Маринин сурт дуьйцуш дара тхо. Марин шен сурт дийна. Уже иза ю кху чохь, иштта, сирена да йогӀуш, иштта оцу положение тӀехь ду вай, дуй? Цига сурте хьажа бохура со кхин хӀумма, аса ца боху кхин хӀумма. Ой, маймуне сурт доцу, кхин гуш сурт дац кхуза. АлхьамдулиллахӀ. Муха хаза товш сурт. Нормально, дика. Хаза товш сурт ду иза. Марин сурт ца гон, ца гой. Марин кху чохь яц, Лука, да, ой. Ох, сон Ӏабуш-м ю. Маршалла ду шуьга, марша догӀийла, молла доккхуш. Марини сурт и ду-кх, сан бусалба бош тӀе хьа. Ай, и вуц да, со Марини, Марини мет. Марини майра хуьлу. Бехкам билла. Мощный вид дюнцин я пасунни. Он муджахид вуй. Ца аьлла тӀехь гуьйцу. А-а. Суна ма гӀой моьтту. Иштта арсана дӀахӀоттина-кх ас. ХӀара иман. Син ши бӀаьрг ву, тера яц, Марини, син ши бӀаьрг ма ву. Сайн иман лах ца далийта, иштта лахдалан кхоьруш дӀахӀоттина-кх ас хӀара. Брат мусульманин. Иштта коч мичахь заказать йийр яра те? ЧӀогӀа цхьа мужественный коч ю и. Мичахь бутон дика хуур дара иза. Абу Билалс. Тоьгар яра иштта коч заказать йича, бутон хаьа. Германера берет вац. Свой Абу Билал. ХӀа, длина, длина, хӀума хаза дика хета суна, длина. Длина вообще как раз ю. Абу Билал стега там бар-кх иштта коч. Германи Ӏаш вац гӀумки. Шайн гӀумкишна проповедь ца оьшу. Вайна оьшу-кх цо шен мел йолу проповедь. Вай мусульманаш дан гӀерташ къа оьгуш. Цхьа гӀумки ву-кх Германехь. Во, во. Цуьнга закъаьстича, цо тега там бар-кх иштта коч, йолкха-м эца мегар ду. Иза ву-кх иштта муджахид. Да, лагӀахь цхьа жима иза яц, гипюровый оборочка тӀетега мегар дара. Как раз йохучу хенахь дика прохладно хилира. Гипюровый оборочка яц, йистехь тӀетоьхуш гипюровый, юхатаяш. Иза иштта тӀетега мегар дара аьлла хета суна, хаза хир яра кхин коч. Хаза дуьйцу вай цӀахь болу молланаш. Цхьа хӀун аьлла, Омар ибн аль-Хаттаб бохуш, цхьа къонах хиллера, цхьа Ӏела Омар бохуш, уьш буьйцу, цхьа къонахий бохуш санна. ТӀаккха вайна хоуьйтуш нохчий къонахой бийца, мел дукха къонахой бу нохчий. Цхьа наха бийца ца бийцаш, уьш бойзур боцуш, хӀинца ас, допустим, сайна хуург ца вийцахь, нахана уьш бойзур бац. Суна бойзу дуккха къонахой, но уьш ас ца бийцаш, уьш со вуй бийца безар верг. Кхиниг ву, кхиниг ву, ас ца буьйцу-кх нохчий, ца хаьа. Кхечо ца буьйцу, кхечо ца буьйцу. Ас сайна гинхой, къонахой буьйцу, уьш бойзур. Но молло, ас буьйцур болу къонахой молло цкъа буьйцур бац. Малхо, и Ӏарбой буьйцур бу. А вай къонахой вай муьлш бу, вай къонахой муьлш бу, вай махкана долу ду, шен къоман дуьхьа арабевллаш бу-кх. Но гӀамаршкахь цхьа нахана тӀелеташ хилла нах бу, Ӏелара, Ӏумарара шайн махка ларбеш хилла нах бац уьш. Царна тӀелеташ хилла стаг вац, Абу-Бакрина, Магомедна, Ӏелина, Абу-Валидна. Абу-Валид ша ву тӀелеташ делла. Магомед ша ву ярташ тӀелеташ. Ӏели, Ӏумар, ме уьш бу уьш тӀелеташ делла. Нахана тӀелеташ, шайн махка ларбеш делла нах бац. Вай къонахой, вай махка ларбинарш, вай къонахой, вай бийца безаш бу. Да, молла, ас буьйцур бу, суна дуккха бовза а бойза, хаа а хаьа. Элар бахар а доцуш, сайна уллехь дӀакхелхина, лазийна. Дуккха кӀентий хаьа суна дӀакхелхина. Действительно, къонах болуш сайна хаа а хууш. Но тахана Нохчийчохь я телевидени чохь, я цхьа хьайн дийца йиш йолуш бац къонахой. А вай Ӏели, Ӏумар цхьа боьха хӀумаш яц, Магомед, жоьлгаш юй. Нахегара хьан ца яхча, жамӀ а йоцуш хӀумаш юй. Майрнаш бай а бойш, зударий бераш хьийза а деш, юха тӀаьхьара дохка а духкуш. Делла бу, нах къонахой бу. Ӏаьрбашна нахера къонахой бу, афганчу нахера бу, кхечу нахера бу. А Нохчийчунна и нах къонахой хила йиш йолуш бац, хӀунда аьлча и къонахой бу, царах тарвала веза бохуш хилча, гӀиллакх шен дита а дитина волу и нохчий къонах вац. Нохчий вац, Абу Билал бусулба стаг ву. ТӀехьаьжча бусулба вуй гуш ду. Цуьнан юьхь хьаьжчи, духар хьаьжчи, цо буьйцу мотт тӀехьаьжчи, но нохчий цхьа хӀума дац Абу Билале. Цхьа хӀума дац. Иза Абу Хьамза бохуш ю цхьа хӀума. Цуьнгахь дац. Турцехь иштта нийсо, хийсо дац цаьргахь. Бусулбан бу уьш. Цара буьйцург бусулба мотт бу, тӀехьа Ӏарбой кӀенташ ю, ну, цхьа гӀиллакх-гӀуллакх нохчий цхьа хӀума дац цара. Единственное, мотт буьйцу цара. Но церан мотт Ӏарбой мотт беза бу боху цара. Бийцам нохчий буьйцу, хӀунда аьлча нохчийн къамел деш бу уьш. А нохчий ца буьйцуш, нохчий кхетар ма баций, но беза мотт Ӏарбой мотт бу боху цара. Уьш ша яц нохчий. Уьш Ӏарбой хӀума толкать деш нах ю. ХӀара Абу Билал, Абу Хьамза, молланаш, они всё толкают, Ӏарбой хӀума ду-кх цара толкать деш. Цхьа нохчий хӀума уьш дуьйцуш бац, дезаш бац. Ден-ненега ла ма догӀу бохуш волу стаг вац. Цо нохчийн хӀун къамел, цо хӀун нохчалла юьйцур ю? Представьте. Гезаре ю-кх шу, гезаре ю-кх. Ветеран. Бийцахь уьш хьайна бевзарш, нохчий къонахий бийцахь хьайн каналехь, и массо а хӀума ахь дийцча, хӀинца йолу поколение, иштта цхьа еса хӀуманаш хиларх, кхин тӀейогӀур йолу поколенина юьсур йолуш иштта хьан видеозапись яц, вайл тӀаьхьа дукха ладоьгӀур долуш. Ахь ца дийцча, кхин дийца цхьа а вац хьуна, суна хетарехь. Суна ца хилча, Жамбирс бохуш, вот, иза, бусулба дин цхьаъ ду бохуш, лелла-кх и, бусулба вара-кх и. Но бусулба вай представляет, цӀена хаза шен цхьа, и бусулба дин цӀена ду аьлла, цӀена кӀант вара-кх и. Вай а ма ду, и бусулба дин цӀена ду бохуш. ЦӀена нохчи, первый тӀем тӀехь. Дукха техника йохийна кӀант вара, цхьа а сочинять ца деш, цхьаболу наха, действительно. Дукха гӀазкхи байина стаг вара и. Къонах вара и, хӀокху шолгӀа тӀем тӀехь дагадогӀу суна. Цхьа БМП-2 пушка а эцийтина, и переделать йина, когаш тӀе а хӀоттийна, хьаяьккхина тӀе переделать ян езаш ма хуьлу и цхьа. Ручной дӀатоха, схьатоха, юха цхьа чӀургаш хӀумаш а, движение юха, пробовать деш, юьхь ягийнера цо. Вот шолгӀа тӀем тӀехь масийтта техника йохийнера цо. Къонах кӀант вара и, дера вара. Аса дийцарх долу цхьа 56-й участок. Цо аьлла, Гилаев шена вовзаш ву, ша аьлла цунга аьлла, тхойша цхьаьний тӀе вахар ду, тӀе хьала вахар тхойша. Юха цо бах, шеца долу бераш ду, тӀе ца доху, ца лаьа царна. Бераш ледара дара цунна тӀехӀиттина. Цо бара, хьоьга хӀун ала деза ца хаьа. Шеца бераш ца доху бах. Иза къонах вара. Бомбанаш кӀелла а нисвелла, дӀакхелхира гӀала. И къонах вара, Жамбир лерца. Мичара вара и дага ца доху. Бос хаза цӀена, вист хилар. Соьгахь цунга хьаьжча гӀиллакх да дац, цунга хилла долу собар. Сан сихалло цӀа деш долу къамелаца, дан ца во соьца. ГӀиллакх лацар лар цо. Собар долуш вара и чӀогӀа. ЦӀена нохчийн гӀиллакх долуш бусулба вара. То цуьнан представление бусулба дина, и шен нохчийн гӀиллакх санна цӀена ду моттарг цунна, и бусулба дина. И вай гӀиллакхаш санна, вай нохчийн къам санна. Эцу бусулба динехь нохчийн къам даха деза моьттуш, хӀунда аьлча эцу бусулба динехь хилча и нохчийн къам Дала къинхетам хир бу, гӀиллакхаш, гӀуллакхаш хир ду, хӀара и дара цу представление. Но цунна ца довзара, суна а ца довзара. ДӀакхелхина и кӀант. Кхин дуккха бераш дуккха. Дийца дера дуккха. Дуккха бераш дуккха. Соьца хилла дӀакхелхина бераш дац тхан юьртара. Суна уьш ас буьйцу, тахана тхан со улица хӀун ю? ГӀазкхаш вахкавелла теган улица ю-кх. Ну, хӀара сурт хийца, Дала мукъ лахь, хийца, дукха кӀентий. Массарна бовза ма бойза уьш. Но ца бойзаш бу, даже эцу минный поле тӀехь буьйсанна арадовлуш, хьалха некъ баккха лилхина бераш юьхьаш тӀера. Уьш юьхьаш гина суна, уьш бойзаш бац суна, уьш бийца ца хаьа, но къонахой бу-кх уьш, хьалха а бу, лелха а лелхаш некъ баккха. Уьш цхьанне ца бойза уьш. Уьш ца бовзара аьлла, уьш къонахой бац боху ма даций уьш. Уьш бовзийта камераш хьалха до, цхьаберш санна до камераш хьалха халха а буьйлуш. Иншаллах бохуш, реклама етташ, лелла кӀентий бац уьш. Ӏаьржа йош буьйсанна цхьанне гуш боцуш, мел дукха бу вай кӀентий. Уьш вай бийца йиш яц. Вайна Абу Ӏумар и, Абу Хаттаб и, хӀара шуьйцур ю-кх вайна. А, ца оьшу. Аша юьйцучул геройш жоьлгаш хилла ю, нах хьийзош, бойуш, нахана тӀелеташ, нахегара хьайоккхуш, зударий, бераш духкуш даьлла нах бу аша тхоьга геройш бу бохуш. ХӀан-хӀа, тхан бац. Тхан бац. Абу Билал аьлла хир бу. Абу Билал тӀаьхьачий нохчий вид яц, Абу Хьамзи яц, Абу Хьамза цхьа нохчий хӀума а ца дуьсу, пичча бутт ямарт нах бу. Цхьа нохчий хӀуманна бала болуш нах бац. Халимов аьлла, дин дуьйцуш даима цхьа нохчий хӀума ца дуьйцу, нохчий къоман ямарт хилла стаг ву. Ӏаьрбашкара соьмашна тӀаьхьа а ваьлла лелла стаг ву. Ваьр къонахой бац. Цунна уллехь хӀитташ бац къонахой. Къам доьхкина, гӀазкхаш тӀехӀоьттина стаг къонах ца хуьлу. ГӀазкхаш управлять веш, гӀазкхаш хьалха шен нах бойуш даьлла волу стаг къонах ца хуьлу. ТӀаккха хӀара къонах хуьлуш хилча, хӀокхул хьалха бевлла, пошёл-пришёл бохуш берш гӀазкхий мел чӀогӀа къонахой хила беза, хӀара церан шестёрка ю. Шестёрка къонах ю эр дац. ГӀазкхаш хьалха шестёрка а хилла, йолаелла лелаш йолу нохчо шестёрка эр дац. Тахана хьо дарже хӀоттаелла дуй, хьо къонах ма вац. Хьо иза гӀазкхаш дӀахӀоттийна, пошёл аьлча, кусты, ща ба, я, если что, я в кусты. Кустех болу нах вайна оьшуш бац. Путинца аьлча кусты боьлхуш болу нах буй, ца оьшу. Оьшуш волу къомо, оьшуш вай, Путинца кусты аьлла, я кусты. Зачем? Вообще, ван ма вац, в кусты бохуш волу. Ца оьшу вай. Просто къоман ницкъ бац. Аллахо дӀанисдер ду-кх массо а хӀума. Вай карахь дац-кх. ДоӀанаш дечхьана вай дерри. Иштта дӀадодан, тӀаьхьара Аллах нисвийр вуй те мотт суна цхьамма нах. Нах кхета буьйлабелла. Аллах. ХӀара цхьа тӀулг бу, хӀара хӀума яц. Боьха хӀума ю Аллах бохуш, Аллах ладугӀуш Ӏаш ву, дан хӀума дац эцу наха. Цхьа а вешаш вац цунах. Нах кхета буьйлабелла, цхьа а ца веш Аллахе. Цивилизованный миром ешаш яц, ма беш-беш муьлш бу. Пакистанцаш, афганцаш, сирийцаш, Бангладешехь беш, Африкера Сомали, Мали, Судан, уьш египтянцаш цхьа акха, палестинцаш уьш бу-кх беш. Цхьа а нормальный стаг вешаш вац. Представьте, цхьа нормальный болу нах, Аллах вешаш вац. Авторитет хьан вара? Цхьа акха, цхьа боьха хӀумаш авторитет. Кого кто Аллах уважает? Вахтеш, цхьа боьха хӀумаш акха, цхьа гӀиллакх гӀуллакх долуш, тӀаьхьайчи адамех тера йолу. Яха а ца хууш йолу нах. Вот он у них авторитет. Кефирш массо а тайпа хилуш, кран изобрести. Кипяток, шийла хи, дов хи, газированный хи. Массо а тайпа хилуш цо. Ой, извиняюсь. Амкал компот йовха ца гӀуш. Ӏа тӀаьхьара. И ислам унизить дан а ца гӀерташ бу тхо. Неблагодарный. Тебя научили поклоняться чёрному камню. Что тебе не нравится? Иза тӀулган охьатаӀа ца веза, дагадеанарг, цунна ийман заӀап ма ду, цунна бусалба ву кӀезиг ма ду. Цо куьзгана хьаьжча ойла ян еза ша-шегахь. Со хӀун ю те? Кхерал везаш хӀума ду-кх дой? Каш чу вижарна. ЧӀогӀа кхерал везаш. И шийла каш дац, и шийла каш бахьа. Муха Ӏийр ву те? Цхьа жимма скинуться дина тёплый пол яйти вай цунна шел ца волуьйту. И шийла каш чохь кхоьруш ма бу уьш. Вуй, чу чохь хӀун дийр ду те ахь, шийла? Хьо висар ма ву чу чохь. Вуй, баьк ма елахь. Ма ка ду хьайна. Каш чохь хьо кӀегар хаьича, ахь хӀун эр ду? Исрапиловичиг, Жабраилович, Исрапилович вогӀур ву хатта. Ткъа ерзал чоьш, хьан дийнахь пхи поза хоьттара и тӀулган. И хӀун тӀулг бу аьлла, хийралла, и олу сразу цара тӀеттӀуьйтуш. Юха Змей Горыныч бохур бу чу хьо тӀеттӀуьйтуш. Юха латто тӀеттӀуьйтуш. Юха чу чохь уже цӀе летта, чу чуьра дуьйна дӀадоладелла хьан. Весёлый дахар дуй? Собар де, шуна мотт а до, цхьа суд хилла, справедливый суд, да, так, суд идёт. Обвиняемый, хьо сен вара, дац де до, российский тюрьма чохь санна, хьо суде дӀакхачий, насиловать еш ву цӀа. Представь, дайш? Йоккха приход и ма ю. Насиловать еш, пытать еш, уже дӀакхаьчча цигахь уже. Бехк барий, бацарий уже дийца оьшуш ма дац, оккха уже полный тӀевогӀучу ма ву кхузахь дуьйна. ГӀазкхаш доккху иза. Бехк бала бацахь насиловать ву цкъа гӀазкхаш. Иза ю кхин цхьа а яц хӀара. Аллах ю кхин иштта. Путин сан насильник, маньяк, террорист. Да, буду кхерам такое. ЧӀогӀа страшный стаг ву хьо. ТӀулган хьалха охьатаӀа ца везаш волу. Цунна охьатаӀа ца веза аьлла, цхьа жимма а шеко ерг вуй, цунна ийман заьӀап ма ду, цунна бусалба кӀезиг ду боху аса. Ай, боху. Куьзгана хьажа, ойла езаш ву цо. Аса хӀун хӀуллакх яра, дийнахь пхиъ тӀулгана охьатаӀаш воцуш, ма опасно ву со, аьлла, куьзгана хьажа. Хьеро луьйш ву-кх ша-шен. Шийла каш вуьйла шу дийр ду те аса аьлла. Ойла езаш хӀума ду-кх цо. Ша висча. Сагатдар ма дий цунна. Интернет тасийший те иза? Компьютере, тёплый пол. Иш яц. Открой свой третий глаз и смотри духовный мир. Куда вала цига чохь интернет? Что ты там хочешь? На ТикТок в эфир хочешь выходить? Не, со-м хьажа веза де, ма вуй тхойнаг цигахь смотрящий ву. Например, квартабельный Ӏашар ву. Исрапилович, цуьнга: «Э, вайна гон, давай, тӀетаӀаял кхузара», аьлла. ТӀетаӀайойтура сайчу. Да, ну, вай, вай, да, прямой ёлкин чу гӀур долуш ду, вай. И три. Да, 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 вай цунах, вай цу тӀехь ду. Вайга иштта дийцинера-кх. Исрапилович, ас хӀун дуьйцур ду, Ӏарбой цхьа иза хьаеана Исрапилович, суна вац, оба, ба, ба, хӀун аьлла. Ӏа, короче. ХӀара вайна гон тӀетаӀаял кхузара аьлла. Эккхор ю аьлла ду-кх, иштта нуьйр яц Исрапилович. Жабраилович и. Буто, представь, де ма хир дара. Телефон тебе подложили, и ты оттуда выходишь на ТикТок эфиры. Ма хир дара. Суна кхузахь маликаш мийра биттина. Сан лекхаш Ӏийдан, соьга барт хаьттан, и всё. Дальше сказали: гуляй. Ва аса-м сайн прямо чурт дац, и цунна тӀохал солнечный панель хӀоттина. Со, короче, иза труба юьтур ю ас, вентиляция яц, иза цхьа ши сетка картолли, даьӀан говр, жижиг, со-м сайн чу хӀума иллит вал. Это, интернет, Wi-Fi. А, да, со. А чё? Некоторые с собой туда машины затаскивают. Двухъярусный, маьнга, къаьхьа ма ду. Шайн с туфлями. Суна трёхъярусный беза. Трёхъярусный ду. Да, сайн Албуракъ улли, Албуракъ ла чу вал. Мечен вон веза. Всё. Хьайх листок напиши, что нужно тебе там заносить туда. Всё сделаем. Аса накъостиг уже весет дина ас. Даже копейка юьтур йогӀун, короче, со дӀаверзош цигахь. Хаза дохчу вотий пондар зикар деш беш. Хаза Ӏийсас, алейхиссалам, чу пӀелгаш Ӏиттина, дина диканиг чагӀар, грузинский ча, шашлыкаш еш, короче, цхьа человек 10. Цхьа и кхойъ бежан, дика уьстагӀ, цхьа голов ду. 20, 50, цхьа, ма мел иша. Хаза вотий пондар, адам самукъадаьлла хила даьлла хаза. Иза делет, маса запомнить йидер уж. Даже да, там, яре цхьа тӀебогӀучу вац, во районера, да, ма хаза дӀавогӀур, и накъост аьлла хета, диканиг бан эр ма дац йо. Эр дац тера. А висет ца диши буту, самукъадаьлла хир бац адам и так. Цхьа сиртон. Шум хир ду, айза, цхьанне ца дала, шум дер ду. Шу къамел хӀумаш, дан хӀума дац, еш кху чу хойшин къамелаш ца дича. Со къанвелла вац, со нис, шу пайхамар бохуш нир яц. Цунна хеннар ву-кх со, шу пайхамарал доьссина хан яри, шу пайхамар бохуш нир. Нис рассветный сила, хӀинца жихада ву-кх со. Дин дӀакхайкхош. Хьо къамбелча иштта къамел до ахь, шу къаннел хӀума шо кху деш хой шу нах шу ола. А? Цо иштта и къамбелчаьрга тӀе вай, ала собар дел тӀа, хьо кегийнаш беш ву, керт мотт ву, иза лаьттара и а уьш, бахкабелла суьйло, иза кхо мел беттитар боху, шныр грёбаный. Ӏийса Валина матери ваххабист. Во, во, Ӏийса юртара дин дойш гор. Ахо Валин вол Тимур бохуш, нира нанна хьежна дӀайогӀу суна личку. Степагал. Дела, ир Ӏийсана шинни тӀера хаш яккхийта еза. И цӀоган кӀел мира хьокхуьйту, шинни тӀера яккхийта еза. Шер хӀокхо ялийнера шуна, ар шнира, ар моллу аьлла. Мудазонаш еш ма йира йолу. Шу пайхамар бохуш, шнира, нехан наной ма бийцара, дитина хьадисаш ду шуна. Хета шу, шнириш еш ма йо, 5973 Сахих Бухари ду шуна, 90 Сахих Муслим ду шуна. Пришмандовкаш. Не, аз любой зудчун аш иштта обвинить тойиш. Не, цхьана зудчун хӀума олий аш, цхьа хӀун аьлла, проститутка, хӀун аьлла, хӀун аьлла дийр дуй хӀара. Виъ свидетель ца хуьлуш шайн къамелан. Шаркъ долча опустить йийр ю шу, придуркаш. И пайхамар, и цун дина шайн пайхамарс тӀулгаш хьоькхуш хила метте мона хьакха ца жима. Хьан йогӀу шу хӀокху сарахь суьйренца петушица дан? Грёбаный ублюдкаш. Ублюдкаш хьаэвлла, ублюдкаш. Де дакъа текхадойла шу кхиинчара. Де дакъа шу. Шу степахь долуш бали ма йолу дин къомана. Де дакъа текхадойла шу. Дукха дика хан ду шу шайн дукха хан ца йизний хууш. Видео вот это бац, бац, цхьаьна и Ӏарбой зудчо, вай зудберши, нохчий зудберши мел сий до. Массарна дӀадайта, сих-сиха. Иштта сий до шу наной, шу йижарий цара, аьлла. Чохь ма ю радио, марша чохь видео. Рамштайн гӀотта аьтта бац хьан? Кху чохь дуккха лета, ну. Шу массарна йойуш ас. Хац сыц Рамштайн, хашалахь. Он может поставиться, наверное. Намаз ца деш ду маьркӀажнаш. Хьо, иншалла. Тхан намаз ца долчу тӀе дол хьайн салат дел. Буту. Ма бегӀ дел исламах дӀахьоькхуш сан намаз ца. Как тебе сказано в Коране, хьайн салат дай. Утром и вечером. Чё ты, кстати, часто делаешь этот намаз-то? В Коране сказано утром и вечером. Всё. Строго по расписанию. И доцу намаз даш. Ислам тӀе ма язде, буту, дика вай. Муджахид ца боху, хӀун хочу. Сан TikTok чу дала деза моц. Цхьа вуй, Ибрахим, намаста тӀехь вац со? Муджахид ву, дина сара. Волин ду хӀу лаца. Ца хьаллатиш хӀу дан деза, хӀун просто куьйгаш. Веа ду Аллахо, никъ а ца ло, цхьа ца дича. Молланашна санна, хьа ца кхийда Аллахо. Цхьа хьал ца луте вай? Латечу дикан падалаш сама. Мамашта, хьо намазта тӀехь вац хьо хӀинца? Джихад дӀакхайкхадо вай кафирша. Цхьа джихад я герц бохуш цундела. Тут такой пост интересный. Хочу зачесть. Не желающие знать, что такое свобода, обязательно узнают, что такое ошейник, намордник и кандалы. Лукас аьлла, со занятый вара жимма, хьалха хезира суна. И вай хӀунда ваьлла, вай цхьаболчу наха ойхьазбаьхна Ӏарблой. Хетий хьо, цундела олуш ду цо. Хьалхалера вай дай буй, так шёпотом ала баьхьар бацара уьш хьовша. Тахана камера хьалха дӀагӀоттана. Вай нохчийн зударий сий дойуш, къамелаш деш ю. Вайна юкъахь болу нохчий бу бохуш йолу хӀумаш юй, ма кхийгӀа вохур ду и. И цумашкахьа уьш гагина цигахь, уьш хьовша юьтуш ма яцара, уьш хӀун ю, муха ю, охӀанехь йоьлхуш, шакаблок дича шайна цигахь дац, эца пятачокехь дерг дуьне ду моьттуш дац, до того доцца хьекъал до цаьргахь дуй. Дуьне хӀумма яц шуна бохуш, вай вежарш ду, Ӏай, Ӏуьйне йоьлхуш. Цундела вай гагой, жав дӀаяьккхина вай, бохуш дуьйцуш хир ду церачара нохчашна. ТӀаккха зуда майра яьлла-кх, прямо камера тӀе а жина. Цхьа проблема яц хӀинца ма. Иштта цундела ду хӀара. Вай нохчи ву бохуш ша лелаш волу стаг, Ӏарблошна, Ӏарблой зударшна а ма йоцун хетийтина. Цундела долу, цундела ду кхара иштта. ГӀазкхийн махкахь постсоветский, эца аура мелла иза ло вайх. Нохчаша цхьа хӀума аьллана шайна дӀахоуьйту дера. А цигахь чекхдолуш ду вай, хӀунда аьлча эрна аьлла ма дац и кица, бухахь волчо куьйгаш доьхуш, тӀевеанарг хала волу олий. Цундела боху цара. Вот вам и доказательство, вай цигахь шайна ма йоцурш хетийцан, вай хетийцан дера цхьаболчара. До кхечу пачхьалкхашна дӀасадаханчу адам обычно цхьайолу мешка телефон ларъелуш, та сумка ларъелуш, та ца хуьлу иштта хӀума. И хӀумаш ду, а цигахьа адам даддо аьлча, представь, де, иштта дуьххьара хезча адам гино ма хахь цец ма долу. Муха даддо адам аьлла, иштта даддо кхидон. А зуда чу хаийтина, цигахь дийца ма дуьйцу цара до, шайн яккхий палаткаш чохь ма ю, хабарш ма дуьйцу. Иштта хилахьа, цара рассали чу ма хиъна, дӀахохкур ю. Ва дӀа Ӏедал ма дӀавала Ӏедало, наоборот, хьайга багар бачу мир беттар боху, кӀира далале, ши кӀира далале, дӀа ма даьлла, кхоьссина ара вохуьйтур ву, всё, шайн тӀе харцо кхуьуш ву аьлла. Иштта сайн жизнехь дуьххьара хезна суна, цигахь адам даддо олуш дац. ХӀора дина, цхьа муха эр дара иза, цхьа повально шайн бегги и дош бац, представь, де, иштта хуьлуш долу хӀума доккха ма ду, адам даддо, и дадийначу хенахь, хьайн цигахь долу Ӏедало, хьуна, наоборот, хьо бехке во я, шайн тӀе харцо кхуьуш ю, дӀа а са а вале. Цхьана муха дерзо дӀадерзо-кх цара, одним словом. Цхьана гена а ца долу, чохь цӀа дӀавохуьйту. Срок дӀаяьлла, кӀира дара, или цхьа кӀира дара, да, давай, езжай домой. Вот так вот, иштта. Эцу опытех, эцу хӀумашех адам кхеташ дацахь, гуш дерг хьалаца хаьаш дацахь, цунна цхьа действительно корта бу ца олу, просто продолжение шеи хӀокху цуьнан дуй, суна тӀаккха мо э до. ЧӀогӀа новкъа ду-кх суна иштта вай аьтта хеташ царна дац, Делла дахьа ду, чӀогӀа новкъа ду. Суна вай зуьйрун, такси лаьцна цигахь, первый зуда чу хаийтина дара дац. Первый, но, бостаг чу ваьлла, цул тӀаьхьа и первый зуда чу ма хаьна, сразу къохка дӀайийр боху. Иштта и хӀумаш леладо боху, ну, массара а лелош хир дац, иштта студ йолуш боху цигахь. Хьанна цхьанна ма ца хаьа, муха хир ду, ларло бара царна, доккха ма дай адам даддо боху. Дуьйцуш дара цара, правила яра, иштта хила еза хьуна бара цара. Хьо и чу хаьа, тӀаккха хьайн царна и чу хаьа. И так и чу хаийтина, хьо чу хаьа вала. Доккха ма ду, цхьаъ бен ца хилча а, иштта случайш дигахь дуккха хуьлучун тера цара хьадийцарехь. Всё-таки хьадис, где говорится, что Мухаммад каждый день ходил на базар, кормил слепого еврея, боху, достоверный дац иза. Да, получается? Достоверно хуьлийла дац иза. Наоборот, цуьнгара хӀума тоьхна цуьнга Ӏайга хьаяккха езаш вац по исламу. Марин, и айхьа дика ойла е просто. 230 шо даьлча хенахь, 230 шо даьлча, хӀун достоверный муха хир ду? ХӀун шанс ю цигахь достоверный хила хьан Дела дӀа? Кхин гӀуллакх доцуш бу иза пустыня дона. Батталуш Ӏаш болу нах. 230 шо даьлча, цхьа узбек веана, цхьа перс веана. Ну да, ахьа ма аллара, я понимаю, 230 шо даьлча, первоисточник или второй источник, передатчик. Если они сохранили это в письменном виде и передавать деш ю-кх. Вот 200-300 лет даьлча, иштта цхьа язйина хьадоккху кехат, хьадоккху, хӀокхо аьллера аьлла цхьа кехат ду-кх. Я понимаю, там через 200-300 лет цхьа архив яхь хуьлу, я цхьанах дӀадиллина, вахьдиллина ду-кх цхьа кехат, цхьа Ӏилма долуш волу стаг вуй, бусулба дин дойтуш. Цуьнан цӀа чохь ду-кх и кехат. Ни у кого попало цхьа. Именно цунна уллехь хилла стаг вуй, Магомед, я Ӏела цхьа вовшаш хилла нах буй, вот у них со вара кхунна уллехь. Вот аса гинарг дӀаязйина, со Абу Бешир ву. Аьлла, я записываю, хӀунда аьлча аса хӀинца бахкийна, Жаммирз вийцинарг, аса Жаммирз суна гина, аса юьйцу. Ма вара. Хьуна шу. Ну, цхьа 200-300 лет даьлла волу стагана Жаммирз мила ву хуур ду, цхьаммо дӀаязйина, дац хӀун ду ца хаьа, цхьа элира бахара бохуш. Цунна 230 лет даьлча, цунна Жаммирз а хир яц цуьнан цӀе. Цунна вообще кхин цӀе а хир ю цигахь, массара шайга-шайгара дийцина, и цунах герой вара гӀерташ, кхин тӀедеттар ду цара, 18 кема а даийтинера эр ду цара, ца динарг тӀехь схьадетташ. Ну, представьте, цхьа письменный источник яц через 230 лет. Элира бахара бохуш, цхьа нах бац, цхьа муьлш бу, хӀун ю ца хууш, тем более отсталый цхьа нах буй. Вот эцна дуьйцург хир ду-кх. Вообще, там и цхьа первоисточник ю, цунца догӀуш цхьа хӀума хир дац цигахь. Цундела бац, ю бан яца дӀаязйина делахьара, ну, цига хабаршкахь язъеш, цхьа хилла ма вац. Уьш язъеш делла ма уьш. Представьте, со ручка, тетрадь эцна. Цхьа юьрта тӀелата йоьдуш ю-кх буьйсанна. Магомедца ву аьлла тхоьга 200 человек. Оха тхайца ручка, тетрадь эцна. ДӀаязъеш ду-кх тхо. Какой там? Язъеш стаг вац, ручка, листок дац, хӀума дац, некъа охьа а южур хилчий. Шаьш ойла еш, примерно. Эцу нахе ладугӀуш Ӏаш ду, элира бахара, эл диташ дуй туьйранаш. Цунах, эцарах теша а тешаш, даккхий а деш, Ӏаш ду-кх вай. Таханлера дуьне дуй, дуьненан хӀуманна тӀаьхьакхиа гӀерташ вай дац, дуьненан хӀуманна тӀаьхьакхиа гӀертар ду, Ӏилма Ӏамадар, нана юкъехь ваха хаар, гӀиллакх-гӀуллакх, болх бар, и хӀумаш дита а дитина, все полезли в седьмой век, элира бахарий, вукху вар бахарий, важа бахарий. Мила ву цхьа и бохург, цхьа а вовшаш вац. Цхьа Абу Хурайра сар, хӀо Абу Хурайра мила ву дера цхьа, суна цхьа вуьйцуш хеза. Цунга хьабара. Цунга хьабара а ца хаьа. Абу Хурайра вевза вайна, Абу Муслим цхьа вуьйцуш хеза вайна, допустим, Бухари вуьйцуш хеза. А цунга бохурш бевза вайна, цхьа а ца бевза. Ваьхна эца Бухарина шега аьлларг гина цунна, цунга баьхкаш Бухарина ма ца бевза. Цунга шега аьлларг вуй, оцу ша вехачийн шега дийцинарг цо дӀаяздина цо, но хӀокхунна бой, хӀокхунна дийцинарг вац. Цунна хьалха Бухарина ма ца бевза. Иштта юьйцуш. Хьадисашна, хӀун ден дара хьадисашна, дӀа ма язде аьлла а ду. Даже Къуръан ма дац дӀаязйина. ХӀинца цунах хилла бохуш волу писаро боху, хьажа. Писар ву и, цхьаъ цара вуьйцуш. ДӀаязде аьлла а ма дац и, боху, значит, дӀаязйина ма дац и. Шен ду лаьмнаш дон, дӀасабахар гӀоле яра дон, и язочул бохуш, волуш ву-кх и. Вукхара уговорить во, цара язйина долу хӀуманна тӀехь бохуш, чисто церан хӀуманна тӀехь. Хьарама ма язде аьлла ду хьадисаш. ХӀара а даже дац дӀаяздина. Йо, вукхара а дон, эхь ца хеташ боху цара, даьӀахкаш дӀаяздинера, листокаш дӀаяздинера. Хьо писаро хӀума язйина яц? Грамотный ву, вайн представить веш. И персонаж. А муьлш бу цхьа, хӀун ду цхьа, юха тут же боху, неграмотный къам дара, хӀума хууш дацара. Иштта, короче, кег ца дича, хӀокхуьнан дац церан. Хьагулъелла жоьлгаш ю цхьа хӀума лечкъо. Царна юкъа грамотный нах хир бу аьлла хеташ. Я дӀаязъе беза аьлла, и хӀун ду хаьа? Ва цара хӀун язйира, до жоьлгаш яц цара? Цара, например, тхо котамаш лечкъо доьлхуш ду, допустим. О, хӀун дӀаязйира? Язвелла а ма дац. Боьхалла яц цара, хӀун язйира? До шаьш тӀе а летта, зударий бераш доьхкира, хӀара дира. Ша и ца язъяхь, цара хӀун язйира, представьте, вот, жоьлгаш ю-кх Магомед гонахьа. Шаьш ойла еш. Шорта могуш цара хӀун язйира, стаг хуьлийла дуй. ГӀамаршкахь школаш юй. Цигахь масех населённый пункт ю, допустим. Даже адам Ӏаш. А вуьш до, Азишкахь цхьа кхо-диъ цӀено, 10 цӀено, 15 цӀено. Вот представьте, вот иштта цхьа гӀамаршкахь цхьа хи долу меттиг ю, цхьа колодец ю цигахь. Цхьа 10-15 цӀено ду-кх. Ну, 100 цӀено цига школа хир ю. Цига хӀун хир ю? ГӀамаршкахь. Седьмом веке. Цига грамотный нах хир бу. Я вот я понимаю, цига. О, Набатейский царство. Петра. Цигахь. Цигахь хилла цивилизаци, пачхьалкх хилла. Иза грекашна, римлянашна подчинениехь хилла. О, я понимаю, арабский ши государство хилла, Лахмидов, Гассанидов, Гассан. От Византийской империи, от империи Сасанидов. Церан цхьа ши культура, хотя они арабы. Но гӀамаршкахь болчеран, церан хӀун хир ю аьлла хеташ? Церан школаш, я письменность, образование. Иза Магомедна тӀаьхьахӀиттинчара язйолуш ю, цара хӀун язйийр ю, нахана буьйсанна тӀелета оьхуш болчеран? Цара хӀун язйийр ю цара? Цхьа а ма язйийр яц. Позднее сочинение, 200-300 лет бу. Бухари, Тирмизи, Муслим. Вот цаьрга ладугӀуш Ӏийр ду-кх вай. Марина, хьоьга аьлларг чисто церан источникаш тӀера хӀума ду хьуна, а не так, вайна хетарг а, меттиг а дац хьуна. Именно цара охьаяздина долу хӀумаш дуй, тӀе дӀадуьйцуш ду хьуна, если что, боху хьуна ас. Так что Бухари, Муслим, Тирмизи, даже вай цига дахана бохуш долу, дуьйцуш долу хӀума дуй. Вай нах дӀа а бахана, цхьа куйнаш бина, хӀун а динарг бина. Цу хенахь ШафиӀи вообще дуьнен чохь ван вац хьуна, проектехь а вац. А вай ШафиӀи мазхӀабехь ду. Хета до, олуш хӀума ду-кх вай, дайша алар-кх, пичча бац цуьнан, исс некъ бу олий. Бакъдерг дац, алар-кх цуьнан цхьа некъ бу, мичча хенахь хьайга хаьттича, ахь дийцинарг а ю, хьайна бакъдерг а дӀадийцахь, иза дуьйцур ду хьуна олий. Важа пичча хьуна юха бицлур бу, олий, иштта кхиадора-кх вай. Цуьнан исс некъ бу, хьуна дицделла ахь дуьйцу, нахана дош хетар вац хьуна олура иштта. Вай дайша иштта хьехарш дора-кх вайна. Да, дора. Да, эшпаш исс некъ бу олура. Бакъ бу. Всё, с чем мы сталкиваемся, я вот, ну, наблюдаю тоже. Одновременно разные события происходят у нас. ХӀинца тӀом бали одновременно дукха хӀуманаш хилар, дукха событеш. Запутывать еш следыш. Чтобы прямо вот так вот не видели, да? Сразу не видели причину возникновения войны. Смотришь, да, и это было, и то было. А кто в итоге виноват, бохуш. ЧӀогӀа продумать дина хьадаш ду цара. Ну, у них опыт хороший, конечно. Шайн хьалха дуьйна тӀехь иштта тӀемаш беш хьабохуш ма бай уьш. Вайн тӀаьхьа бовла дуй. И вай сим-сима государство хӀун хилар хууш вуй цхьа. Истори цунах лаьцна йовзуш шуна. Как раз Дербент йолччохь хила ю-кх и вай Симсим. Вай сан ден-нанас, вай баккхийчу наха дуьйцура дуккха цара лаьцна и хӀуманаш. Суна дукха хӀума, сайн дукха жима хиларе терра. Я вот щас не помню, цара мел дийцинарг. И Симсим юьйцура цара. ХӀинца, Марина, хьуна гина и ролик цхьана кӀанта. Ой, цхьаъ хила ма ца Ӏай иштта. Я просто цхьа ролик гуш, уьш кхин дуккха а хир ду, я хӀумаш дац. Да-нанас аьлларг дан ца деза, бидӀа ду бохуш, и кхечу бучу вара Къуръан тӀехь. Иза аят, обходись хорошо с родителями, дара, и номерш ерриге Къуръан тӀе дага ма ца йогӀу, каждый номер. Аса запоминать де гӀиртина а вац уьш. Динсин цхьа аят, цхьа юха-юха деш, цхьа нет-нет коьртачу деш, столом эдзакъар. Против Къуръана къамел дера-кх цо цуьнга. Да-нанас аьлларг ма де, бидӀа ду и бохуш, гуш лаьттачехь пича беттара-кх цо цуьнга. Цо аьлларг динехь, мел доккха зен дина иза кӀанта шена дона. Мел чӀогӀа халахетар дина цо шен да-нана. Хетар оццул шарлатанаш, оццул боьха хӀумаш ю-кх уьш дуй, церан цхьа святой хӀума дац, единственное ахча дуй, и ду-кх царна дуй гуш дерг. Да, иза Коран ю, и хуй, иза Камасутрано бохург дичи юкъа дӀаяьлла хӀума. Не то, что до хӀунадига, и молла, и дуьйцуш йолу, и молла ю. Кефир ма ву связи. И мила ву? Эцу кӀант ша деш яхьар дарий, со муджахид ву. И жима кӀант вац и вроде, деша хууш ву, и жима бер дац, пхийттара ваьлла ву и. Цо ша деш яхьара, цигахь цуьнан гур дара, шен да-нанас бохург ша дан дезий. И доцу хьан муддаки бехк ма билла, алан хетта ца хоьттуш, именно этой же дуьйцуш ма вара уьш, эцу идеологи чухула дӀайоьдуш ма яц цаьршинна процедура дац, да-нанас аьлларг дара, ца дара дона. Правильный путь бидӀа бохуш, эстийна хӀумаш дуьйцуш. Эцу кӀантана гур ма дара и дона. Ю хотя бы хӀинца мона а чохь цхьацца болчара цуьнан номер яьккхира дона, суна дага ца йогӀу. Иза тӀехьаьжча, иза нахостиг против него ролик яьккхина чу кхосса еза со ша, Ӏеха муха вира дона. Именно через эту идеологию, да? Иштта. Деза жима ша, шен да, нана шен дош хетахь, и хӀума гучуяккха еза, иштта пича беттара шен дас ала. Басхан гучувоккхуш верг муха вара? Басханас иштта пича беттара нахагара ахча хьагулйира туда-сюда. И хӀумаш цара гучуяха еза. Самотёк дӀа ца догӀуьйтуш дац, кхечаьрга а ца дуьйтуш, шен хилла йолу случай деза. Ши бай дӀанислур дац цунна дуй, массара жим-жим дӀанисдеш бай нислур дац. Дахделла хьадеана 30 шарахь. ХӀун лууш вара кхин, ца кхийтара со баш цо дуьйцучунах. Цхьа Ӏарбойш, цхьа африканцаш бийцара цо. ХӀун аьлла бохуш вара и Басханас? Ахча гулош ву тӀе, цаьргара, кхечаьргара. Цара дан ма дой, миллион, Марин. Нахана юккъехь дац, хьуна хьалха волу цхьа ведар оьцийла, цхьа тас оьцийла, билбал ма хили и нах дац. Цхьа, вай цхьа яхь, юьхь йолуш нах ма дай вай цхьа. Кхечо лой тӀехь ца делча дац, цхьа тамашийна хеташ, адамаш юкъахь. И именно хаа ма хаьа царна иштта дуй иза. Адамашна иштта хетий хууш, речкахула дӀасабийлабелла лелийта. Иштта вукхарга а аьлла-кх цара иштта маьждиг деш ду, ахча дезара аьлла тӀаккха. Африканцаш тастам бу, вукхара жима тастам бу. Учет бина-кх цо, а нахайга вай цӀа ду аьлла, как будто только нохчий, нохчий зударий иштта хир болуш. Кхо неӀ ю бахара цо, кхо неӀ дӀаяьккхина, цхьа неӀ еш ю, тӀаьхьа дӀасаделла безаш бу-кх вай зударий, Ӏарбалой, марокканцаш, чёрный, белый, берриге уьш дуй цо хьабийча. А, он, наверное, хочет международные вот эти браки заключать там, да? Африканцаш. Ну, цо до бохуш хезна-кх суна, эс стаг дӀадолийна суна хезна ду вай нахагара. Цо дӀадолийна, и санна кхечара и хӀумаш мага-магийтина, Ладош хьеряккхина йолуш ма яй цара дон. Эца видео цуьнан шорта дац тхуна ахча доьхуш. Маьждигашний, цхьа хӀуненгий, нененгий боху. Хьожарш хьайоллар ярий боху. Видеош хьовса. ТӀаккха хуур ду шуна. ХӀинца а ма яй цуьнан видеош. Йо, йо, йохуш. Маьждиган дийзий, цхьа хӀуненгий дийзий, хьожарш хьайоллар дийзий бохуш. Копейкаш, копейкаш бохуш. Цхьа видео ю цуьнан яьккхина, наглый. Ша цхьанне хӀумма доьхуш вац, 24 часа ша шайн чохь мел ю дон боху беш ву боху, цхьа наглый ю ваххош, йо дон и, нахе копейкаш йохуш аьлла. Куриная память нет, из Бахмацхани. Да-да, тӀаккха разобраться дира цо. Он вроде говорил, шен чохь и проект йийцина ю, насколько я поняла. И ша дӀадолийна ду бохуш дуьйцуш иза. Ша, ну, ша иштта дуьтур дац, да? Ша йолийна проект ловзахкхатар яц ша. Ну, молодец он, да, молодец. Тем более вай къоман цӀе а туьллуш, собирать там всякий сброд. Ещё непонятно, что они там будут обсуждать. Ну, как бы нам понятно, конечно, уже, да? Мы уже знаем, что от них можно ожидать. Но они же такие мастера на думку, да? Они столько всего у них фантазии. Вот. То есть, ох, чё, они, да, одно дело, если кто-то позвал интернациональный брак заключить, а тут он сам будет сидеть и предлагать вот этим прихожанам. Предлагать наших девушек будет. Марин, сам проект заманчивый ма яй, действительно, ойлича оьшуш хӀума дуй вайн, но наха дилла ма дай, массара раз-разный адамаш. Проектехьа дика ду, гӀо ду, судья лер, цигахь иштта дӀадерзадар, стаг велча тезет хилар, цигахь вовшахкхетар, толуш ю цара вайн нохчийн берашна. Иза ша проект заманчивый ю, тӀаккха адамо ахча дала. Ну, цо циге вайн нах боцуш, и нах уже кхин къом, кхин мотт бо, кхин культура йолу. Иза бина иза юкъе вале. Дезира, дийца хӀун заманчивый цо йина проект. Суна ца. Вай заманчивый муха ду хаьий хьуна, жал цхьана цигахь бахара цо зуда ялаяр бохуш дуьйцуш вара-кх, зуда ялийча цига йоккха помещение ю, цига нах гӀур бу. Например, цхьа тезет даьлча, суна ца хаьа цигахь хьал муха ду, цигахь и дӀадерзор ду. Иштта дуьйцуш вара-кх дон, да, заманчивый ца хуьлу иштта меттиг хилча нохчашна, Ӏаш болу меттехь цхьана шахьарехь дац. Зуда шен чохь дӀадерза мегаш дац, ма вац дийцина. Кхин хӀун ду цигахь? ТӀаккха суна ца хаьа, дон, стаг велча, дон, цӀа хьуш ма ву. Тезет стагана дӀавуллур ву, лаьтта хуьлур ву, аса тезет аьлла бахара. Ну-ка, суна ца хаьа, короче, цара аьлларг, аса иштта аьлла, вроде помещение хилча дика дуй хаьа суна, именно нохчашна хилча. Ас кхин ма ца боху, ас де ца боху, ле ас цига сом ца делла, ле ас дагадаийтина дац хьуна, ле со за вац хьуна, ле против вац хьуна. Я далеко от этого. Деза дон, дукха ма ю цо и здание яьккхина, шадерг дина. О, цхьа хӀунаниг лийра олу, хьан эций дон, и ваххабистский, и делаш, дӀа чу етташ Ӏаш бу. Суна ца, хӀинца ца кхета. И шариатский судебный второй цӀа ма баьлла дона, иза ваххабистский. Ерг хьаэна, хӀинца хӀо меттачохь, хӀокху Франца и диларш, ваххабистский диларш кхачийна, ю кхуза. Франци цхьа спецслужба, ши цхьа. Аш чӀогӀа слабый ю, французский спецслужба, ши. Именно хӀунда гӀан просто политикаш яц кхетта. Уьш ю кхетта чӀогӀа слабый. Шариатский судах хилла нах ма приговорш вынести деш, лелла яц уьш а дац тхуна. Расстрелаш е кхин гей бохуш. И ваххабистский движение дӀа а хӀоттийна. Первый тӀам дӀабаьллачхьана. Цара дӀадуллина дац и хӀумаш. Второй тӀаман дӀабаьлла, е дӀа а яьккхина. Йо, хӀинца хӀокху меттехь хӀокху Европе и диларш дӀа чу а етташ Ӏаш ду-кх уьш. Ваххабистский. Дагестанехь Хунзахский район хилла ен. Хунзах. Пакистанчу буй ма хаьа шуна, шхай? Цара хӀума юкъадоккхучу дац, эцу Ӏарбоша. Шайн цӀарца а доккху цара. Пачхьалкх Сауди фамилица йона, Хафса Ӏумара йоӀ хилла йона, и Къуръан гулдеш лелаш. Ӏумара, Ӏумари цӀе йона, тӀаккха Ваххаба, эцу ваххаби цӀарца дона, и ваххабизм именно эцу стеган цӀарца а. Иштта шайн цӀерашца а до цара деш долу хӀума дуй, дукха хьолахь. КхидӀа цуьнан тӀаьхьа боху кӀенташ хьадалийна хьуна. Иштта дилла-кх цара, вай хӀинцца-хӀинцца замечать дан хаа доладелла долу хӀума. И, например, и таг вац и мила ву, и Басхан. Иге хьуна мичара даьлла и хьоьгахь долу, ладно, хуьлуьйту вай, Ӏилма мичара даьлла хьуна? Иштта оцу тӀера даьлла, оцу тӀера даьлла. ХӀан далахь охьадоьхку вай. ХӀинца хьажал хӀокху хӀара ду аьлла нахана юккъехь. И стагана гучуваккхар цо, и ца дийцар, дӀахаийта, цхьана агӀор дика хӀума ду иза, иштта нах гулбеллачунна дуьйцу вай, хьан вала аьлла. Лоцуш ву иза, хьо ву уьш язош верг достоверный, недостоверный, пича ботт лецо дац, вац ша уьш берг достоверный бу аьлла. Хьо меттехь медицинский институтца сайт йона, всё, хьуна вайга церга книгаш хьайохь хьуна, Ӏадил вай нахана ша дегге. Иштта гучуваккха вариант ю цигахь дуй, нах гулбеллачунна. Использовать йича дика чӀагӀо использовать йи помещение. КхидӀа нах леца байта. Давай, дӀаяздел Google чу аьлла. Какая идеология в Саудовской Аравии? ДӀаяздел аьлла. Йоккха нахана экран тӀехь дӀаяздайтина. Цигахь дӀаяздина хир ю хьуна. Ваххабизм аьлла дуй. ТӀаккха религи цӀе хӀун ю церан, эца ваххабизме? Цара цунах салафит олу. Салафит хӀунда олу? Шаьш язош ю цара. Люди считают ваххабизм ругательное слово аьлла. И поэтому мы придумали салафизм аьлла дуй. Иштта нахана дӀагайта иза нахана, и цхьаболчара хӀунда ца доьшина ца хаьа суна. Шена хӀума хаьана кхоьру а хаьа суна. Ша лелочу лело лаьа те цхьаболчарна. Кхечахьара да ма дац, и стигалара охьаденна царна хьадогӀуш хӀума ма дац. Эца источникаш тӀера хьайоьцуш ма ду цара иза. Просто адамо ца дешар бахьана долуш, Цуьнан аьтта хуьлу-кх вай ледан, ала дашна бахьа сан, образно, вай ледан аьтта хуьлу-кх цуьнан, хӀунда аьлча цуьнан хьуна ца хаьа, цо хьо ле ву-кх шена ма лаъара, дац? Цхьа хӀума до, кӀант вара кху чу веана, пайхамар чӀогӀа гӀиллакх долуш вара, иштта шен йоӀ, и волчу яханчунна цӀахь ца хиллера бохуш, дийца волавеллера-кх и. И хӀу цӀа веача, Ӏайшас алара, и йолчу вахара, чу ван охьахиира, элира-кх цо. Хьажал, тӀаккха цхьа нормально хеташ ду вайна, да. Цо ма-дарра аьллехьара, хьуна ненормально хетар дарий. Чу вахана, шен йоӀана, шен нойцана ши ча ву цуьнан. Шен йоӀа ма яхийтий цо шен ши ча. ХьалагӀатта бохучунна, хьала ма гӀитта, хьала ма гӀитта, аьлла, ван цара шина юккъе охьахиира аьлча, гӀехь цецвер ву, и цара шина юккъе ван меттахь дижинаш буьйса ма яй, хӀара муха царна юккъе ван охьа аьлла. Хьала а ца хӀоттийтина аьлла. Цо иштта ца дийцара, цо чу ван охьахиа элира. Хьуна хууш хилча цуьнга хьо ле ца волура. Левеш, лела ца дайта наха ала деза, Басханов. ХӀокхахь хӀара хьадис ма хьуна мичара долуш ду? Иштта, иштта источникера долуш ду. Хьан гайта хьан источник? Иштта ала йиш ю-кх цигахь нах гулбеллачунна, дац? ТӀаккха мила айвош ву аьлла? Иза баьккхина дела, издание цара яккха а яьккхина, дуккха а ма ю цара и маьждиг дина. Маьждиг долуш ма ду церан, масийтта шо хьалха чохь издание закупить дина. ХӀинца хӀун дан гӀерташ? Кхин цхьаъ маьждиг дан гӀерташ бу, шу дан гӀерташ бу уьш? Ой, хьуьжарш хьалаелла гӀерташ, тӀаккха движенеш кегош, цхьа кхинаг еза царна, кхин а цхьалле ваххабизм. Хьалха уьш бераш ма ду, нохчийн бераш ду, кегий бераш. Царна а дон даларшна чу тухур йийца. Цара ваххабиш бан беза. Церан дайшах-м ваххабиш бийнера кхо. ГӀазкхашна лаьа ду-кх цо чекхдоккхуш дерг. Жириновскийс малар тӀехь бахкийтина-кх уьш, дон, бераш хьекъалехь, дон, дӀа ца дахийта. Иза аракхосса веш ма вара, как агент, гражданство хьаяьккхина. Тут же такие законы. Как чӀогӀа слабо ду, дукха яц. А политикаш бац, чӀогӀа слабо бу. Закон юкъадаьккхина, запрос хилча, реза ца хуьлу, чекх ца долуьйту большинство ду парламентехь. Иштта ду и хӀума. ХӀокху меттехь хӀун ду хаьий хьуна, полицейский вуй, цунна сопротивление деш дуй цхьа дон, хьалаяьккхина, герз тоха йиш яц, когаш тӀе тоха йиш яц, тӀех тоха йиш яц. ТӀаккха бераш шайн луъург до хӀокхахь. Полицейский машинаш тӀе хьала а болий дон. Етта а етта полицейскашна. ТӀаккха цхьа приказ ду, указ даккхийта барош. Йо, дон, короче, туьханчун, полицейский туьханчунна 10 шо хан. Иза чекх ца далийтара, иштта хӀуманаш ду хӀокхахь. Германехь дуй тӀаккха вайчара дина маьждиг, хаьий шуна? Ца дон. Францехь МС яла кхана мас. И цхьа Басхан бина, кхин цхьа а ву кхузахь маьждигаш тухуш. Басхан шеф ву-кх дон ваххабистийн Францехь. Едда хьаеана дац дон, таро тӀе ма баьлла, тӀом баьхнаш а, хӀара ваххабисташ ма яц. Я думаю, они всё-таки на него копят. Дело просто не торопится. Хаа ма хаьа царна иза белла вуйла хаа дера. по миру лелош дерг, с этими муллами, как работают, цхьа ма вац уьш. Ну, система как с муллами работает. Алло, алло. Просто пока вуьтур ву-кх цара иза. А так, агент вуй ма хиънехь, сразу кхара гражданство, мел чӀогӀа гражданство елахь, хьаяьккхина аракхуьссуш ву Европе. Это международный закон. Ша Европехь дац цхьа закон. Цхьацца строгий ду, цхьацца вообще хӀума. Ну как, они не прям выдворяют, да, могут посадить. Кхин а цхьа посерьёзнее хӀума хилахь. Обязательно. А так шайна, ну, кхузахь цхьа латта ца веда, чтобы не кормить, могут выкинуть. С запретом на въезд и в Европу полностью. ДӀа цӀа яхана, ну, цхьа маьждиг чу вахана, йо, иза дон, долуш дӀа чу яьлча, ара юкъа иза. ХӀун проблема ю хьуна, цунна яц хьуна. Суна моьттура и цхьа айбем дац, ну, как бы, вроде бы есть одна мечеть, а тут он, оказывается, собрался ещё одну открыть. На два мечети, ма чӀогӀа марзвелла иза. Прям так спешит, торопится людей в рай отправить. Оццул нахах тасабалар ду доккха хӀума. Цхьа нехан чугӀорта лаар дуй? Настолько вот какие-то книжки, почитали какие-то книжки, там научились болтать, и цхьа, даже я не хотела бы вот так вот, ну, не знаю, цхьа мел чӀогӀа хьайн дийца хӀума хилча а, хьо лартӀахь долу адам нахана чугӀертар ма дац и, цхьа хӀуманаш дуьйцуш, рай обещать еш, тем более гураш, суна цхьа лартӀахь мел доцург дуьйцуш. ТӀаьхьа бу нахана муха лелар бу. И санна болу нах шайна чу бита мегар ду аьлла нах, нахана хета. Ну, эти люди тоже странные. Мы к себе таких не пускаем. И молланаш, и ваххабиташ, оха тхайга бохкуьйтуш бац. И пестули, кхузахь юйла лелаш хуьлу уьш. Даже бывает, этот, собираются в группу, вот, и пеш туьхки ходят вместе. Я не знаю, я ялгы вот, и как инкубаторы. Всё. Ну, привлекают внимание, смотрится это, мягко говоря, отвратительно. Так, когда человек выпячивает свою веру, да, свою религию, ну, это отвратительно выглядит. Первый тӀом дӀабаьлча дара цай ваххабиш. Вай цӀахь даьстина. Шу бусалба дин дуьхьал ду, олий. Цхьацца болчара ма дӀаяьлла хьуна, бусалба. ХӀун бусалба дин хьуна, ваххабист хьуна, къурбен хьуна. Олий, цхьацца болчара олура. Ас цхьацца берш а вай дац, тӀаккха дон иштта, иштта вара, Ӏеха бора цара, и хӀумаш дийцуш. Первую очередь, козырь и вуьйр тхуна. Бусалба дин дуьхьал ду шу, и хӀумаш дийцура цара. Делахь дац вайн бусалба дин дуьхьал, шайн Макка уьш Ӏийча. Вайна хьа а ца гӀерташ. Уьш безаш царна тӀе дӀагӀо. Хьа ма буьйлу кхин. Вай царна тӀаьхьа а оьгӀур дац. На этот счёт они могут быть спокойны. Делахь бусалба, и ваххабист бусалба валахь, делахь и ваххабист бусалбанна дуьхьал ву хьуна, со лично. Уьш суна безар бац уьш. Церан идеологи царна уьш Мекке дӀабахча, царна тӀаьхьа ваха везаш хьал ду кхуза. Уьш иштта дӀалоьлуьйту нах ма бац с их идеологией-то. Оццул и гӀурт коьрта чу боьлла муха Ӏийр ву? Солнце. Жить на земле через ненависть, через желание ко всем применить насилие, всех обокрасть. Ну как так можно жить? Даже сатанинский Библи тӀехь ма дац и хӀуманаш. Хила декхар-м дара. Ну, чё-то я, ну, так не сказать, что я прям читала сатанинскую Библию. Ну, так, онлайн я прочла. Не всю, так, немного. Вот. Ну, ничего вроде такого не было. Там всё строго, не то, что в Коране написано. Строгие правила шерцаги, уважение. Болы сатанинские книги. Да, Библия есть сатанинская. Не, иштта-м хир ма дай церан, иза ца хуьлийла дац церан Библи тӀехь. Просто то, что я в сети прочла, не всю, какую-то часть, там, отрывками. Там такие строгие правила были расписаны. Уважение друг к другу и так далее, ответственность, иштта строгий хӀуманаш дара цига. Саламу алейкум, товарищи мусульмане. Марина, салам хьаийца. Дукха 24 стаг ву, чохь салам хьаэца стаг ца висира, понял, амма дукха хьан моттарала хьал тӀе дер ду. Ван алейкум, стакан. Ранчо иштта аьлла хьаэцар волу ю шуна иза. Салам даржаде. Хьаэцар. Вайн юкъара Лукас довш Ванс. Ду, Алла реза хуьлда хьуна. Вайн юкъара довш ду и салам, чӀогӀа новкъа ду суна. ДӀадолуш ма лаьттара. Ламанхо цхьа цӀеххьана цхьа хӀума дагадеана суна. Резко Басхан ахча гулдан волавалар. Иза кехаташ карадаьхкина бохуш, Абу Кирилл цхьа цхьаьна нислуш санна ца хета. Сега дукхумаш дона цхьаьна нислуш, хӀинца цӀа деге дуьйцуш дац вай. ДӀадоьшу дала хьал суна чӀогӀа дика дойуш ду. Резко ахча дезаш хьал хилла бан я? ХӀаъ, цкъа раз. Цунна ойла еш Ӏаш ву. Да, цунна дуй те бохуш. ГӀаьччул шек ваьллаш ву цунна. Да, дера церан чӀогӀа йогуш хӀинца дуьйцуш санна дац иза. Царна вагахь хӀун ду ца хаьа хӀинца. Иштта де, цара лелийнарг-м къаьхьа хилли. Ниццера жамаӀат Ӏеха а йина, и ахча гулдина, и кӀелхьарвала гӀерташ ву кхузахь хьаьжча. Да, да, да. Это хаза, 120 уже кӀелхьардаьккхина. Кехат хьагайта, мижнагӀайтина аьлча. И хьагойтуш кехат дац, и уже раз даьккхина. Кехат со сборами, да? Кто сколько дал? Марина, просто хьо кхеташ яц хьо. Хьо лелийна болу дерриге кӀур бац 97-го года, я по 99-й год. Хьо йигна йолу шариатский приговорш, и смертный приговорш, кхийолу приговорш, ша йиг полный бух вай карабеана, кхетий? Да ты что? Да, хьо шиъ ю цигахь мел ю расстрел кхин бан хилла ма яц, и вай в центре города. Ну, цхьаъ точно видео тӀехь йолуш ю вай. А уьш мел дукха хаьа расстрелаш уьш? Где-то 240 смертных приговоров ю цигахь. Видео? Нахана. А цхьаберш хӀинца уггар цигахь долчул хаза ду хаьа, хӀокху юкъахь оьккхур йолу бомба яц. ХӀокху шариатский судьяш бац, хӀо Европе хьабаьхкина болу. И цигахь и смертный приговорш подписывать йина болу. ХӀокхара бе, бай аьлла, но приговорить бина болу нах хӀинца хӀокхара корешаш ма бу, бу бац ца хаьа шаьш, кхетий? Представь де, хьуна хьан накъост яц, хьан до доттагӀа ю, хьо цӀийний, короче, цхьаьна шу бусулба ши, шу бохуш лелаш йолу. И цо хьо цӀахь йолчу хьо е аьлла, хьуна смертный приговор подписать йина хилла. ХӀинца и хиъча ахь хӀун дийр дара? Да, не буду говорить, конечно, но ты догадываешься. Вот именно, хетий, а вайгахь и цӀераш ю хӀинца, да, цо вай доттагӀий боху гӀар бай аьлла подписать. ХӀокхуьнан цӀоган вай буйнахь ма ду хӀинца, и Ӏадат дина боху меттиг ма яц церан. Да, и царна юкъе, ну, понятное дело, юкъе разборки будут, но эти списки, хорошо, что всё равно их раздобыли. Это замечательно. И нах боху. Кровавый разборка шу цига, а он дальше. Хьалха-м цӀер бойчу хьан бовлар уьш. ХӀинца, приговор дина болу нах шайн кизна французский, немецкий, цхьаьна британский паспорт долуш ма бу, мо это. Цара бойр ма бац иза, мича гӀур ву и паспорт киснахь долуш болу нах, мичаре карор ма ву. А, ты имеешь в виду те, кого заказывали, уьш бу Европе хьабаьхкина? То есть заказ... Уьш бу, уьш бу, уьш бу. Понял? Так получается... Шариатские судьи и палач, и жертва вместе. А, ничего себе. Вот это бомба. Слушай, надо вот этим людям раскидать вот эти доки, чтобы они могли на них в суд подать здесь. Вот, и посадить. Докиш раскидать, да, или ценная информация просто, чтобы вот так вот раскидывать. Цига, на самом деле, удут я ещё разные пачхьалкхашка ма бай по всей Европе. Церан иши, спецслужб ши, цаьрга дӀасаяхьийтина информация ши, цӀераш, короче, иши одновременно хьалийца безаш нах бу. Одновременно арест. А то цхьаъ-шиъ лоций, сразу уьш бовдур бу. И хӀума ца хилийта, уьш за раз цара организоваться дина разные пачхьалкхашкара спецслужбаш ю, я не знаю, через линию Интерпол елахь, или через разведку, короче, шайца общий, короче, связь. Бовда меттиг, цхьаъ ю цӀа бовдар бу-кх уьш, цӀа бовда. Кхин бовда меттиг, цӀа бовдар бу-кх. Ветеран, цхьаберш уже бойда хаа хи, и гӀуллакх хетий, уже вот кхин, хӀара Басхан и цунна ахча гӀуш туш, вара тӀе таӀо хазделла, хӀара мо шариатский судья, хӀокхо йина подпись ма ю цига, хӀокхунна цӀе уже къайла войчаца ма яр юьйцуш ю. ГӀуллакх доцуш хьан гӀайра хӀинца бовдур бу уьш. Рамштайн, вот этот кусок, наверное, следует себе отрезать. Ну, тут уже, я думаю, записали. Надо было держать это в секрете. Не, ну, хала Дела бац, керяхкана йолу спискаш, ты что? Такую информацию выдал зря. Не, вот цӀераш ма ца йийцина. Не, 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 цӀераш ца йийцина, ца йийцина цӀераш. Цигахь не только цӀераш, цигахь не только цӀераш, хӀокхахь кхин цӀераш ма яьхний цхьаболчара. Шайн одноклассники цӀе яьккхинца дац дина гу. Веший цӀе яьккхинца дац дина гу. Ши цхьа а мегаш дац, и лелийчун дохко ваьлча, дӀанислуш дац и бусулба динехь. Дохко ваьлча. Абу Кириллс элира, хӀу чу вел, Къуръанехь дуй бан безар бу аьлла. ТӀаккха тешар ву ша аьлла. Къуръан тӀехь дуй бича цунах теша кечвелларг вац лартӀахь. Какой лай дӀахецчий мегаш дац, цхьа лай дӀахеца мегар дац. Бусулба динехь лай дӀахецчий мегаш ма дай. Вай цаьрга хӀинца дукха хӀумаш дӀавоьцур дара йохуьйтур аьлла. Церан кхечи барч вай карахь боху. Слушай, а у этого Кригера, к нему же тоже ходили вот эти всякие люди, замешанные во всяких делах. Иза гучу ма даьлли, и именно и гучадаьлла. Златта информация я дӀавахна Кригер. Вале бисла. Юкъе дӀавахча, кхин эхь ца хилча, кхин дӀа уже вовх дискредитировать деш. Немцой матра, и курки гош вуханца. Да. Я имею в виду, хӀинца ахь дуьйцург гучадаьлла, из-за этого засуетились, может быть, вот эти люди, которые к нему таскались? Ну, очевидно, хӀума дуй, конечно, засуетились. А хӀун дуьйцу, до Ислам Халимовс елла интервью, например, случайно елла моьтту хьуна иза. Виссарман чехка ведда, короче, логи вахана. А Темишев, короче, карзахвалар, шен син карзахвалар, кен карзахвалар ца, ша карзахвалар случайно ду моьтту хьуна. И спискаш слить дини ма хи очу, хьагӀийра и гучу, иштта, вай караяьккхина спискаш ю, да, са вай шун перевод еш ду, да, са, иштта дӀадолу ма ду, ша де региар, ду, уже цхьа бутт цу хан юкъ. Хьербовлар нах уже вовши тӀетоьхча. Ас иштта аьллийри, ас иштта ца аьллийри бохуш, хӀара просто так хила хӀумаш ма дац уьш. Ну, и если их начнут собирать, тӀаккха, получается, они сольются, ну, в Чечню, да? Не, главное, верса, царна шайна хаьа шаьш динарг хӀун ду, ма-дарра дийцича, шай уровень своего преступления али вай, царна шайна хаьа. Может быть, главное, массарна тӀе бехк буьллур ма яций вай, и цу юкъахь бехке нах хир бу. И цу юкъахь дезинформировать дан хӀара гӀуллакх дац, нохчий вовший латийта, нохчий вовший, арахь болу нохчий бац. Уьш, короче, вовший мостагӀий бан, юкъакхоьссина дезинформаци йолуш цӀераш хуьлуьйту ас даже. Дуй, вай Ӏовдал ма дац, вай сразу спискаш караяьккхина, всё, хӀара цӀераш ю, всё уже. Давайте, короче, хӀу нахана тӀехь болх бо вай, суьйх ца ло, хӀунда аьлча иза юкъахь левый цӀераш хила тарлуш ма ю, цхьаерш, иза гӀазкхаша боху ма бо, уьш гӀазкхаша лийтина спискаш ма ю, ма-дарра дийцича, хӀунда аьлча и архив гӀазкхий кара ма йолу. В основном вай цхьа муфти хилла Мирзаев ву, цо слитина ма ю и спискаш, хӀунда аьлча и ву цигахь коьрта хьаькам хилла. Возможно, цо уьш сливать дечу хенахь цхьаерш бакъал действительно ерш, вуьш, короче, бехк боцуш шен мостагӀий буй, например, церан ма бу арахь мостагӀий. Уьш шу из мясорубка юкъа хьарчабай, церан цӀераш юкъа яхийтина хила тарлуьйтуш ма ю вай, оццул идиоташ ма яц. А цундела уьш айриш проверить еш ю, действительно, хилларг мила ву, хилазниг мила ву. Да, да, хьан кего гучудаьлча, вай болх беш ма дай цу тӀехь. Тут получается, и таг ву кхузехь. Только шен цӀарций вац хеза. Со кхетар вара хьан а веана, шен кехат хьан а яц, цо цӀе а хийцина цхьа хӀума дина яра. А шен вешин цӀерца ву, я шен гергара цхьана стеган цӀерца ву, шен одноклассникийн цӀерца болу нах карийна даже дуй, шен цӀе ца йоккхуш, возможно, цхьана пачхьалкхехь шен цӀе а яьккхина, цигахь гӀуллакх ца хуьлу, вукху пачхьалкхехь, вукху кехат даккхуш. Новый процесс дӀайолучу хенахь цӀе хийцина хуьлуьйту вай, дуй, иза юмаш лелийний ма хаьа вайн наха. Аха. Но иштта, цигахь инзаре дукха болх бу беш, и нах выявлять беш, вычислять беш, действительно хилла ца хилла. ТӀаккха цӀераш юкъахь ю, дӀакего ваьхча, да, хьажа, вообще шариатский цхьана движение юкъахь хьакхавелла вац и стаг. Кхетий? Просто цуьнан цӀе дӀайоьхуьйтина, хӀунда аьлча, вовшийн питана дайта дезаш ма дай вайга. Кхетий, дуьйцу, цундела цара чӀогӀа осторожно болх беш. И нах бац, Ламанхо, и маьрша нохчийн пачхьалкх хӀотто гӀерташ хилла нах бу или бусалба пачхьалкх хӀотто гӀерташ хилла нах бу уьш? Дукхахберш буй, действительно, иза шариатский движение берш. Уьш бусалба пачхьалкхе, я вообще цхьа пачхьалкхца бала боцуш. ХӀинца Мирзаев, например, муфти хилла волу, и вукху шариатский верховный судья ву и, короче, цхьа клику гӀерта цуьнан, ма-дарра дийцича. И цуьнан цхьа нохчийн маьрша пачхьалкх езар аьлла, вообще цкъа дагадогӀур дара хьуна, и цхьа программа. Иза-м цхьа хӀума хӀотто гӀерташ, я Басхан цхьанне пачхьалкха, я цхьа хӀума бала болуш, Басхан тӀехьаьжча гуш ву и хӀу стаг. Цо деш къамелаш ладоьгӀу, и хӀу стаг ву. Цунна цхьа кхетам хӀун бу? Мирза, уьш цхьа хӀума хӀотто гӀерташ хилла, просто они по течению эти. ТӀаккха иза юкъа а яхана, яха гӀерташ хилла хӀумаш, уьш цхьа хӀуманна бала болуш хилла нах яц уьш. Вот и саннарш бу-кх дукха оцу юкъахь, ветеран, и санна цхьа пачхьалкхций, цхьана хӀуманций бала боцуш, ши дӀавогӀучахь, ши худур даккха, хӀумаш лелош дуй, шариатский судья вай со, хӀара вай со, важа вай со, гвардии, исламский гвардии юкъахь вай со бохуш. И нахана гӀажмаш яц ши да са цигахьа не только приговорш подписать дина судьяш, там ещё и имена исполнителей тоже есть. Аха, мел тоба яц, цунна хьалхаваьлларг шен цӀийне маца стаг хила веза, стаг хьалаца, гуччан хӀу дан деза, хьенехо, минеха юкъахь, группе юкъахь, короче, пхи стаг ву, хӀара церан, короче, эмир ву маленькой группой. Иштта и тайпа, цигахь тоннами кехаш, Эпштейна файлаш яц, это всё ерунда, он более дийцала, уьш кхаьда ду, еш волуьйтуш, денош хан еза цигахь. Ам кхолла гӀерташ бацара вайн, хӀун а, и гӀажмаш еттачийн бела а буьйлуш, еттарх цара. ГӀажмаш етташ, дац, бела а буьйлуш, самукъа а долуш. Представь. Тухуш волчу цхьа. Хьо нийса хӀума ца дина, дика ца дина, хьо аьлла цхьа, но, новкъа деана. Цхьа хӀума хила дийца. Бела а буьйлуш, нормально дина хи, самукъа а долуш. Цара кхечарна а тухур ма иштта бела а буьйлуш, башха а ца буьйлуш. Иттанна а, юха цхьайттанна а тухур, уже подозрение хилла. Царна разница хир ма яц, уже цамгар ю. Ветеранийн Басхани уьш бац, бой тхьабаьхкина шайн паргӀат, тихо, мирно шайн цхьа ламаз деш, иштта цхьа проблема яц. И 20 лет дон дӀа чу еттачу-кх цо, ваххабизм яц, цӀе хьаеана йолу ваххабизм. Вот. И Басхан сан хӀума шуьйра кхузахь йолу дела, бац нохчийн барт хӀума, кхуза цхьа нормально нах хилла. Дон тӀеховшина хаьа цо. И цо, и сон беллачара ваххабизм тӀеховшина. Законно дон нохчийн кӀентий ваххабизм тӀеховшина. И цӀахь нохчийн бехк дина. Дуьне мо цхьа, манам хӀун до те аьлла, хьоьжуш ма дарий вайга дуьне, шу паччахь кхолла гӀерташ. ХӀара Басхан санна, хӀара хӀума гезаре юй? ХӀара Мирзаевкин санна, хӀо, бусалба паччахь шариат. ГӀажмаш етташ, автоматаш етташ, нах байа а бой, шу ма лелийна, и цӀера хӀума доха а дина. Мирзаевкин дехьа оьккху, Басхан ветта хьан воху, кхуза хьан веача дела, цӀахь дерг доха ма дина, оха. Кхузахь муне цхьа таг хилича, кхаа, кхузахь нохчийн юкъехь, и ша цӀахь лелийна хӀума даржош ву-кх. И нохчийн хӀума хьалха даьккхалчун Басхан хьалха вер ма вацара. Басхан хьалха муха динца реклама муха, ша шарӀ судья хилла ву, ах цхьа нана юкъехь шарӀ судья хилла ву, хӀара хир ву аьлла. И динца продвинутый, кхин цхьа а талант йош, и динца талант хир ю, цунна эхь доцуш хӀума хилар, боьха хӀума хилар. Яхь юьхь ца хилар, вот и талант хир ю цуьнан. Ну, и дин цуьнан продвинуться долу шарӀ, суд бусулба дин аьлла, и бен цунна кхин цхьа чекхвала хӀума да дац. Вот и шен и козырь ю, и бусулба дин боху, цу тӀехь продвинуться дина, кхуза дӀанисвелла, кхузахь и боьхалла дӀакхоьхьуш стаг ву. А нохчаллица дуьстича, цунга нохчаллица цхьа хӀума да дац. Он был бы рядовым гражданином, кхуза Ӏан везар вара. Нохчий юкъехь иштта шен балха а воьдуш. Цундела и дин бахьана долуш, представь, Басхан нормально, советник мэра ву, кхиниг вара, дин бахьана долуш. ЦӀахь дерг доха а дина, газет кхуза хьаеана-кх. Ну, ахча дезар ду цунна, ахча цунна туьар дац. Доьзал кхаба дезаш ма вай. Цунна доьзал меца Ӏаш хир ма бац. Басхан меца Ӏаш хир вац ца хета суна. Нах и дин хир ма бай, со тем более ши ваххабист. ХӀуъу лелийна, хӀуъу лелийна-кх. Ас бах цӀахь зампредседатель шариатского суда волу стаг вуй. Председатель, зампредседатель шариатского суда, цуьнан ваша нах идош ву. А иза идош хила хир вац. Ю, чу волли? О, цӀахь ца волу, ю, ведда дӀа ма беженца дӀавахча, ювелирный туькнаш лечкъош чу вулкх. Председатель, зампредседатель шариатского суда, он не один. И бусулба нах цхьаьний лечкъош бу уьш, они не просто чуьра, крупно лечкъош хилла цара. Вообще крупно дуй. Полностью уносили в магазин. Ну, хьалоцу-кх, чу вулкх, председатель. Зампредседатель шариатского суда. А гонахьа беш ма бу, бусулба вежарий ма бу. ХӀорш нахана приговорш выносить деш бу. ХӀорш шаьш кхин нах идош бу-кх. Ни одного, ни два, ни три человека, десятками воруют людей. Председатель шариатский суд ю-кх вай цӀахь. Суна, я, с вайн лоькху сан со, зампредседатель шариатского суда хилча, туькнаш лечкъош ву-кх со. А, то продукт лечкъош яц, продукт яц, бешир ма бац. Крупно, на миллионы долларов, уьллина туькнаш. Ну, хьалоьцу, в конце концов. Бусулба нах бу шуна уьш, нохчий бу шуна уьш. Нохчийн цӀе ма ю цара бехкениг. Цара-м, и цара нохчийн цӀе хӀунда езаш ю хаьий шуна, бехке? Кхин цхьа а цара нохчийн къоман деш дика хӀума дац. Эца наха нохчийн къоман цӀахь дика хӀун дира шаьш болчу? ХӀумма а ца дира-кх. Вониг дина-кх цара, и нохчийн къам кӀел кхоьссина-кх цара. Нах и бора гӀажмаш яй, ва ца лелош хӀума дацара, и нохчийн къоман тӀехь, хьайна цхьа ца везаш волу стагана тӀехь хӀун дина дай цхьа, допустим. Ну, ца везаш хилча стагана тӀехь къурбе аьлла ма да, ца веза-кх суна, допустим, но цо суна дина хӀума дац, суна ца веза-кх. Ну, суна те общаться дийр дац, те цхьа хӀума дийр дац, Ӏад тӀера ву-кх со, я буду игнорировать. Но цунна цхьа тешнабехкаш бан гӀерташ, вен гӀерташ, цунна котамаш лечкъош хӀума лелор ма дац, я и вастар. Ну, хӀокхара, эца къоман тӀехь ца деш хӀума ца дитина кхара вай къоман тӀехь. Вайн гуш ма дуй. Вот эта шваль, одна перебежала на сторону гӀазкхий вара. Другая шваль Турция кӀезиг бара, Европе баьхкина. Кхин яхь ца ечу, маьждигаш деш, дин дуьйцуш, Ӏаш ю къарамаш яц. Яхь ю. Дика ду-кх и, архи хӀума карийна, хӀума дена хӀорш. Гучуяхий уьш. Уьш тахана болх бан йилаш, дуккха дуьйна да, эца и малар, эца Астарнехь дуьйна да, да Астарна иштта болх беш хьайогӀуш хилла ма ю уьш. Дика ду-кх и Астарнехь уьш хилла, и съёмка гучуяьлла, кхиниг гучуяьлла, мел ду гучудаьлла. ХӀинца цхьа бутт сов хьалха дара иза, ши бутт буйтина, уже до такой степени хан чекхдоьдуш, и чоьтах ваьхна со. И до ЧГТРК чохь цхьа передача яра-кх, и хилла волу муфти охьа а хаийна, Чингиз Ахмадов, уьш, и дуьйцуш, и хьал дац, шариатский суд муха яра, кхидерг ву, маж муха дара. Короче, цо цигахь цхьа дерг дийцира, и корта муха баккха беза левый куьйга ду, дин чуьра араваьллачун, аса, тӀаккха и расстрелаш хьехийра цо, да, специально гӀуллакх карладаьккхина дара, чтобы вот сразу ду я нахана и цхьаболчарна дицделлехь, и карла а даьккхина, на второй день цара и служба, и слив йи цара, дуй, и дӀахийци цара и цӀераш, дуй, ну, как будто цхьана зуламат динчу санна. ТӀаккха цигахь цо специально дуьйцуш ду, и ша, и шен тӀе дӀадоккхуш ву, иза Мирзаев вац. Ша и расстрелаш подписать ца ян дагахь вара, но и цу наха шен тӀе чӀир хьехайо йолийра, ша и подписать ца йича расстрелаш. Ша цӀанлуш ву аьлла дуй, хӀинца и жертва йолу агӀо йолу нах бац, и пострадавшая сторона яц. Цара шена, короче, тӀе чӀир хийдо йолийча, тӀаккха подписать йира ша и расстрелаш боху цо. ТӀаккха, короче, шен подпись цундела яра цигахь, цӀанлуш вара. Юха на второй день гӀоро ша яге архив слить йо, я. ХӀокху массанхьа ца слить ца йо цара, хӀокху нахала доккхур долчу дуй, слить йо, я. Иштта тӀе а хачи тӀе куьг туху, паргӀат боху, дац, давайте, которые в Европе разбирайтесь, вот вам имена, вот вам, короче, жертва и палач, олий дуй. ТӀаккха и гӀуллакх хаа ма хиъна, вукхеран карахь ма ду, ма ю цхьацца хӀумаш цаьрга ма кхаьччи, эри шен, короче, вай кара кхаьчна ма дац иза. ТӀаккха яьлла и паника ма дарра дийча, и къаьхьа де ду, короче, гӀуши тӀетоьхча, дӀа сиха дӀаиккхина вон, Турцехь вассерманца интервью оьцуш, кхидерг, важдерг дац, шайги движение, иза одновременно дӀайолаелла хаос ю иза. ТӀаккха и случайно хилла, хӀу событеш ма яц уьш, яла яхар суна. Ламанхо, представь, нохчий и дош бара кхара. Тхан юьртара бадийнаш хаьа шу. ГӀазкхий ид бора, гӀазкхий идичи чекхдолуш дац гӀазкхаш. Шен идинаш хьан ма лоций хьо. Или болх бо, нохчий идичи дӀадолуш ма даций, ахь тахана вадо. Ӏедал хийца ма делли. Ахь представь, хӀинца нохчий вадийна цо, Кадыров Ӏедал хьадеана, цуьнан хӀун дан деза? Цхьаверг балха вахчий ма ца вожа, ма воьду балха, допустим. Или Европе хьан воху хьо? ЦӀа ваха йиш яц, цхьа валла веза кхахь. Хьайн маьрша, хьайн кхетам ца лаамехь цхьа а лела йиш йолуш вац. И ты начинаешь. Цхьа выжить дан гӀерташ, кӀелхьарвала гӀерташ. Дац, таггал, вехийла дац цхьа. ХӀунда аьлча догӀу ахь цхьана хенахь дина дала ткъа шо долу, хьуна цхьа наха дуьтур долуш хӀума дац. Я гӀазкхаш и дийнехь, я чулар во или болх бан безар бу, ахь нохчаша хьуна дуьтур дац. Лай дӀахецарх дӀадоьрзуш дац. Магомедерса лай дӀахецча, лай дӀахецарх буй, лайш бац, ахь лай дӀахецар, ахь цхьаъ дӀахецийра аьлла доцу, ахь наха шайна динарг дуй. Ахь шайн гӀаж еттар дуьтур дац, шайна вийна волу таг дуьтур вац. Ахь и кӀуркегийн нах, и шу ю, иш бер тӀом бина ма баций мел беш. ТӀом бина шайн цхьа къонахой бу. ХӀара жоьлгаш шош тӀом бина ма яц. Я Басхан яц, я Мирзавкин яц. Яц уьш тӀом бина. Цара хӀун до? Я дехьа йолу, я хьан йоху. Иза шаьш хӀинцца лелийна хӀума дац. Иза цхьа шок лоькхуш нахана дуй, нах ца, ну, нах хила церан вариант я яц. Опора яц, бух бац церан. Бух боьхалла ю меллиг. Иштта и кхузахь йохкар хӀумаш яц, вуьш дехьа йолу. Ну, Дала мукъ лахь. Просто хӀара нах гучубаьхчий дуй, хӀара хӀумаш ю-кх, хӀара бусулба нах, хӀорш бу-кх шу. ХӀара ду-кх кхара лелийна аьлла. ЦӀахь еш-м уже уьш гучуйолу, гуш яра уьш открыто сразу дехьа йолуш. А хӀокху хьан яьккхинаш юй цхьа хьуна, цхьа шаьш къонахой ду, хӀара цӀена, цхьа бусулба цӀена пачхьалкх вала гӀерташ волу къамелаш деш Ӏаш ма бу. Кадыровера-м гуш ю, уьш боьхамаш юй. Царна хӀора дийнахь шаьш гойтуш ду, шаьш лелош. А хӀорш бу-кх хаза къамелаш деш, хьо со кхуза. Нохчийн хӀума дац, и хьалха а даьккхина, нохчийн мохь а таӀийна, и дин дуьйцуш, маьждигаш, хӀара хьехамаш. Цундела нохчийн кхуза барт бац, вовшахкхета меттиг яц. Тама а дац. Эс малар, и баккхий нах бу бохурш, цхьаьна тӀехь хӀоьттина, уьш вукхунна тӀехь а хӀоьттина, иштта юьллу лелаш ю. Цхьаьна тӀехь хӀитта оьшуш дац, вай нохчий дуй ду. Так, хьо хьавел, хьо хьавел, хӀун ду вай лелор? Вай къийсо ма дац. Вай мел дерш цӀера хьадаьхкина ду. Вай хӀунда даьхкина? Иштта даьхкина. Цундела вай кхузера неӀ нохчий хила, вай дӀакхоьхьа, и къамел дан нах бац кхузахь. ХӀара группировка шина балдат деш Ӏаш. Цундела дош сан ецан. Ветеран, Оцу наха тӀом ца бина олу ахь, оцу наха муха ца бина? Вайна дуьхьал бина-кх цара тӀом. Чи хӀун пайда бу, хьан дуьхьал, гӀазкхашна дуьхьал бича хӀун пайда ма баций цара, гӀазкхашна дуьхьал тӀом бах, пайда, баьлла пайда ма баций тӀом бах, дӀадоьлхуш ма дац. Ца болчу ден бина цхьаболчара, вада меттиг ма яций, ахь мича вадар ву? Ахь тоьхна къоман ямартло, хӀинца юха тӀом бан ара волу хьо. Къам кӀел кхоьллина тӀом баьлла, хьо ван тӀом беш ву, эцу къоман хӀун ду вай? ТӀом бах доьшуш ма дац. Ахь муьлххачу агӀор бичий бац иза. ТӀом бинаш бу, Барас бина тӀом, хӀун пайда бу цо тӀом бах? Ахмадовс бина, хӀун пайда бу цара тӀом бах? И къоман ямартло, къам кӀел а кхоьссина, мел болу ур кега а бина нах. Юха тӀом бинера аьлча, къонах ву бахар ма даций вай цара. ХӀара къонах вина, къам ма кӀел кхоьссина дисдина, хӀара хьестош лелар ма даций вай. Уьш белла, хӀунда аьлча кӀурке хӀорш бойту хьабаьхкина, Мирзаевара дехьа бевлла, къоман тадал хӀун ду? Хьан ма дац царна. Ямартло ю кхара йинарг. Беллачара йинарг ю, дехьа бевллачара, бойту хьабаьхкинчара. Ямарт дахкалла. Просто кхара некъаш разный хилла, цхьаберш байина, уьш дехьа бевлла, уьш бойту хьабаьхкина. Но цара лелийнарг дуьстича, цо тӀом бинера аьлла, цо лелийна болу кӀур цӀанлур ма бац. Эцу стага хӀума кего долийча бац, и хӀун стаг вара? Вай, нах идош, кӀур кегош. Пачхьалкх кхоллаеча, маьрша йолчу кӀур кегош вара, нах идош вара. Шен зулам пачхьалкх ца кхоллийта гӀерташ вара. Цуьнгара зулам дера даьлла-кх. Цо ара а ваьлла, тӀом бинера аьлла, и мел дом дистина, ца оьшу вайна и тӀемаш, ца оьшу. Просто хӀара Мирзаевкин дехьа ваьлла, хӀара Басханара кхузахь бу-кх. Кхин эхь ца ечу юхуш, ваьк йоккхуш, маьждиган ахча гулдо бохуш, да, аферисташ. Дика ойла йича, ма чӀогӀа ирча ситуаци вайгахь ерг. Просто галдаьлла кху ду, хӀара нах юкъа Ӏедде куьйгалла дан гӀерташ, хӀара хӀумаш юкъа даиман, хӀара боьха хӀумаш яц, Ӏедде кхача, яц, председатель, хӀара нах юкъа куьйге. Ницци хьаеачи куьйгалла дан гӀерташ юкъа Басхан. До цӀахь кӀур ву кегина, хӀокху кхехь тӀехь куьйгалла деш, ницци хьае. Кхин уровень кхунна яц, французаш кхуьнга дойтур дац кхин хьалавала. Шайна цара валуьйтур вац. Ну, эцу нохчашна ваьлла хӀу дина цигахь цхьа куьйгалла дан гӀерташ, ахча гулдан гӀерташ. Хьажа, представь. ХӀара хӀумаш юкъа мел йолу меттехь куьйгалла дан гӀерташ. ЦӀахь куьйгалле гӀиртина, цӀахь дерг бехдина, доха а дина, юха йойтта хьа а яьккхина, кхуза куьйгалла дан гӀерташ юкъа хӀара хӀумаш яц. Чу яьккхина хила езаш. Чу яьккхина-м ца хаьа суна, уьш расстрелять бина хила безаш бара тоххара. Цара лелийна долу хӀуманаш царна. Нах идош, выкуп йоьхуш. Маха ду-кх иштта, цхьа самукъа а долуш, маха бац усыпляющий. Маха бу иштта, цхьа наркотик маха а тоьхна, окхара аккха шайн самукъадаьлла, ялсамане доьлхуш ду моьттуш, о, тхо ялсамане доьлхуш, цхьа гуреш дуьхьал бохуш бу моттийгаш, цхьа хаза, цхьа самукъа долуш маха бу иштта, цхьа усыпляющий. ЖӀаьлий хӀума ду, усыпить ма ду, иштта цхьа маха тоха безаш бара кхаьрна. А действительно, шаьш ялсамане доьлхуш ду моьттуш иштта дац. Цхьа усыпить бан безаш дуй. ДӀабоьлхуш шаьш уже цига ялсамане доьлхуш ду моттуьйтуш, гуреш дуьхьал бохуш бу. Иштта цхьа усыпить бина. ХӀокхеран барш хьоькхура, иштта цхьа усыпить бан безаш нах, хӀунда аьлча хӀорш дийна мел болу кхара къоман зулам далар бен кхаьгахь дер долуш, хӀунда аьлча ца хилар волий долуш дуй, ца хилар. Шабаш хьалаьцна массарна эвтаназия еш яра царна. Уколы есть, эвтаназия еш. Кто не хочет там расстреливать и так далее, сделал укол, эвтаназия. Ялсамане боьлхуш, цхьа хаза, шайн самукъа а доккхуш, цхьа иштта маха буй цхьа хаза. Шаьш ялсамане боьлхуш бу моттуьйтуш, шайн кхаьрна, о, шаьш дӀадоьлхуш бу, гуреш бу шен гуш. ХӀокхаьрга цхьа дийцарх, о, цхьаъ дӀакхелхаш, шен гуреш гуш бу бах бохуш, ялсамане йоьдуш. Бохуш, цхьа туьйранаш дийцарх, вай цӀенош да. И гуреш, представь, цхьа тӀемало дӀакхелхаш вара. О, ша уже ялсамане дӀавоьдуш ву бах шен уже. Цхьана дийнахь ялсамане гуш ю шена бах бохуш. И туьйранаш юьйцуш, нах эгӀа а беш. Иштта, хӀара нах эгӀо дуй, цхьа тӀемалой эгӀо. И цара дуьйцучара шаьш хӀун дуьйцу ма хаьий хӀинца? Иштта цхьаъ дӀакхелхаш вара шена уже ялсамане гуш ю бах шена цо. ХӀара байт, представьте, вот и туьйранаш дуьйцуш, нах эгӀош. Ну, цара и лелийна хӀума ду ахь дуьйцург дуй? И мегӀи диттан, иштта и нах галбуьйхуш, и хӀума лелийна-кх цара тӀом болчу хенахь, да? Муха бара? ХӀинца ахь бохург дуй, и маха тохар? Тохар маха, ас просто тоха безар бара ас кхаьнаш, ялсамане галбохку, чу сипит бан безаш дуй? Цхьа маха хӀокхун окхера, мехий ду-кх разный. И ду-кх ас боху эвтаназия, правда, хӀинца ахь боху. Эвтаназия может быть, хьуна цхьа приятный ца хила там буй. Ну, цхьа приятный эвтаназия юй? Чтоб так иштта хьан самукъадаьлла а волуш дӀавоьдуш ду, я уже цу ялсамане иштта ты едеш иштта хаза. Хи йист йолу дӀавоьдуш до бохуш, гур еш бу дуьхьал бохуш, иштта хьуна цхьа иштта. Маха кечбина хилча дуй, кхаьнчаш цхьана ялсамане доьлхуш ду, моьттуш усыпить беш хилча. Не как собаку усыпить. ЖӀаьлин ма ца хаьа, маха тухуш шена хӀун деш ду, я ялсамане хӀун ю ма ца. ХӀокхаьрга иштта приятный эвтаназия ю, иштта хӀорш цхьа къиза бойуш бу ца бахийта, иштта приятный эвтаназия. Кхеран шайн самукъа а долуш. Тем более шаьш дӀабаха а лууш, хӀунда аьлча дуьхьал бохуш гур еш ма бу. Шаьш цига дӀабаха а, гур еш ду шайн дуьхьал ду. ХӀокхаьрга муха дийцар вайн туьйранаш иштта? Шахид дӀакхелхича бахар, иштта ша уже дӀакхелхича цо бахар, шена уже ялсамане гуш са дӀадолуш. Дуьйцуш вара иза ялсамане гуш бохуш и туьйранаш. Вот хӀокхара иштта ялсамане гуш иштта шаьш лечение. А приятный маха буй, вот приятный эвтаназия хир. ХӀокхаьрга цхьа мучить деш бала а ца хьоьгуш, мучить беш бар ца бахийта. Мохь хьоькху, цамгарш бу ца боху, иштта аккуратно маха а, иштта, чтоб мир был чище от них. От басханов, от мерзавкиных. ХӀара хӀумаш дӀайоьлча, къаман ша хӀун дан деза хуур дара. Нохчичун ша нохчи хила везий хуур дара. ТӀаккха эцу юккъехь волу цхьа нохчичо, кхетам болчо, нохчийн хӀума дуьйцур дара. Хуур дара нохчашна, Ӏарбойн туьйранаш дӀадойр дара, Магомед вуьйцуш хир вацара цхьаммо, Ӏумар вуьйцур вац, Асхьаб бен, Абу-Бакар бо, и хӀумаш дӀа а довла, нохчийн къам вай нохчий дуй ду, тӀаккха вай муха даха деза? Вот и сайн хӀума решать дийр дара. ХӀара хӀумаш дӀайоьлча, нохчийн къам цӀанлур дара. ХӀара агентура хир яцара. Нохчийн къам вовшийн мерза хир дара, урс хьакхерташ хир вацара цхьа а. Хьо кафир ву, мунафик ву бохуш хир вацара. Ӏарбойн туьйранаш хир дацара. Нохчаша маьждигашна, молланашна а ца дойуш, ахча шайн къомана пайденна дойур дара. Могуш воцучунна лур дара. Беро хьуьжарехь а ца доьшуш, школехь доьшур дара, дика доьшур дара. Лор хир вара, бохуш, Нобелевский лауреат вала там бара. А у нас одни исламские учёные только Нохчийчохь. Самое большое количество исламских учёных в Республике Чечне. А что это за учёные? Эти, что учёные? Ну, это погуманнее, вон этот мост Кабула и Тайдуй. По сути, они же делают то же самое. Они собрали вот этих верующих, да, которые там стремятся к гурьям, дали им наркоты. Вот. Ну, как бы они мучаются, да, сразу туда не могут попасть к гурьям. А тут эвтаназия. Ну, сколько там? 3 минуты сколько на это уходит? Мучиться ца деш, ца. Мила вара ассасинаш, Хасан, ас цхьана динарг Сабах вара, мила вара, варх сера хьалха ваьлла хилларг и ассасинаш кхоьллинарг. Церан дуккха крепосташ хилла церан, там больше 20 крепостей, так и так, да, до 200 хилийта аьлла. Цара и шайн и кечбеш хилла-кх цара цигахь. Шайн крепосташ, и нах кечбеш, цара и гашиш ю, хӀу ю, этим их гашиш хӀума а уьзуьйтуш. И у них и зудабераш хилла цигахь. Церан хилла-кх, иштта эгӀа а бе, эгӀа а бой, цаьрга они, иштта эгӀа а беш, цаьрга нах бойуьйтуш. ХӀума лелийна-кх цара. И ассасин, и гашиш ю, цунна цӀерах ю олу цара и де. Вот и кӀур кегош хилла-кх цара, вот и нах и эгӀа а беш, вот киллерш буй кечбеш, ялсамане йо, вот шен оза а оза, яккха гора хьала, и зудабераш, уьш хилла, аккха хьай хьуна дӀакхелхича цигахь ялсаманехь уьш даиман хир бу хьуна бохуш, нах эгӀа а беш, и туьйранаш а дуьйцуш, эгӀа а беш. ХӀокхара а ду-кх. Нохчашна и туьйранаш а дуьйцуш, и гуреш а буьйцуш. Просто нохчочун гуреш бийцар эхь ду-кх. Цхьа зудбераш, семца дуа зудбер хир ду хьуна, хӀара ду хьуна, важа ду хьуна. Вай ирш эхь ма ду. Вай иштта кхиъ ма дац, гуреш а буьйцуш кхиийна ма дац вай дайша, даноша. Но бусалба дин довза волийча, тӀаккха дӀахьаьжча цигахь, Ӏарбаш хьехам, тӀаккха хьуна Ӏарбийн хьехам болчу гуреш бийца волалахь. Вайн дайша, даноша гуреш ца бийцина. И ялсаманеш ца йийцина вай. Но Ӏарбошка ладогӀа, цара хьуна юьйцу-кх. Тхуна-м йийцора цара иза. Хьо шахӀид хуьлуш я дӀакхелхаш я гуреш дуьхьал бохуш хир бу бохуш. ТӀаккха эгӀа а беш. Шен махкана арабевлла. ХӀинца как нас, хӀинца вай къомехь муха ду, да, по каким ценностям, по каким критериям у нас выбирают пару, да? Цхьа оьзда, гӀиллакх, иштта важа бохуш, иштта цхьа вай вешан критериш ю-кх вай по подбору пары. А тут в исламе цхьа оьздангалла дац, гӀиллакх, то есть вот эти качества в них не описываются. Къуръан чу, и дукха интересно хӀума. Какие-то части тела описываются. Это в Коране, это сидит, Аллах описывает какие-то части тела, да, через вот эти развратные мысли завлекает в свой рай. Он не говорит о других качествах этих гурий. Каким интеллектом, да, какой нравственностью они будут, духовностью будут обладать. И цхьа и хӀума дац дуьйцуш, и ма тамашийна ду. ХӀинца мы это понимаем, потому что вай дайш, как они нас воспитывали, да, какие взгляды в нас складывали. Цундела мы из этого видим, можем увидеть разницу. Да, вот нам сказали, как должно быть, мы из этого способны увидеть эту разницу. А нам тут другое показывают. А вот те, видишь, те и хӀума хилла дац, цундела шайна чу диллина оцу тӀера они вот, исходя из этих взглядов, вот они строят себе рай. Нохчий семья создавать дар, кӀант-йоӀ довзар хи йистехь, или цхьа чу кхойкхий, ну, хьалха хи йист. ХӀунда аьлча вайн хаьа, вайн 18 век бохур дац вайн, ну, хӀара 20 век юьтур, кху 20 векехь вайна гинарг хи йистехь. ХӀара хи йисте кхойкхуш. Даже и цхьаъ хи йисте веана волу цхьаъ ва а войту иштта, хаам бойту, хи йисте йола бара, хи йистехь цига гул, иштта довзуш дара, хӀума дара. Цигахь 6 шо кхаьччи, 9 шо кхаьччи йоӀ хи йистехь, представьте, цхьаъ веана, 53 шо долуш волу стаг веана. 9 шо кхаьччи йоӀ хи йистехь лаьттина, представьте. 9 шо кхаьччи, 6 шо кхаьччи йоӀ вай хи йисташкахь лаьттина бац. ХӀунда аьлча эцу хенахь уьш маре бан гӀерташ хилла бац, дуьйцу хаза дац, половозрелый буй бохуш, нах хетташ, лелла а вац шу йоӀ, кхин а лелла яц половозрелый. Лелла дац нохчий, уьш да дац хоьттуш лелла. ЙоӀ кхин а аьлча, кхин а аьлла хууш ду, тӀаьхьайчи, вуьшчи. Хьекъалца кхин а езаш ю. Хьекъалца, цхьа доьзале дӀаяхчунна лела хаа дезаш дай, 9 шо кхаьчча йоӀана, 7 шо кхаьччунна цига хӀун лела хуур ду? Вай 6 шо, 8 шо, 9 шо кхаьчча, бераш, зудабераш хи йисташкахула лелла дац, шен чохь хила и йоӀ. Шен нанна уллехь хуьлу и нана, кхин а вай, шен нана еза хан ю цунна, ваша да-нана, жима йоӀ я иза. И мел долу да-нана, йиша-ваша дистина долу цхьа стагана маре лела хан цу коьрта чохь да ма дац. Шен нанна уллехь, данна уллехь Ӏан езаш йолу йоӀ яц. Представь, цунна да-нана а ца юьш, цхьа 53 шо кхаьчча, стаге маре яха сатесна йолуш ю кхин цуьнга дац. И йоӀ меттан дерг хӀара 53 шо долуш волу стаг ву-кх, коьртана дика воцу дела, и йига гӀерташ. ЙоӀ хан ма яц. И 6 шо кхаьччина даже, представьте, 6 шо кхаьччина йоӀ йига гӀерташ хилла кхин. Вай 6 шо кхаьчча йоӀ, вообще ирча эхь ма ду. И вукхо яйтинехь, 6 шо кхаьчча дӀаюьгур ю. Ну, 6 шо кхаьчча, любой стагана хаьа, 6 шо кхаьчча йоӀ, и вообще хӀун ду, маре хӀун ду, цхьа хӀума хуур ма дац, бер ма ду. Ну, хӀокхунна 50 шо хилла хӀара уже нормальный стаг ма вац. ХӀокхара мел агӀор хьийзадарх иза, хӀокхара хӀуъа бахарх, иза 6 шо кхаьчча бер ирча эхь ду. Шен ненан уллехь хила езаш йолу йоӀ яц. Кхац. ХӀан, и реза ма ву, цунна реза хилча, вукху мила вара цунна хоьттуш, реза вара, вацара. Реза хилчий юьгу хан ю, реза хилчий ба, йоӀ реза, цунна хӀун хаьа? Цхьа нохчийн къамел, реза йош, майра, цхьа нохчийн къамел дан волу. Ахь хӀун юьйцу, хьо нохчи вуй, ахь юьйцу, хӀун юьйцу, эй? Хьо нохчи ву ма боху. ЙоӀ реза ма хилли, Ӏайшат реза йира, я, ахь хӀун юьйцу? Хьуна мичара хаьа? Хьо цигахь Ӏийна ву. Хьуна уьш бовзара. Цхьа нохчи ву бохуш, цхьа газа. Ну, тӀаьхьачий нохчи воциг ву, хӀунда аьлча цуьнан вид ца хуьлу нохчи. Цуьнан духар ца хуьлу, мотт а ца хуьлу цуьнан. ГӀиллакх-гӀуллакх цуьнга да а дац. ХӀара хӀорш бу кхара, Басханара бу кхуьш. Кхара туркочуьнга, афганце дӀалур ю кхара и нохчи йоӀ. Кхара 9 шо кхаьчча маре йоцчий цец ваьлла оьшуш дац. Кхара нохчи йоӀ йогӀуьйтур ю дера 9 шо кхаьчча. Туркочуьнга, афганце дӀалур ю кхара. Но афганце туркочуьнга дӀаяхана йолу йоӀ цунах нохчи хир ма яц, цуьнан доьзалх нохчи хир ма бац. Уьш нохчийн махка хьабогӀур ма бац. Церан уже да, афганце турко ву. ХӀокхара дӀалур бу Басхан, шена пхи сом делчхьана цигахь тойнехь юьззина яа ма юур ю кхо. ХӀокхунна иштта Ӏаш ма ву Басхан, это его жизнь. Мирзавкин ву иштта Ӏаш. Межиев ву иштта Ӏаш. Кадыровен иштта нах беза. Межиевер беза, Мирзавкинер беза. Кадыровен. Шена аьтта болу нах. А Путин Кадыровер беза. Путина Кадыровер. ХӀунда аьлча цо хӀотто, Кадыров хӀотто, губернаторы областей цо хӀитто, хьалха выбораш яра. А щас нет, губернаторов назначают. Хьалха харш бара, уьш дӀаехира. Кадыров саннаш беза Путина. Кадыровна шен аьтта берш беза. Самое интересное, вот, зная прекрасно, что и 6 шо кхаьчча йолуша, и шега яийта аьлла, цо и къамел дина хууш лаьтташехь, хӀа, цунна 19 лет дара бохуш, эш буьйцуш. Цкъа 19 дара олу, тӀаккха 24, 25 иштта оцу хенахь яра олу. Это что, цунна 6 шо долуш хенахь, цо и загӀлу ма дац иза. ХӀун ду и, я ж не знаю, как это назвать. И къобалдеш волу стаг нохчи вац. Делан неӀалт хила шуна. ХӀунда аьлча и къобалдеш нохчийн юкъехь даржо гӀерташ ду, тахана дац, даьржар ду и. И доцург дукха хӀумаш даьржина вайн юкъехь. Тахана и ял ца яха, 9 шо кхаьчча. Но цунна кхачалла долу хӀумаш дуй. Тахана ял ца йо, но цул хьалха дукха хӀумаш ма доцу бусулба динехь долу хӀумаш. Уьш вайн юкъехь уже даьржина. ХӀокхунна тӀе цхьа жима хан яьлча, хӀокхунна тӀе очередь кхочур ю. Цу мана кхочур ю, хӀунда аьлча мы потихоньку идём. Дукха хӀумаш хьаэцна вай церан. Вай гӀиллакхаш дитина вай. Мотт. Малар эций хӀун ю цхьа газица къамел деш йолуш, тӀехьа нашид ду цунна хӀоттийна Ӏарбой. ДӀадаккха нашид. Ну, кхо дуьйцург нохчий ю ма дац, Ӏарбой ма дуьйцуш ма ю, ахь цецваьлла хӀумаш дац. Делан неӀалт хилийла эр ду-кх шуна, хӀара нохчийн къомана ямартлой нах дуй шу? Нохчийн къомана ямартлой нах. И нохчий доцу хӀума юкъа вайн даржо гӀерташ, нохчий хӀума дӀадаккха гӀерташ долу. Басханара шу ду-кх аша дуьйцуш. Мирзавкинара, Межиевара, Кадыровара, и мел йолу и хӀума юй? Йохкийла йолу. Нохчийн къоман мостагӀий. Иштта массара олуш, дуккха нах бовлуш хилча, Делан неӀалт хӀокхара вайна ма ву олу. ХӀинца хӀокхара со ву-кх чу кхуьйсуш, вара кхара, TikTok чохь сардамаш суна духкуш, язъеш хӀокхара. Дуй? Язъе цунна олу. Аса а боху, шуна хила Делан неӀалт, со-м нохчи вара. Шуна хила Делан неӀалт, со-м нохчи ву. Аша суна иштта язъярх. Да, хӀума ма хир дац, аша сардамаш духку. Ну, со паргӀат ву-кх, но суна шу хӀун ю хаьа. Цундела шуна хила Делан неӀалт, шу къоман мостагӀий. ЦӀа хьайохкийла ю вайн, йойтта хьаяьккхина ю. Халкъана тӀехь паразитировать деш ю кхара хӀумаш яц. Эцу Дагестанехь болу вай нохчий цара цига 44-го года дукха бойуш, тӀехь ницкъ беш, и мел йолу территорию зачистить йина, уже они за Хасавюрт, там этот, взялись Хасавюрт и важный хӀу яра. Кхин цхьа территория яра цига. Взялись за эти территории. А дальше они их обработали, всё. Оттуда я чеченец олуш, цхьа вистхуьлуш, цхьа а вац цигахь. Обработали они этих людей. При этом Хасуьртахь Ӏаккхой лакхара дарже хӀитто бош бац, хӀиттабойтуш бац. Хасуьрт ю цигахь, нохчий дарже хӀиттабойтуш бац, хӀиттош бац. Мел берш суьйлий бу цигахь. Цигара болчара олу хӀоттабойтуш бац нохчий, хӀиттош бац бах. Хасуьйртахь нохчий лакхара. Вуй даржехь цӀа хуьлуш вац, хӀоттор вац. Суьйли бу цигахь. Ну вот мы видим, да, вот эту исламскую экспансию у себя уже на территории, сколько она длится, да, мы-то вот нашу бдительность усыпили. Сказали, вот, чтобы мы не видели как раз вот и агрессивную экспансию, и как они захватывают наши территории, чтобы мы это не видели, нам как раз через, вот, обманули нас этот ислам, что это мирная религия и так далее. Нас усыпили. И мы в итоге, да, мы перестали видеть реальность, что происходит, да, вот везде смотрим, везде как бы мусульмане, и типа это свои. А это никакие не свои. Это самые настоящие террористы, уголовники, насильники, воры, бандиты, чеченоговорящие. Полностью кхечу Пакистанера хьабаьхкина нах бу-кх. Хунзахи, вон тут я сейчас читала этот пост, про Хунзах рассказывают, что там, что Хунзах был самым таким стратегическим местом при имаме Шамиле, что там этот, ну, важные решения проходили как раз там. А Хунзах, народ есть хунзахи, пакистанские, это цыгане. Хьабаьхкина вай махка, и Хунза, и территория, шайн мохк биллина. Представь, у нас ни о чём не спросили, вай махка, хьа шайн мохк биллина. Цигахь цхьа против нас цхьа хӀуманаш обговаривать деш. Вот. Москвара, кхечанара, хӀора нах тӀе а кхойкхуш. И иштта хӀума лелош Ӏаш бу-кх хӀара нах. Вот эти цыгане — это наша проблема. Они как себя как-то называют, как бы они ни называли, это все одни цыгане. Государство сарийр хила меттиг ю аьлла йиш яц иза, и Хунза лаьтташ йолу меттиг. И вай сарийр хила меттиг. Мы же, видите, мы же не всё знаем про свою историю. Нам и не дают узнать. Все наши документы где-то присвоены, где-то сожжены. Веш хӀуманна тӀекхача ца дуьту вай хӀара яхкелар мусульманчий террористы. НеӀалт шуна хиларш. Дала хӀаллакъе шу. Ну вот насколько можно быть, как это вообще возможно? Оццул религия истинного Бога, религия для спасения душ бохуш, и эшпаш буьтуш хьа а боьгӀу, хьа а богӀий, вай къам хӀаллакдеш, вай территориш захватывать деш, вай сийна тӀе кхеташ. После убийства души это самая страшная смерть. Они прям посягаются на честь наших душ. Есть две смерти, да, смерть физическая и духовная. Постоянно они посягают на честь, на наши души посягают. Постоянно. О, шу-кх мусульманаш. Призываю всех чеченцев отказаться от ислама. Самая мерзкая религия, мерзкая, подлая религия. Чеченцам вообще не место среди мусульман. Екъа цӀена цигонаш: Таджикистан, Узбекистан, Пакистан, стан, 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 массо а станера хьаоьхуш. Вай къам хӀаллакдеш. Вот этим людям реально не живётся. От того, что мы живы, им вот никак не живётся, пока мы все не сдохнем. Откуда у них такая ненависть к нам? Или они просто вот сами по себе такие, получается? Мы-то вот, мы же их не преследуем, а они нас, получается, преследуют. Переселяются из Пакистана, нас преследуют, уже в Европе они здесь нас преследуют. Арам доккха хӀума ду шуна вайгахь дерг. Мы даже не можем им предъявить. Они наших людей похищали, в рабство продавали, работорговлей занимались от нашего имени, а мы даже не можем, вот находясь даже в демократических странах, мы не можем им за это даже предъявить. Представляете, какая у нас ситуация? Арам страшный хӀума ду. Если эти ублюдки думают, что это будет так продолжаться, вы глубоко ошибаетесь. НеӀалтун хиларш. Буьйса дика хуьлда, маршалла ду массаьрга. Марин яхӀудчин дуьхьал ма яц, цхьа яц яхӀуд, со яхӀуд ву. ЦӀена нохчийн мотт Ӏамийнера ас. Нохчий безара суна, иштта нохчий безаш, нохчашна юкъа веана. Нохчашна доьзал бина дӀахецна ас, и доьзал Нохчийчохь дац. ЦӀена хаьа суна, шу мотт хаьа, шу дукха а деза, со яхӀуд ву. Со вен вогӀуш ма вац, вац, расстрелять ван, иштта вогӀуш ма вац со шу. ХӀун дан деза, суна хӀун дан деза? Хьо цхьанна новкъа воцуш, хьо Ӏаш валахь, к тебе никаких вопросов нету. ХӀунда сан ответ ма ду любой вопросан дала, соьга вопрос хӀунда ас аха, сан ответ хилча дала. Нет, если ты не занимаешься какими-то вещами против нашего народа, цхьанна новкъа воцуш, хьо цхьа оккупационный хьайн стратегиш лелош хьо вацахь, ты никому не мешаешь, тебе не Против народа, Мари. Например, у меня, например, дети, да, один, слышь, там, сын там в армии служит, там, российской, другой там в другом месте служит. Российский армия ма буй сан сыновьяш, примерно. Так, ас хӀун дан деза, со муха хила везаш ву цигахь? Я должен, ну, примерно, что я должен делать в этом ситуации? Хорошо, ты как вообще попал в нашу среду, Алан, так? Я в вашу среду не попал, вы попали в мою среду. Это как мы в твою среду попали? Как это получается? Ну, тебя не было, когда я тут возродился. Ты потом пришла после грибов. Подожди, подожди. Собар де, Кавказа, тхо Кавказе, тхай тӀаьхье, Кавказе тӀаьхье ю тхо, потомки Кавказа. Мы живём у себя на территории. Была Сасанидская империя, вы и это у нас отняли. Аш цуьнга муха хиира хьуна Сасанидская империя? Ахь юьйцу империя хила яц. Шу муха кхаьчча ала тхуна юкъе? Ала тарвала. Ца суна и ца хаьа. Хьан да тхуна, хьуна хаьа, ала, хьуна хӀун дара? Тхуна юкъе муха кхаьчча? Сан да, тхо жуьгти ду боху, цӀа а боху, тхо жуьгти ду, ткъа кхеча тхо жуьгти ду боху. Шу муха кхаьчча тхуна юкъе? Суна ца хаьа, со пхьамто ву. ЦӀера ГӀойтӀара ву со, Ӏийна Мичурин посёлкехь ву со. ХӀинца ахьа хьо санна болчара со жуьгти ву боху. Ну, ткъа жуьгти хилча тӀеэца реза ву со жуьгтал. ХӀунда аьлча, и 500 миллионов, и гондахь бусалба бу бохуш болу Ӏарбой охьа а ховшийна, цаьрга хи да бохуьйтуш дац. Суна цхьа приемлемо ду иза, для своего духа дац, суна приемлемо ду и хӀума. Да, со иштта Ӏаш ву со, ну, хьажа, со пхьамто ву, со пхьамто ву, шото ву со, пхьамто ву со. Ну, хьо шото хуьлийла дац. Да, да. Шото, собар де, ламанхо шото вай бац. Дер бу-кх вай шото. Шото вай бац, бац. Со шото тхан къоман юкъа догӀуш тайпа ду иза. Шу муьлха къоман юкъа догӀу иза? Муьлха къам ду шу, да? Тхо юкъе, иштта юкъе дагӀал иза. Кавказе тӀаьхье ду, Кавказе тӀаьхье. Сасанид. Сасанидаш бу, уьш буй? Бу. Сасаниди тӀаьхье ю-кх уьш? Со Кавказе тӀаьхье ду, Кавказ. Наша территория нам досталась по наследству от своего Просто суна дерг хӀун ду, тхан тӀаьхье олуш, я тӀехье олуш, шина тайпана декъалуш дара тхо цу заман чохь. И хан дагайогӀуш ву сан, сан да дийна ву, сан дена шен дедас дийцинарг дагадогӀуш, иштта и зама дагайогӀуш яра ву со. Сан да дийна ву, сан да 100 шаре сов ваьлла ву. Оха иштта тӀехье олуш нах бара тхуна юкъахь, тӀаьхье яц. ТӀаьхьенах, иштта тӀехье олуш, иштта къам дара тхуна юкъахь, иштта нах хилла бу тхуна. Сан ваха, сан маца боху, ас хьо ю, дера ца боху, Дала ларвойла со, шу дуй, шу дан. ХӀунда боху аса, хӀунда боху аса иза, ас Марина, ас и хӀунда боху, цӀахь бу, ас ца боху, бах. Тхуна юкъахь бара бах, ас иштта олуш нах бара, тӀехье олуш нах, хьажа, Марина, Марина, Марина. Тхуна юкъахь бара бах ас нах, суна дагабогӀу боху ас. Оха тӀехье олуш нах бара, тӀаьхье нах бара тхан. Тхуна юкъахь бара уьш. Ну, аша тхо жуьгти ду бах. Аша тхо жуьгти ду бах. Иза хьажа, ахьа а со жуьгти ву боху. Аса со шото ву бах, со пхьамто ву бах ас. Хуьлийла дац бах ас, со жуьгти ву бах. А хьуна муха хуьлийла дац? Ва шу шай тайпанаш ду-кх, накъост. Пхьамто ву со тайпана, пхьамто ву со, шото ву со, дукха. Пхьамто, шото, хьо хуьлийла. А муха хуьлийла дац со тӀаккха? ХӀун дуьйцу ахь со тӀаккха? Такер до ахь со тӀаккха? Тхан къоман юкъа догӀуш долу тайпанийн бух тӀера хьаваьлла. Шу къам муха ду хьан къам, хьо тӀехье олуш долу къамех ду хьо, я тӀехье олуш долу къамех долу къомах ю хьо? О, тӀехье, тӀехье олуш, ши къам дара тхуна юкъахь лелаш. Со нохчо ву, со тайпана пхьамто ву, тукхамеха, шото тукхамех ву со. ЦӀера ГӀойтӀара ву со, Ӏаш Мичурин посёлкехь ву со. Хьо жуьгти вуй, ахь хьо жуьгти ву бах. Ца боху ас, ахь элира со жуьгти ву, цхьана заман чохь чу веанчу хенахь. А, ас ца боху. Ас ца боху. Ас со мила ву хьоьга дӀабоху, ахь соьга иштта аьлча, ахь элира соьга со жуьгти ву. Ца элира, ахь Ӏайха хьо жуьгти ву аьлча бен ца элира. Ас со жуьгтех воккхавеш ву бах. Жуьгти 500 миллионов къам гондахь а хаадина, уьш шадерг горахойн Ӏаш жуьгти къам ду бах. А так 2,5 миллиарда къам горахойн Ӏаш ду, и жуьгти къам дац иза. Со царех воккхавеш ву бах ас. Со воккхаве царех. Воккхаве боху догӀа, я горжусь этим народом. Но я не говорю, что я из этого народа. Я говорю, я из народа нохчо, тукхам шото, тайпан пхьамто, цӀера ГӀойтӀара ву, где жил, это Мичурина посёлок Ханкала. Ахь со жуьгти ву боху. Ты сказал, хьо татт ву элира ахь. Ахь татт ву бах, татт хила гордость ду суна, таташ муьлш бу. А, не, не, так не говорится. Дика ду, таташ муьлш бу, суна гордость ду, зачем, со нохчо ма ву, ас къонах гордиться до. Хьуна мичахь хезна, чтобы чеченцы себя татами называли? Со ма не, суна цхьа а ма ца хезна, татой муьлш бу, ба. Определиться, да? ТӀемел бехкам бу, оцу нах шаьш татой ду олу цара. Ну, жуьгти ма бара татой, сяон, тахана уже гонки, оцу опущенный вац со, бодигаш, гонки, цхьана царах вац со, нохчо вон. Вац, тӀаккха эрна и къамел. Со гордиться деш ву татойх, татой муьлш бу, со татойх гордиться дина ву со. Шо гордиться де баьхнера тхан дайша, ларалахь, лараме хилалахь татой царна. Нохчаша лараме хилалахь бохуш, иштта кхиъна ву-кх со, кхетий хьо? Со царах верг ву. Со хӀорш муьлш болу, Гуьржий-махкахь болу нохчий, бацой бац вай тайпана болу. Бацох гордиться деш ву со, суна уьш сайн бу, уьш сан бу. Ну, бацо ма. Сан вежарий бу уьш, кхетий хьо? Бац уьш, уьш бац уьш, кхин берш, а, тат, уьш сан бу, сайн уьш бу уьш. Уьш ма бац. Татой сайн уьш бу. А? Со Дела цхьаъ вина, элча бакъвина, устазаш къобалбинчарах верг ву со. Делан элча вевзий хьуна? А вуьйцург хӀун элча ву? Суна-м ца хаьа иза вуьйцург мила. Хьажа, Дела ву, Дела сахьекъалца дай бу сан. Сан да вац? Сан да Дела ву. Сан да ву, цуьнан да вообще чӀогӀа Дела ву, дай бу уьш сан, Делой бу уьш сан, Дела бу, Делой бу-кх сан уьш. ТӀаккха элча вай бу, элча ву сан, элча, элча вевзий хьуна? Делан элча. Иштта олар-кх оха, иштта хьо царах долу нах ду-кх, суна хаам ца хаьа, хӀинца боккха аша кегар бина хьо чохь. Аша разный там движение юьйцу кхузахь. Ну, со царах вац, со Делан элча ву сайниг. ТӀаккха, ну, ма дуй ахь Делан элчан ала. Ӏула, Ӏулала олучарах деш ду тхо. Тхайниг Ӏула, Ӏулала ву. Ӏула, Ӏулала. Делахь, Делан цӀе Ӏула, Ӏулала яц хьуна. Делан цӀе яц, Ӏула, Ӏулала яц. Яц. Боккха къур бу хьуна иза. Дала мукъалахь, Марина, тхо нохчий ду хьуна, если что. Ӏула, Ӏулала олучарах ду тхо, Дала мукъалахь, да, Дела цхьаъ вина, элча бакъвинчарах ду тхо. Дуьхьал, если аша Дела цхьаъ вац, элча бакъ вац аша бахар, любойчунна къовсало-кх со, Дела цхьаъ хилар, элча бакъ хилар. Любойчунна царна. Любой религи царна, любой къомаца, любойчунна къовсавала реза ву-кх со, Делан элчий цхьаъ хилар. Уьш бакъ а хиларна дац. Кхечу агӀор и вообще хӀокху дуьненан тӀехь хила вариант яц аьлла, къовсавала реза ву-кх со, хӀокху меттан чохь массо а вай, хӀокху меттан чохь 23 человек вуй вай. Любойчунна къовсавала реза ву-кх со. Ас бух балор бу-кх цуьнца. Хьажа, хӀинца и зикар, и Ӏулахь, Ӏулалахь кхойкхуш. Вы же понимаете, что когда вы взываете к какому-то божеству, божество — это энергия, это сознание, это дух. Взывая к какому-то божеству, мы взываем к духу. Этот дух, шен сознание йолуш, шен психика йолуш, дух ду иза. Приходит эта сущность невидимая. Дац, хьажа, хӀинца Ӏаш ю, Ӏаш. Ала, хьан лёгкий хьан бан, раз грудь чу ца догӀу хьуна, чӀогӀа дац, движение. А тӀе банка пиво молий, вообще чӀогӀа дика хуьлу. Сушняк яц? Пиво царна сбивать еш, вообще дика хуьлу. ПечӀа да, къамел да, дац. А, Марина, и вай царах деш ду, вай нохчий ду. Со нохчи ву, Марина. Со сайн долахь а, Дала мукъалахь дац. Доьзал бу, доьзали доьзал бу. Са бу уьш. Доьзал бу, доьзали доьзал бу. Дала мукъалахь. Нохчи ву, Дела ца Ӏамийна, элча бакъвинчарах ву. Суна пайхамар ца вевза, цхьа а пайхамар ца вевза, суна цхьа а пророк ца вевза. Нехан вообще знать нехан. Вообще нахер мне они не нужны, дац. Суна уьш бовза оьшуш бац. Сан ялсамани муха ю аьлча, Дала мукъалахь. Сайн нанца, сайн ненанца чӀогӀа дукха еза, ненан, денан яра сан. Цара царна цхьаьна дита боху, тхайн ваха а хевшина, тхайн чай молуш, дац. Тхайн иштта тӀе долуш, иштта ялсамани а йолуш, иштта кхиъначарах долу нохчий ду-кх тхо. Ахьа-м соьга, аса хьоьга боху, татта ву, яра ву, важа ву аьлла, цхьа бутт хьалха ду иза, ахьа со цхьа вон кега а вина, дац, охьакхоьссира ахьа со, метта Ӏовша а Ӏовша. Ну, ахьа гой, и хьан хьай бехк ма бай, хьо воцчу ахьа ву элира тӀаккха. Суна хӀинца тӀебаьхкина болу нах, сан кхин хӀун претензеш хир ю, хазалар тӀехь гергарлонаш долуш, дан ма дай вай. Цхьаболчаьрца ду, массаьрца дац, между прочим. Вай массаьрца дац шуна. Эр тӀебаьхкина болу нах буй, не все они с нами вступают в родство. Но даже те, которые вступили с нами в родство, не скажу про всех, но царна юкъехь гуш бу-кх вай, например, Абу Билал, да? У него там, и он говорит сам, вай царна цхьацца залуш, юкъаметтиг бахьа цо шай тайпани хуьлий, или у него мать чеченка, я не знаю. Тем не менее, чем этот человек занимается, мы видим, да? Я бы сказала, что он нас ненавидит. Цхьанна агӀор вайца ларам болуш вац иза. ТӀаккха ша гӀумки волуш, хьан шен мотт ца буьйцу. Он не пропагандирует ислам для своих кумыков. Может, своим кумыкам на него наплевать? Я не знаю, этот человек, он имеет какой-то контакт со своим народом кумыкским? Или он тупо, ну, как бы, Марина, для меня это хечу эйла, хечу май оьзан, оьзи, хечу ю ма, хай, хечу. Хечу, хечу иза тӀе ю, берчам дӀабоьхка, тӀаккха хечу жукъ цунах, хечу берчам дӀа ца бихкаш, хечу хуьлуш яц цунах. Хечу эйла ву ю аьлчи, хьуна тахана хьо Европе аьлла, хьуна Европе аьлла, Россия разница яц, и цхьа, хьо дӀайоьдучохь хечу чу бехвелла моьттуш, тӀехьа хьаьжча цхьа, гиний хьуна цхьа нах кхузахь, анди дегӀамаш хуьлу церан, короче, кхидерг хуьлу церан, ну, тӀейоьхна йолу и барчам яц, оцу барчанера охьахьаьжча эйла яц, цхьа хечу чу бехвеллачу санна хуьлу-кх иза, дуьйцуш товш дацахь, Марина, къинтӀера яллахь суна, если что. Аса боху, кхета ма кхета, кхета, иштта нах гиний хьуна. Марина. Со хӀинца тӀехь кхуьу со ахь бохучунна. У тебя, ХӀинца хечу тӀейоьхна, хечу, хечу хаза оьзда тӀейоьхна хьуна, тӀехьа хечу хьан хила ма еза, хечу, хечу. Хечу эйла, хьо дӀавоьдучу хенахь, борш ю ма аьлла хьуна, тӀехьа хьуна борш ю ма, юьхь дуьхьал вогӀуш, юьхь сибат борш ду цунна, хьо тӀехьа хьаьжчи, цхьа хечу чу бехвелла санна хеташ, цхьа памперс санна, цхьа хечу олла ина, цхьа лелаш нах гиний хьуна, хечу эйланаш олу цара. Хечу эйли. Вот и санна йолу эйланаш ю и нах, и цӀахь буьйцуш болу нах мац, уьш суна эйланаш, хечу эйланаш ю уьш, уьш хечу эйла олу цара. Уьш хечу еш яц уьш. Ахь вуьйцу Абу Билали, юха меттан чохь бийцар-кх и нах тахана вайн бойза аьлла, цӀарца а буьйцуш бийцар-кх хӀокху чохь вайн уьш, хӀинца суна цӀе дагабаца, цхьа миллионаш сагӀа доьхуш, хӀокху меттан чохь лелаш нах бу-кх вайн, вайн ма хаьара. Шаьш суна эйланаш ю хьуна уьш, Делан дуьхьа бакъ ма ду хьуна, Марина. Для меня шаьш хечу эйланаш ю уьш суна. Со стаг борш ма вац, Марина, ас цаьрга юьхь дуьхьал и ца алахь. Дала тӀаьхье ТӀаьхье ма хиъйойла царна. Са тӀаьхье ма хиъйойла, ас хьоьга дуьйцург, оцу наха юьхь-дуьхьал айса эр дацахь, иштта ву со, со царах верг ву со, ахьа вуьйцург, татта вера, ас юха а оцу иштта лаца до, чӀогӀа халахетар ахь суна, ас юха ала аьлла. Но со, ас всё равно, ас цу къалхалан халкъ гердица догӀун ас, иштта воккхавеш ву со, татеха, иза хьан ца бойуш болу нах бац, милла валахь суна бен дӀа а вац, гуьржи валахь, гӀазкхи валахь, суна цхьа а цхьа бен дӀа а вац, шен даш тӀехь чекхволуш къонах верг суна къонах ву хьуна, шен даш тӀехь чекхволуш воцург яц, кхечу айда юкъа лаьмина. Элам, иштта хьекъал долуш ву со, Марина. Да, вайн юкъахь Ӏаш болу нах хаза, вайн юкъахь оьзда, вайн мостагӀий боцуш, уьш Ӏаш балахь, цаьрга цхьа а претензиш я ма яц, вай хӀун претензиш хир вай цаьрга? Хаза нормально нах юххехь хилара вайна дика ду-кх иза. Если рядом с нами живут, какая там национальность, это не важно. Если человек, он порядочный, не то чтобы человек, да, шаьш нах хаза лартӀа нах балахь. Вайн яц цхьа а проблемаш оцу нахаца. Вайн ца Марин, жуьгташца хӀун дов ду вай? ХӀун дов ду вай? Жуьгташца, жуьгташ хӀун дина вайн? Иштта вон дина цхьа, иштта. Жуьгтий, жуьгтий олий цхьа, иштта, олий. Ду иза. ХӀун дина вайна? Жуьгташ хӀун дина вайна? Я тебе щас объясню. Я щас объясню. Цу хенахь я была обозлена. Почему? Потому что ТикТоке чу, хьо цу чу ваьлла гур ду-кх хьуна. Цу чу оьхуш бу-кх уьш. Вот. Оцу чу оьхуш берш буй? Они начали говорить, цхьаъ ву оцу чохь. Гуш ву иза ша ма-варра, иза-м гӀо кӀант вац. Как его там, не буду его имя называть. Им на самом-то деле гӀо кӀант вац иза, но всё равно гуш ву и вай къомах воций, гуш лаьттачохь цо эш буьттий, гуш ву иза. Вот, тӀаккха ша беной ву бохуш, эш буьтту цо. Потом есть ещё один такой, говорит, я коренной бах цо. Бонжур, бонжур. Грозном. Он говорит, что в Грозном он коренной, мой дед там жил, бохуш. А потом у этого, как, у Сарафа на эфире, когда мы были, я ему говорю, каким образом ты стал у нас в Грозном коренным? Бах ас цуьнга. Хьуна хаьий вообще, что произошло? Как ты вот вы, как, ну, народ посторонний, вдруг у нас на нашей территории оказываетесь коренными? Это как у вас получается? Марин, бехк ма билла, коренной боху хӀун ду, да, вообще, кхетам хилийта, цхьалаца боху ма дац, дац, коренной боху, коренной царна. ХӀун боху ду? Коренной хӀинца ас боху. ХӀинца со коренной ву, хӀинца ахь вуьйцург вац, примерно, войзу суна. Бено ву ша, коренной ву. Суна больше нохчи хета иза иштта. Суна иза доьналла эр ду-кх ас иштта. Къаьсташ дац, хӀинца доьналла аьлла, хӀинца вай шиммо ву аьлла волу бусулба нохчой, хӀара жуьгти нохчой, шиъ дуьхь-дуьхьал цхьацца дӀа а хӀоттийна, через пять патарма белла, барабан тапча царна дӀа а хӀоттийчи, ша бос хӀума санна чекхвер вара аьлла, иштта цунах уверенно ву-кх со, я не знаю. Оха чохь иштта ладоьгӀу-кх ас цаьрга, цхьа мила ву, вуьйцу хаьа хьуна суна, примерно. Да, цӀераш йогӀур яц вай, да. И цӀераш яха мегар ду хьайн дагахь, суна цӀе дага ца йогӀу, ну, примерно войзу суна. Ас бено, сан нана ю бено. Бакъ йолу бено яц, со стаг бос вацара хьуна, оцу бенох лаьцна долу анекдот сан нениг дийцинчо, шолгӀа и анекдот беночух лаьцна анекдот дийцичи, цо и дуьйцур ду аьлла, суна дагадеъаш со бос вацара, до того иштта нана хилла, оцу нанох кхиъна кӀант ву со. Бено яра сан нана. ГӀойтӀара ю цӀера. Мусаева фамилия ю хьуна цуьнан, оцу ГӀойтӀахь бойуш бу хьуна уьш. Мусаевера. Абкархажиева, Мусаева фамилияш ду, кхийцина нах бу уьш. Уьш иштта хӀаллакбина нах бу уьш. Пожизненно. Бено мера иза. Тахана тхан нана муха яра аьлчи, со беночух кхера а веш, со юхаваьлча, сан нана со чу а вуьтур вацара, но со цу беночух тоьлуш со шена хаа велчи, оцу беночун тӀе а хӀоьттина, шен са дӀалур дара цо. Иштта до того Ӏовдал яра тхан нана. Ӏовдал бено ала мегар дара цунах. Иштта нанас кхиъна кӀант ву со. Марина. Хетий хьо? Жима вац. Кхета вай ваьш бенош, цкъа Ӏовдал бу, баьхна дац? ХӀара вайн юкъе хьалхара бана хӀун яздина, бана мин яздина тхан тайпа ду бохуш, хӀара вайн юкъера цигонаш юй? Оцу вай бено тайпана тӀе бӀаьрг биллина Ӏаш болу. Цара долийна питана ду иза, бено Ӏовдал бу бохуш. Вай даиман цара Ӏовдал бу олура бохуш. Дела вазлора ца аьлла цкъа а. Беной даиман вай цӀе воккхуш тайпа хилла ду-кх. Суна ца хаьа иза, иштта цхьа хӀума суна ца дойзу, суна сайн нана йойзу, со войзу, суна сайн да войзу, сан да дийна вон, хӀинца ГӀой тӀехь, ГӀой тӀе веза хьуна, Урус-Мартановский район. Цигара вон сан да, сан да и Ленин вац, аса мел гордиться ду ала, Марина. Ленин вац центрехь лаьтташ волу. Стаг бош ма вуьйла со. Аса дуьйцург бакъ дацахь. Тахана дийна ву шуна сан да, дац. Шен тахана тарвелла тӀе а вахана хьажа мегар ду хьуна. И Ленинна ворхӀ тӀера лаьцна чукхоьссинчарех ву-кх сан да. Центрехь лаьттина Ленин дагавогӀу, Марина? Хеза суна, хеза аьлча, гина вийца. И Ленин ворхӀ тӀера лаьцна чукхоьссина, дӀа а ваьхьна, цирк тӀехь охьакхоьссира-кх сан дас. Цара ву-кх со. Дела да ву-кх, Марина, сий да, сий дойла цара, шен луъург дойла цара. Волуш дийна а волуш, данное время иштта положение ю. Дуьнен дукха, Марина. Тахана цхьацца йолу кхеча элеш, ба дог догӀу да сан. Халам ду суна. Микрон, я тебя предупрежу всё-таки. Хьан цхьа лечение еш мегӀи дац, цхьацца монош, цхьа лечение ма яй хьан дӀайоьдуш. Чтоб ты понимал, хьан состояние, вот, агрессивное или чересчур вялое, вот эти все состояния, они исходят от лекарств, особенно если это уколы. Марин, иштта хӀуманна я так я не смотрю так на критически, со хьажа ца хьожун даже, я знаю, для тахана хьо меттиг чохь бу-кх вай, цхьа беш шишан тӀехь бу, шишан бухахь бу, бац. Сан доьзал цӀахь бу, сан доьзал шишан тӀехь бац. Сан доьзал мичча дӀагӀахьа, со нохчи ву-кх бохуш, лелар болуш доьзал бу сан. Со цара воккха вехаш ву, Дала мукъалахь, нохчи бу. Цара армехь хила беза, армехь хир бу уьш, кхечу нахах бу уьш, нохчалла тӀера а бохур бац уьш, Марина, цара нахана чу а лелхаш, нахана харцонаш юьйцур яц цара. Со воккха вехаш сайн доьзалах, сайн тӀаьхьенах, тӀаьхьенах воккха вехаш ву со. Со цхьаъ бен Европехь вац, кхидӀа йолу тӀаьхье цӀахь ю со, Марина. Ас хьоьга боху, российский армехь хилла сан доьзал. Росгвардехь бу, нефтеполкехь бу. ТӀехула дӀа а ду, дӀаяьлла суна, и са а далун рост ас веара, сайн рост. Смотри, я вижу, скажите ему, вот кто-то. Вот смотри, смотри, то, что ты завёлся, да, а дуьйцуш долу къамелаш, это ты сейчас это говоришь под воздействием уколов. Почему я? Может, я от выпивки, может, говорю. Бухнул я, может. Или грибы наелся. Или накурился. Просто я знаю, что особенно вот эти Ты думаешь, что я по-другому не смог бы это говорить, да? У меня мужества не хватило бы, если по-другому говорить, у меня мужества не хватило бы. Ты вот так думаешь, да? Я просто не вижу смысла вот говорить некоторые вещи. Вот для тебя тоже какой-то. Смысл йогӀу, аса бахьа ма боху, чохь шишан тӀехевшний олу, цӀахь бен шишан тӀе Ӏаш буй олу, сан тӀаьхье, шишан тӀе Ӏаш дац. Аса шен луъург дуьйцург ду, мы русские, с нами Бог. Такбир, Аллаху акбар. Всё, всё. Вау, вот иштта ду. Марин, русские, с нами русский Бог. Коьртаниг хӀун ду, русский Бог ву-кх тхоьца. Ну да. Просто, хӀинца, ты сейчас говоришь, может, я выпивший, баха. Ну, вообще-то запрещено заходить в сеть. Я, может, я выпивший, я и пью, и бухаю, и таблетки я могу, и косяк я могу выкурить, и грибы я могу съесть. Ну, жима вац со, Марина, со дукха хӀума гина хьуна дуьнен тӀехь. Пецо, ты воевал, ты настрадался, Не воевал, воевать дина, я бы там сдох бы. Умер бы боху ду, хьа? Умер бы, если суна тӀе Ӏаш боеприпас йолуш, со дӀа а хӀоьттина, къонахашца цхьаьна дӀа а хӀоьттина, со Ӏийнехьара, я умер бы. А так я сдох бы. Ас доказать до хьуна, сдох бы. Уггар цӀе йоккхуш болу хӀума Нохчийчохь бу. Со стаг бош ма вац, ас дан ма дара ца дийцахь. Стаг бош ма вуьйла хӀума чохь со вовзиг вистхир вацахь. Стаг бош ма вуьйла. Мичурин посёлкера ву со, Астамиров Мухьаммад ву со. Ма дийца ас хьоьга, цундела боху, вот запрещено заходить сюда выпившим. Ас дуьйцу, ас дуьйцу, со царах вег ву-кх со, и соьх долу ледарло. Тахана тӀом бина агӀо, тӀом ца бина агӀочара, хьо хьоьгара хӀара даьллера аьлла соьгара ала далахь, стаг бош ма ву соьгара, эр дац, кхечуьнгара ма ву, Басханех ву, кхечо ву. Стаг бош ма ву соьх, дерг эр доцучу соьх, сацаван долу стагех ма ву стаг бош. Дела, и хьайн бух бийца оьшуш тӀедоьжна хӀума дац кху чохь. Блин, иштта хӀумаш ду вай, хӀаллакдина вай, вай Ӏебаш нах бац. Вайн дийца а, ца дийца а, вайн хӀумма дац, дисна дац. Вай дисина да дац вай. Микрофон хьалате. Ахьа го, ахьа, даже хьайх волу, ахьа даже жуьгти ву бу олу. Кхечо жуьгти ву олу. ХӀумма да жуьгти ву бан. Дела, гӀаскхи цо аьлча, со жуьгти ву алахь. Суна цунах цхьа а ледарло хир яц. Хьо гӀаскхи ву алахь, бакъдерг аьлча. Цхьа иштта удар хир ю суна, жуьгти ву алахь, ахь суна еш ерг удар яц. Ас сайн долу хьекъал дӀадуьйцу ас. Уьш, положение ю. Хьербевш нах. Ас вен ма ала, нана бено ма яра иза. Рамштайн, обарге микрофон хьалате. Хьалате бохуш ву иша. Жуьгтиш, шаьш болччохь бабуш. ТӀекӀо бан оьшуш бу аьлла ца хета суна и нах. Тем более, представь де, вайна юкъахь болу и нах, хӀу вай, тӀелаьцна бу уьш. Уьш вайна юкъа муха кхаьчча, ас боху, аш, шена-м ца хаьа бах, ас боху, каким образом вы стали у нас коренными, хьаалахь. Мой дед, мои предки бохуш, цхьа къамелаш до, шу муха кхаьчча тхуна юкъе? Суна-м ца хаьа бах, как это хьуна ца хаьа бах ас? Тхо охьа оцуш дуй, тхо тӀемаш бохуш, тхо дойуш, тхан территориш захватывать еш, тхуна чу нах хуьйшуш, и хӀума дуйла ца хууш ву хьо. Шаьш даиман тхуна юкъахь Ӏийна моьттуш ду шу. Хьайн дайшка хӀунда ца гӀаьттина? Вай кхуза кхача муха кхаьчча аьлла, хатта ца деза? Вавина юкъа охьагӀийна, живёт среди другого народа. Цхьа хаттар хила ца деза, как мы сюда вообще попали, аьлла? Что мы здесь делаем? Вот он же понимает, что он другой национальности человек. У него другая вера. Он понимает, что войдой, что и какая у нас обстановка, что с нами делается, какая политика ведётся. И хууш лаьттачахь, как они могут прийти и нам заявить, что они коренные у нас? Каким это образом они у нас коренные? Шайн меттахь цхьа охьа ца ховшийча дуй, ара нах вообще гена бовла. Конечно, хӀума дӀааьлча, царна цхьа дуьхьало еш, и хӀума ца дахь, цара мохк хьабоккхур ма бай. Дербент хьаяьккхина цара. У нас в горах Хунзах, Шмунзах аьлла, и территориш ярташ яхкина Ӏаш бу-кх и нах Пакистанера хьаоьхуш. Хила чу ду уьш жуьгтий. Хила чу дара уьш жуьгтий. Оцу жуьгтий хилча кхана вайн тӀаьхьа вай дай а мегаш ду хӀокхарна. Вай дай а дойуш, вай меттигаш дӀалийца мегаш ду хӀокхарна. Цу тӀе даьлча хьан ду хӀокхаьрца царна и дуй? ХӀокхарна шайн меттиг гойтур ю. Жуьгтий хилча ша мел дерг мегаш ду хӀокхарна. Хила чу дара уьш. Тхо жуьгтий ду, тхоьга хӀумма ма ала, бойтесь нас. Дика дайна гӀан ду. Ахьа моьттур хир ду, что мы будем на всё закрывать глаза. Марина, со жуьгти хилчи, иштта со хьоьга боху нохчи хилчи, тӀе ма оьцу ахьа, со оьций ворда хийцавелча, тӀе оьцуш ма вара. Сайн да вац, Леча бохуш, да ву сан. Ага, ага. Леча кӀант ву со. Ага, Леча кӀант ву со. Хьайн бух ца буьйцуш хьоьга, цхьана дас хьайн бух бийца ца бара. Просто. Хезаш ма ю хьуна, хӀара хеза хир ю хьуна оццул дӀасаьа. Цхьа ду ма тохуна, цхьа ду ма. Ас боху, и нах буй, тӀебаьхкина бу и нах. Шайн хьуьйли. ТӀебаьхкина бац уьш, тӀелаьцна бу. Вай дера мичахь бу цига тӀелаьцна? Вай в Грозном. Вайн тӀевеана цхьа а ца вац. Цаьрга тӀелаьцна вай. Хьажа, и нах в 90-е годы Шаьш дӀабоьлхучу хенахь, шаьш доьлхий ца хоуьйтуш, дӀабаха нах бу. Вай юххера ца хеташ, вайн тӀом бер буйла, вай дойур дуйла а хууш, шу тхоьца догӀий ца олуш дӀабаха нах ма бай уьш? Буй? Уьш тӀелаьцна буй, тӀелаьцна бу уьш тӀаккха. Уьш шаьш хьа баьхкина гихой шун нах бу-кх. Уьш цхьана дас тӀелаьцна бу, тӀелаьцна боцуш бу уьш тӀаккха. Хьан деза, ва нах яа ма яц вай тӀаккха вообще. Дехьара, сехьара цхьа нах йисина ма яц вай тӀаккха. Хьажа, сим-сим, государство Сарир, Сасанидская империя, и территориш вайгара дӀайохуш хьабохуш нах бу-кх уьш. Соьгара-м ца яьккхина, Дербент хьаяьккхина, Махачкала хьаяьккхина, Дагестан хьаяьккхина, Чечня, Ингушетия, массо меттехь бу-кх и нах. Эла, и бакъ долуш, бакъ ду иза. Цхьа дуьйцург бу бахар, бакъ ду. Хьаяьккхина бахар, бакъ ца хета суна, ца лаьа суна цунах теша. Хьан ца яьккхина, ну, уьш цигахь буй аьлча, бу, дукха бу. Уьш ца хилийта тхан дайша, хӀокху чохь отрицать до иза, уьш цхьа хӀумаш дуьйцу, уьш цхьа маргӀи баттахь маркъо болу санна неӀ тухуш дац. Шаьш тӀелаьцна дуй хаалаш, шаьш тӀелаьцна лай дуй хаалаш бохуш, неӀ еш, лелла ду-кх тхан. И сан дай бац, до 44-го года йолу хан яц. Шаьш тӀелаьцна дуй хаалаш бохуш, нехан керчаш еш, лелла нах ду-кх цу, царах а вуьгу со. ХӀара дӀа хӀума моьттуш вац со, кхетий хьо? Ас нана вина волу со лар тӀехь хуьлийла ма дац, и беначо вина волу со лар тӀехь хуьлийла а дац. Юха и олахь беной даиман вай къоман юкъахь цӀе йоккхуш нах. Хьербевлла нах ма буй, пхьамтой вообще дин дохьуш вохуш вац, топ тойчу айтоле, пхьамтой шота дац, шотой ши пхьамтой хьадаг хатта, вообще топ тойчу дахкийта бохуш дац, иштта легенда йолуш нах ма ду пхьамтой. Шотой буй царна юкъахь тхо, дай а дезаш ду тхо, короче, как бы. ХӀунда-м ца хиъна суна даза. ХӀунда дойуш ду, тӀебаьхкинарш? Суна ца, дин дохьуш, ца, дин дохьуш веана хилар ву, дин дохьуш вогӀуш валахь аьлла, иштта хезна ду суна. Ойла яа валахь, топ тойчу хӀу айдина, цхьа чохь олу, цхьа суьйли олу, иштта хӀумаш дуьйцу. ХӀа, суна ца хезна суьйли. Да, пхьамтой, тайпана пхьамтой, если хьуна, иштта, дозалла дохьуш, иштта, типа, священный хӀума дохьуш, хьуна вогӀуш валахь, топ тайта, чу вайта бохуш, иштта дийцарш дуй? Иштта дийцарш долуш, иштта хиъна ду-кх тхо. Нормально, тайпа. Нормально, ца, суна хӀара тӀам дац, суна тхо. Дер ду-кх, дер ду-кх. Иштта массо а пхьамтой санна вай хиларе. Вай тахана хӀокху ситуацехь хир дацара. Шотошна дойзун тхо иштта, ваша турай, муьлш бохуш бахара. Короче, дукха тхан дона юкъахь тукхамашинца. Ваша турай аса, хӀусамнана ваша турай йолу дела, дагабаьхкина бу суна ваша турай. Иштта тхуна юкъахь дукха бу-кх уьш, короче, одним словом. Ну, царна юкъахь дай а дезаш, пхьамтой бен боцуш. Хиъна муса, bonjour, bonjour. Иштта, положение шу. Дала лардойла вай, Марина. Вайшинна дерг хӀун ду хьуна? Дала везан Дела, нохчийн къонах хиъна ван Дала пурба лойла хьуна. Дала а нохчийн къонах нислойла хьуна, шен нохчаллица, шен къомаца, шен нахаца бала а болуш цхьа тӀаьхье езаш кӀант нислойла хьуна, марехь елахь дац. Яцахь иштаниг нислойла хьуна, марехь елахь, оцу тӀе вала войла иза. Хьоьга ла а доьгӀу ас, Марина. Со иштта, если что, торчок ю со иштта, бенох, пхьамтох кегавелла тхо, вообще, короче, кхин бац, лар тӀехь хӀума моьттуш вац. ХӀусамнанна-м ца вийцара лар тӀехь, короче, иштта хӀума ду-кх, Марина. Лар тӀехь ма, просто у тебя лечение идёт, это укол так воздействует. Суна цӀа тоьхна суна иза, и цхьа маха от варикоза, обезболивающее. Я потом резко какая-то поменялась. Ну, 3 дня так прошло. Потом вернулась, какой была. Я имею в виду психику, чӀогӀа меняться еш йолу со, кажется. Воздействие хилла церан. Цундела Если цхьа лечение еш, хӀума деш далахь, надо это, ну, понимать это, да, и как бы ларлуш хила веза. Ца догӀу, ну, ца Марина, догӀу. Хьуна дан ма дара хаалахь, аса лечениера канал ю, хӀокху чу цхьа борш ю ме, цхьа Надежда а хуьлий, дац? Цхьа иштта Бхьармата, Бутосан санна цхьа борш ю мена, цара иштта хӀумаш къаста доладеш дац? Царна жимма воккхий волало со, цара кхийсалуш йолу хеча элаш яц, уьш нисъелчи, эццахь дог дохий, короче, вон хуьлу суна. Вуьшта нохчалла юьйцуш цхьа нохчий болу. На, воккхавеш ву со. Сан Делиний, Делан Элчанний луьйш цхьа а да а вац. Со Делах, Делан Элчах тешаш, иштта цхьа Дела, Делан Элчий волчу хьалакхиъна ву со, тахана пайхамарший, Аллахьший, цхьа иштта цхьа хӀумаш дуьйладелла вайна юкъахь. И хӀумаш тхан хилла а дац, хир а дац, сама хир дац и Дала мукъалахь. Делах тешна ву со. Дела а вара, Делан Элча а вара. Тахана сайн Дела а, Делан Элча а воккхавеш ву со Дала мукъалахь. Сан Дела а сан да а ву, сан Делан Элча а сан да а ву. Ас доказать дийр ду, и цхьаъ бен ваъ вац цара, сан кхечанхьара вала йиш яцара аьлла дац. Сайн дайх воккхавеш ву со, сан да а, сан Делан Элча а сан да а ву. Цуьнан да а ву, и деза ву, Астамир ву, дуккха а бу уьш иштта. ДӀабоьлху суна тӀе кхаччалц иштта, соьх цхьа хеча эвлаьнца Мухьаммад нисвелла соьх. Дала мукъалахь, кхин дӀа деш ду. Стом ду-кх, Марина. Кхин де довлиш хенте, оха дукха-м дийцина. Цхьа хӀума де, Макрон, я тебе советую, магний бисглицинат. Купи себе. Цо. Иштта стопроцентно трамадол ду, морфий ду, трамал ду, лирик ду. Кхузахь дуккха ма ду уьш, шорта ду иштта, хьалуш тара. Лирик мичара даьлла? Францехь лирик ма дац. Трамадол. Де, шайла хӀума ю, Марин, Марин, хӀун ду хьан? Шайла хӀума ю, Дала мукъалахь, вай шиъ царах тешна дац. Хетара зува. Только в России, кажется, не слышала. Шайла хӀума йолуш ю, вай шиъ царах тешна дац, Марин, ас дийцара дац. Вот я тебе поэтому говорю, купи себе магний. Просто обидно ду, хӀокху чохь я слушаю, да, хӀокху чохь вай долчохь оццул осал бевлла, цхьа ледара хӀумаш кӀезиг йолу хӀокху чохь яьлча а, яхар, тӀе кнопка таӀийна, дӀайуьй, цхьана дийнахь. Со дӀа а вахана, суна мел алийтинарг тоьар ду хӀокху чохь. Цхьа тӀе а бахийтинера суна цхьаъ. Иштта олу, и хӀума дац иза, и хӀумаш вайн ловр ду вай. Ну, вай царах дац, Марина, Дала мукъалахь, вай царах дац. Бу боху, татти бу боху, татти жуьгти бу боху, жуьгти ву аьлча суна иштта. Ну, гӀазкхи ву аьлча, бохам бу суна, гӀазкхи вуй, француз вуй, итальянец вуй аьлча суна бохам хир бу, жуьгти ву аьлча суна бохам хир бац. Может, сан цӀий цара царний, может, хила мега, действительно, я не знаю. Суна дукха-м деза и къам, хӀун ду-м ца хаьа суна, Марина. Делан дуьхьа деза, жуьгти къам дукха деза суна, ларам бу сан цаьрца. Накъостий бара со, жуьгти къоман царний дац, накъостий хилла со. Мичурин посёлкехь кхуьуш. Оцу Московскехь, ну, цхьаьний кхиъна ду-кх тхо, индюшатникехь, дӀауьйтуш, хьауьйтуш, короче, тхо, сиреневый сад юкъахь, ореховый роща, абрикосовый сад, нис и вай кинотеатр, юбилейный, шаркъ иза микрорайонера. Иштта, хьалкхиъна царах. Ну, ахь буьйцуш вайн юкъехь кхиъна вай амалш йолуш, иштта, и нах бу вай амалш йолуш, вай церан амалш яр, церан вай амалш яр. Ну, вай ледара-м дацара хьуна, Дала мукъалахь, Марина. Ну, это другое, ага. Любой доьзалхочунна телефон лур ю хьоьга. Ахьа дӀатоьхна цо ледара гойту, если гойту цхьана хӀуманна тӀехь цо ледарло гойту шех. Стаг бош ма вац, цо тӀаьхьа хечу лелехь, тӀе юбка а йоьхна, хӀо Францехь со юбка а йоьхна лелаш гойтур ву-кх ас шуна. Со стаг бош ма вац, сайн цхьана доьзалхочо шаьш ледара гайтахь, цхьана хӀуманна тӀехь. Уьш, хета со або, уьш вайн юкъехь кхиъна болу, вай амалш йолуш болу. Оцу нахе вайн юкъехь, вайн зуламе боцуш болу. Цаьрга вайн хӀума бохуш ма дац, вай бегӀна а дац. Этих людей, да, конечно, мы их любим, принимаем как своих. Это наши люди, по сути. Вай нах бу уьш. Вайн цхьанна хӀуманна зуламе боцуш болу вай нах. Цара цхьанна дац бохуш хӀума дац, я богӀур дац. Но ас буьйцуш совершенно кхин нах ма бай. Эти же живут среди нас, да, эти же занимаются преступлениями против нас. Поэтому, да, к таким людям есть вопросы, ненависть, да, таких и проклинаем. Почему нет? Оцу наха вайна тӀехь вайца мостагӀалла лелош хилча, конечно, вот, будет как бы ненависть будет. Ненависть хилийта шадерг деш хилчахь, вопреки всему, что они творят. Марина, никто не собирается. Я за тобой слежу, жугтиши летает, но жугтиши. ХӀун ду хьан жугтиши, хӀун даьлла цаьргара? ХӀун ду цаьргара? Ледара боху хуьлу иза, цхьа поступок, чтоб её ненавидеть или цхьа хӀума дийца. ХӀун ду цаьргара? Ша со ма вуй сай тайпа. А, тайпа ю. Ну, Дала хӀун даьлла цаьргара? Например, жугти хуьлу, тат хуьлу, мат хуьлу иза или, я не знаю, дукха цӀераш ю цара. Ну, хӀун даьлла цуьнгара, чтобы и вайшинний ца веза, вайшинний хӀун даьлла, хьан нохчо ма ю, хьан юй? Нохчо хета суна со, Марина. ХӀинца вайшинний, чтобы и жугти ца веза, вайшинний хӀун даьлла, вайшинний цара, оцу халкъана хӀун даьлла вайшинний? Ца беза, уьш царна цхьа ненависть хила, иштта хӀун даьлла вайшинний цара? Кхета ма кхета хьо со боху. Ну, смотри, Удугов. Тат ву аьлла. Удугов, тат ву боху, тат ву и вуй. Цуьнан личное дело тӀехь тат ву, горский еврей аьлла яздан ву-кх ас. А, горский еврей тат ву. Да. Он, значит, с кем там сотрудничал, кто его и остальных... ХӀинца вай жима хӀинца чу тат чу ваьлла, ас тат, ну, хеча эли Удугов аьлча тӀаккха, тат хуьлу, хеча эли хуьлу иза. Тат вац бакъволу, тат ву чу волу олу, Удугов это не чеченец, а он, хеча эли мо эр дара гӀазкхийн маттахь. Короче, хеча эли, значит, олу цо хӀинца. И цо аьлчи, тат хуьлу цунах или хӀун хуьлу цунах тӀаккха? Хеча эли хуьлу цунах, если тат ву чу ваьлла аьлча? Суна личное дело гина дац, ну, гинчара боху, гинаш ма бай, личное дело Удуговой. Цу тӀехь цо ша жуьтка ву аьлчи бен, и дӀавазина ма вац цу тӀе. Иштта. Правильно? Вот. Не знаю, потом да со пхьамто ву со, шото ву аьлла, да со дӀа ма вазина. Ас ца вазина, это ты сам сказал, ну, со дӀа ма вазина, со дӀавазина, со пхьамто ву, нана бено ю, ас мел дийцинарг дӀавазина ма вуй со. Ну? И цӀена ду, харц ду, муха хуур дара иза? Ну, хьайн леларца всё равно гучу. Ну, хьуна муха хуур ду иза, хьуна со лелаш ма ца гой? Ну, вай вайшинна га ма ца гой, вайшинна гуш ма вац со. Ну, цӀахь просто къамел деш ву со, иза аз ду со. ЦӀахь ма гуш ма бай, кто где там, мы же знаем, кто где. ЦӀахь вайшинге боху, шишан тӀехь Ӏаш бу. Ӏа цхьаммо дӀае иштта микрофон. Ӏа тӀе Шишан тӀехь Ӏаш ву бохуш, вац, любойниг шишан тӀехь а вар волуш. И шишан тӀехь хеташ ву-кх со. Со шишан тӀехь Ӏаш ву. Тахана, хӀинца Рамзано со, хьо шишан тӀехь Ӏаш ву олий, суна шишан тӀехь хета-кх, например, цо если соьга алахь, и санна дерг. Я Делимханов хуьлу иза, бен дӀа а вац суна. Любой чо, если соьга, хьо шишан тӀехь Ӏаш ву, соьга о, шишан тӀехь Ӏаш ву боху ас. ТӀаккха со шишан тӀехь Ӏаш хуьлий? Со любой меттехь Россия кху схьавале, мичча метта кху дӀасахьа а воьдуш, цхьана ден паспорт ца гойтуш, Даьла кӀант ву-кх со. Примерно так, муха хуьлу и хӀумаш иштта, представлять ца дало-кх соьга и хӀумаш. Массо адаман шен-шен тӀе ма хӀоттабой хӀума. Ша дӀалелачун массарна шен-шен некъ ма буй, массарна шен-шен тайпа тӀе хӀоттабеш ду-кх и хӀума. Ламаз хан хилий те, молла кхайкхийта везий те? Молла постоянно кхойкхуш долуш ву, молла саца везаш вац кхойкхуша. Шеран мо, шеран тӀолхо шен, лаьлча ваьлла. Цуьнгахь-м хало яцара молляйгам, брат. Бехк ма билаш. Рамштейн или Лам, ну, кто тут может, включите оборг. Он руку поднял, просит, чтобы ему включили микрофон. Маршалла ду массаьрга, буьйсанна массеран. Дела реза хуьлийла аша микрофон латийна. Сийдарна. Макрон, хезаш вуй хьо? Чохь арам ца вели хьо? Со хезаш вуй хьо чохь? Хезаш ву, обар, марша вогӀийла. Дела маршалла лела. Макрон чохь вуй, Макрон? Макрон ма ца го суна. Теша микрофон. Ца оьшахь, латахьана дерриге Ӏедал тӀехь баьккхийтира аша суна. Со паргӀат ваьлча дуьйна. Дуккха хан ю-кх со тхуна, кхидӀа а ах сахьт хан ма ю, сан микрофон латийна бохуш Ӏаш. Макронна вистхила гӀерташ вара со, дуккха хан яра суна хазаза. Ӏийса вуй хьо чохь, Ӏийсага ду сан къамел, суна тахана некъ балахь гулдала дуккха а хӀумаш ду шуна сан дийца, нагахь санна аша со дӀа а ца вайша дуьйцуш юьтур делахь. Дов дийр ма дац, а? Дела дӀадийр дац, цхьаьнгге. Соьга ма ца аьлча, цхьаьнгге ма бохур долуш вац со. Амма нагахь санна соьга цхьа хӀума ара тӀаккха де хьуна держитесь. ТӀаккха мама не горюй. ХӀара ду кхунах. Абак дон, хезаш вац тӀехь, цо элира дон, Ӏадитийша шен обарг дон, шен дийнахь сарралц гулделларш дон, юха хьадийца гӀертарий аша, дийца а ца витий аьлла, цо элира, Абак кхетара соьх, Абак вац чохь хезаш дон. Вара Макрон аравелий? А, Макрон куьг аьлла Ӏаш ву, Макрон микрофон Ӏалатен шай. Иц вистхуьлуш Ӏаш ву, Макрон дӀаваьккхина. Со включить Макрон дӀа хӀун дуьйна аша да? Ма тамашийна ду шу да. Со хӀоттавеш ву чохь модератор, ас йилира ву чохь порядок дуьйна. Ва, ма тишина хӀоттий ву чохь. Маса божа Ӏела спектакль чохь дуьйна сутара бен веана, божа Ӏела волчу. Важа дуьйна ша вехха аьлла дуьйна, пикина ца де, стол тӀе охьаваьжна. Божа Ӏела! Со соьга луьйш шу, со хьоьга луьйш шу, я со аса сайга луьйш шу боху, со ца не дан, со хьаьнга луьйш шу вообще, со я аса сайга луьйш шу те, со хезаш схьа а вуй оцу вахь. Хезаш шуна, Абар, хезаш шуна. Дела реза хуьлда аса. Ма Дела ваза, тӀе цул дуьхьа чӀогӀа, куьг уьйши, Макрон, хаза дуккха а йолуш, эцунга вистхила гӀерташ волчу куьйгаш уьйш Ӏаш вара, Макрон арахоьцна, ара волчун до куьг уьйш Ӏаш ву и Макрон, и хьалатташ и цунна, и вуй микрофон. Да, и латур ницкъ бац вайшинга. Вайшинга ницкъ баладам вайшим он переворот дина хир чохь. Аса ца оьшуш дуьйхьна. Бала модераторш, администраторш, хӀун яхьа динарш, цхьа кӀурба маьрсана вай чохь дуьйхьна. Кхара вай чохь дуьйхьна, аса шай бардак дуьйхьна. Миссия Ӏари, нормально хир дара. А тӀе админчун ма ле цара хӀинца, дӀайойр ю хьан микрофон. Дера да дӀайойр дуьйхьна, шен Ӏаш стаг дӀа, кхин ма дийр дара цара. Дуьхьал шен са А, гой хьуна, дӀайиъ хьуна гуш лаьттача. Реза ца хуьлуш шайн лебуьйбаш. Ас ца яйъина хьуна лабарг дуьйхьна, суна вас ма елла. Марша вогӀийла, вар. Мила вайна, мила вайна? Сан чо дара кхин волуш. ЦӀе ца йоккху алий. Ара элира те аьлла. ЦӀе яккхара сан далалалалала дӀахӀуттур йолуш ю. Хьекарш хьайоьллуш, новкъарло ма еза. Дукха дика хаьа, мила боху. Ламан ван, цхьаьна-цхьаьна чакраш цӀена ягӀна те. Да, дика айги цо тахана чохь. Цул йоккха мацик ю те чу йогӀуш ца хьажа, вон интересно ду суна. Хьойла, да, мо бара. Цул йоккха мацик ю те чу йогӀуш бара. Эла, цхьана ойла йича, яцахьара са хьийзар дара аьлла хета. И цхьа наггахь, и цхьа явна дерг, и цхьана цхьа терго ца йоккху, мегаш дара аьлла, дӀаолу хац. И наггахь тидийна яцахь, хаттар делча, аьлла, ойла ю уже, дагадоуьйтуш дӀаолу цо. Перефантазировать деш бара. Дика ойла еш, бохуш, дика ойла еш дӀаэр долуш ю. Да, цхьана ойла йича, хӀокху чохь берш, оццул цхьа кхин ойла йоцуш, кхин кхане йоцуш, иштта хета аьлла, хета, цхьана хета, суна ма сийла йоцуш, лаьа дӀаала вай. Хьайн хиг дӀаеа волу аса. ХӀумма дац. ХӀара связь дика йоцуш, чу ца валуш, хӀара де дӀадели. ЧӀогӀа белахь, селхана чохь вистхуьлуш лаьтташ сасоьххеш, масийтта зуьй нисдели, юха сеца йолийна, тийсалуш. ТӀаккха массеран ю те галъяьлла? Цхьа наг волчун хӀума тийсалуш. ЧӀогӀа галъяьлла, тахана селхана связь. Да, йохуш юьйцуш ю хӀара, постоянно ца лаьтта связь уже. Атаки моьтту суна вайн еш. Ламан хьо. И тахана цхьа промежуток ладогӀар хили сан. Цхьана а ма чӀогӀа цецвелира со, я со дика кхетта ца хилла те. Сан хьошалгӀа чохь дара тӀехь. И суна мац, Шина агӀо, я кхаа декъе векъавелла ца хаьа сан инарла. Со тӀаьхьа кхин а ца кхиира со цунах, цо деш долу къамел берсара. ЧӀогӀа цхьа цецвелира со цхьа промежуткехь. Цхьа отдельно цхьаьна-цхьаьна цхьа къамел дечу дика кхета а ца кхетий цунах. Со нийса кхетта ца хилла те, я иштта ду те бахьана бохуш, ойла еш Ӏира со цунна. Хьо хӀинццалц нийса кхетта ца хилла те бац суна. Варахь санна. Хьо Ӏехавала лелаш хилахь, кхечу кепара ду моьттуш, хӀинца чух цецваьлла. Делахь, хӀокху чохь хьан хийла цхьа нормально вистхуьлуш ерг а, делахь, хаза вистхилар ду, кхидерг ду, но наггахь цхьа оьзда долу дош далор, но делахь, хӀун дийр ду цо? Контроль ца йолуш, наггахь совдалар дика ду-кх хьанна. Но иштта цхьа шина агӀо болх беш боху, и оцун представление сан хилла яц иза. Болх цхьа а беш ван вац, иза, ши просто это делать нечего, сагатдеш лелаш нах бу. Цхьа хӀу чохь дукха болу нах бац, хӀу чохь йийш болу. Чисто болтать дан чохь йийш бу. Цхьа болх бац, цхьа хӀума дац, цхьа желаниеш юьйцуш, шайн цхьа иштта, цхьа хетарш дуьйцуш. Аса, болх беш верг Абу Кирилл варий, и вара болх беш, действительно. Вот и санна болх беш болу нах буй, цхьа информаци карош, кхерга, важерга карош, кхечу видеошка хьоьжуш, юкъа хӀара ду шуна, важа ду шуна бохуш, хьадуьйцуш. Вот иштта и хӀума лелош болу нах буй, уьш болх беш бу. А дукхахберш просто от одиночества, да, гонда Ӏаш цхьа нохчи вац, кхидӀа, ша висна, аравала, нахе юкъе вала, хӀорх ца долу. Цхьа ца волу, цхьа виртуально нахе юкъе буьйш бу нах просто давно. Перекрёсткехь лаьтташ гиний, хӀорш дууш, цхьа нах тӀехь мел волчуьнга вистхуьлуш ду. Иза дона царна лелош дерг. Делахь, ахь нийса боху, иштта хир бу дуккха. Делахь, хӀинца сайн тӀехь эр ду ас, сан къахьоьгуш вац бакъдерг аьлча, долуш дерг ду и, но делахь а дог лазам бу сан, кхидӀа гӀо дацахь а. Явна чохь а цхьаъ харц луьйш волчу хенахь а, хӀинца сайн хийла сайн речча ца хиларг терра, дӀа ладоьгӀуш Ӏа со цхьа Ӏа ца лар, цхьа наггахь а аларна нисло сан, сайн мотт ца хиларг терра. Сол а дуккха маттана шера верг, говза верг, вистхуьлург ца хӀуттий жоп дала бохуш, иштта Ӏа со. Дог лазам тӀехь ду, кхин бан пайда сох боций суна хаьа, но ахь ма-аллара, дан хӀума доцуш лелаш берш хир бу чохь дуккха ойла йолчий. Мала мел чу вогӀуш верг хир ву хӀокху чохь, и микрофон дӀа а ца хуьйцуш. Адам тайп-тайпана ю. Да, иштта ду, цундела болх аьлча, суна цхьа генара кхоссуьйтуш хуьлу. Болх беш волу стаг, дуьхьал болх беш верг валахь, иза гуш хуьлу иза, цуьнан лелар дай. А так, цхьа оьгӀаз оьхуш, цхьа эмоциональный хӀуманаш хьалха а дохий, суна ахь иштта элирий, суна иштта хийтирий, туда-сюда. Болх беш волу стаг вац, и оьгӀаз ца воьду хьуна, и шинниг чекхдаккха гӀерташ. Вот Ӏийса вуй, к примеру, я подумал, что он работает. Ну, тӀаккха, вот, и болх беш вацахь, вот и Ӏийса санна бой и болх, тӀаккха и болх беш ву хьуна. А вуьшта цхьа шен, цхьа эмоцеш хьалха а йохий, да, сан лелаш бу нах, сагатдеш лелаш, просто дом доцуш. Интернет шнырять еш лелаш нах бу дуккха. Берсер просто сагатдеш лелаш стаг ву. Цхьа на скороговорках, на этих, на кицах, да, нохчийн кицанаш дуьйцуш, чекхвуллуш. Цхьа муха ду. Цхьа къематде зене вац, но цхьа оьгӀаз бу де, оьзда доцу хабарш дуьйцуш, и да, даим сам признаётся, даим ягина ву иза. ТӀаккха дӀавай везаш хуьлу гӀо чохь болчара. Ӏаш доцург дийца ву дуьйцуш. ТӀаккха нохчо ву со бохуш, гай, грудь тӀе буй беттар, ма ца де, оьзда вац чу ваьлла, дӀаволуш хилча. Ах, юха тӀаккха со дӀавоьдуш, суна тӀаьхьа сара элира, важа элира, важа элира. ТӀаьхьа ца аьлла, ладугӀуш хезаш гуш ма вай оцу чохь. Просто вистхилийта, иштта, оцу кепехь вац хьо. Дукха ша дерриге. Кхин ма дац. Пайде лелаш бацара уьш, просто нохчий бу чохь вистхуьлуш, наконец-то, короче, до. Валбалай, валбалай доцуш, цхьа молле хӀумаш ца дуьйцуш, цхьа нохчий хӀумаш дуьйцуш, цхьа нах бойла. Царна юкъе а вахана, я вот, короче, проявлю себя, да, цхьа анекдот дуьйцур ду, нохчий цхьа кица дуьйцур ду. Да, постольку, поскольку, короче, туда-сюда эр ду, штара эр ду, важа эр ду, а хочет цхьа утвердиться, дуй. Ну, ца гӀо, ма ца гӀо, дӀа ма евлла хенаш, анекдоташ дуьйцуш болу. Нахах цецволу хан дӀаяьлла. Цхьа вай хотя бы до 90-х годов йолу поколение ларе, да, цхьа тӀом хӀума газа, цӀий газа, кхидерг газа вай даларе, да, возможно, с анекдотами можно было кормить. Но что дукхаберш, это дети войны. Хьо металл лелош, кхега лелош, короче, да, верса, шин бӀаьрга юкъе мара а гӀур болуш, иштта хьалхе кӀентий ма бу чохь берш. Хьан берш джентльменаш санна леларх. Нет, нет. Онда кура юкъа чекхбевлла нах бу чохь вистхуьлуш берш. На анекдотах учёл чекхваллур вац цхьа ладоьгӀуш нах хьатӀарх. Чекх ца гойту тагана. Дела, возраст сий дам ца до. Веза лучше долу дош багара далар. А ладно, до и маларан, и ши вредные привычки эр дара вай. Делахь а шаьш ши тӀехь контроль еш хила ма веза. ХӀинца, хӀинца хӀокху чохь вистхуьлуш валахь а, ши багана жима долу деш, лента кхуш лаьтташ ма хаьий, мел ву я аса, и воцург кхин верг бен яц, мел хӀу бай аса. Цхьана адрес дӀа ца, ну, цӀераш ца яхара. Гуш хуьлу, дола ца деш верг. ХӀокху чохь хьайна нохчалла бохуш дерг. И буьйцуш хилча, и хьехош хилча, и цу олу багара шех долуш долу, и дош, и чӀогӀа ца догӀу. Шен возраст цӀена ца догӀу, Ӏанвала стага иштта цхьа шех далар, хӀун масал ду гойтуьйтуш дерг. Ахьа ма аллара, дан хӀума доцуш хила чу бохуш берш хуьлу, хуьлу чохь, чу ван Ӏа ца луш. Чу веачи, ша цхьа вистхила, шайн долчо, шайн нормально, шайн хаттар а луш, тӀаккха шайн дан долчо дуьззина жоп луш цунах. ТӀаккха цхьа речь йоцург юкъа ца гӀерташ, со санна речь йоцург юкъа ца кхийсалуш, Ӏа дахьаш, цхьа чу веанехь, цхьа нормально, цхьа дика речь йолург вистхуьлуш хилча хаза хилар ладогӀа, цхьа кхин юкъа ца кхийсалуш, хӀокху чохь как попало и микрофон дӀа а ца хуьлуш, юкъа лелхаш, тамаца, то хазамаца хуьлий, вовше къийса а хуьлуш. Цхьа информаци гучуяьлчи, цхьа пайде дийца хӀума карийчи, лично со чу волий дӀасахьожу со, да, ас делан, сан дийцчи, цхьа эрна догӀур ду хӀара, юха повторять дан дезар ду сан. Цхьа айса дийцинарг хьалоцург болу нах бац, бохург бозий хӀума чохь. Уьш бу бац хьожий, дӀаса а хьожий, йогӀуш цхьа чугулбаллалц, йогӀу дӀадина хӀума латтадо я. Дальше хьуна иштта. Цара обсуждать деш, а дӀааьлларг дац, шайн коьрта чохь генерировать деш, хьуна йогӀу дуьхьал хьа а олуш, цхьа диалог вести ма лаьа хьуна нахацийний. Да. А так, чу вахча, да, бист хуьлуш, делать нечего, болтать деш нах бу, ну, а цаьрца хӀун дуьйцур ду, а цаьрца дийца хӀума ма дац. Да, хьо иштта ма-дарра дӀааьлча, цхьа, ну, высокомерный. Цхьа высокомерный вац, цхьа ма дац. Эладитанаш дийца, да, хан йолчу хенахь эладитанаш шу цуьнан дуьйцур ду, но кхузахь ду цхьа къам самадаккха, цхьа нахе дӀакхето, цхьа хабар ма дай, цхьа видео гайта еза, хабар дийца деза. Кхидерг важдерг диалог вести еза, а диалог еш ца вац, цо монолог хуьлу, хьан монолог нахана кӀорда йо. В одну сторону хабар дуьйцуш хилча дуй, радио у нас. А диалог вести нах беза хьуна, аса ма-аллара. А дуьйцург хетар болуш ду, и сразу перехватить дина хабар оьцийна ду, кхина дальше гӀойтур йолуш. Нийса хетар ву ас дуьйцу. ХӀаъ, нийса ду иза, нийса ду. 12 дош цӀийне целый мотт буьйцуш волу стаг Ӏад Ӏечий дац, амма юкъа ца кхийсалуш. Цхьа нормально говза вистхуьлуш волу ши стаг, наггахь шайн цхьа хаза хаттар долуш волу стаг, цо хаттар луш, иштта дӀаяьхьчи, дӀабаьхчи болх нормально хиларе. ГӀуллакх долуш доцуш юкъа кхийсалуш, таца товхаза ца хуьлу, Ӏа ца луш верг дукха хуьлу. Микрофон дӀаеъчи, новкъа догӀу иза стагана. Иштта вовшах тӀе алар нисло чохь. Хьан бехкаш даха, ма аллара, оьгӀаз ваха, кхин лело, и иштта ма дац цара. Ас хийла, суна, ас ойла мо йина хаьа Ӏийсан тӀехь, ламанхо. И делахь, до нахана дала жоьпана иштта цхьа лелаш ву те али ойла йоккху ас хийла. Цхьа оццул тупой вац, дукха дика нормальное мышление йолуш кӀант ву и. ТӀаьхьа ши гуш ду. Цо луш долу хеттарш цӀийне кхидерг, до нахана жоп гучудаккхар дуьхьа ял. Ас и ойла йина-кх цуьнан хийла. Ну, чаще, хьо ала, он собой жертвует, ала, это вот соьга хьадуьйцуш, короче, суна лелуьйтуш, соьца къийсалуш, гучудаккхийша аьлла, иштта мазохистический хӀумаш ду аьлла, теша, теша. ХӀа, не, цуьнан иза цуьнан юьхь гуш яц, и мила ву ца хаьа дукха болчарна. Ша волчарна вовзуш хир ву аз сийне. Шен гуттар цхьаьна хуьлуш волчунна. То нахана и жоп гучудаккхар дуьхьа, иштта цхьа къовсар эр ду-кх вай цунах. Нахана цхьа жоп гучудаккхар дуьхьа лелош санна, тера хетта-кх суна хийла цо лелош долу хӀуманаш. Ахь бохуш долу, мазохист бохуш долу хӀума цунах кхета со. Но делахь а, дӀаяьлла стаг яцара хьо, хӀара хилли, важа хилли бохуш долу хӀума, и пустяки, хӀунда аьлча и нахана жоп гучудаккхий цуьнан цели. Дукха дерг. Иза аккуратно, шена хӀун ду цхьа, ша нахана жоп гучудаккхар дуьхьа, нахана дӀадовзийтар дуьхьа бохуш, и болх беш, ну, иштта хета цхьана а ву. Нахана жоп гучудаккхар дуьхьа. Нахе ладийхаш ма дай вай. Наха луш долу хаттарш дуй, уьш муха луш долу хаттарш ду. ХӀинца хьоьга цо, например, хьажа, хьан цӀахь болчарна хаьий хьо хӀара лелош вуй, олур дац. ХӀинца хьайн цӀахь болчаьрца хӀинца связехь вуй хьо. Вот и хаттарш деш волу стаг вуй, иза уже хьуна зене араваьлла ву иза. ХӀунда аьлча кхечара цхьаммо ца до хьоьга и хаттарш. ХӀунда аьлча хьан цӀахь болчаьрца связехь вуй, ваций, абсолютно бала ма баций вай. Главное, ахь хӀун дуьйцу, хьо хӀун дохьуш веана, ахь хьан кховдо хӀун хьекъал ду, хьоьгара хӀун пайда бер бу вай къоман. И ма дай, никогда и ду цхьа задди хӀумаш дац, волчу ян далахь цхьа болчаьрца. Шен цӀахь болчарна хаьий хьо хӀара лелош вуй. Хьан цӀахь болчаьрца связехь вуй хьо, хӀун тӀаккха цара хьоьга хӀун олу, хетий хьо? Иза хӀун ду, кхана Ӏуьйранна хьо мила ву хиъчул тӀаьхьа, агӀийца цхьана хаа ма хаьий, мила ву, аз вуьйза аса. ЦӀахь берш и цо лелориг хаьаш бара, и хаа а хууш, короче, и шайн таг нахала ца воккхуш Ӏийнера уьш аьлла, хьуна кхочуш болу, хӀокхунна гергахь хьуна кхочуш болу бехк буй, иза хьан цӀахь болчаьрца хьоьца йиний боькъуьйтуш, уьш кхана Ӏуьйре ван веана цхьаьнгга йоӀарш хӀоттабайта дуй, хьенех собар де. Хьуна хаьаш ма хилла шайн кӀант лелориг. Шуьца йиний связи хуьлуш Ӏаш ву боху цо ша, аьлла дуй царна, кхин а цхьа нах баий, бахкийта, дуьйцуш задди къамел ду и цо дийриг, хетий хьо? ТӀаккха и нахана цхьа хӀума дӀадовзийта, суна хьан буй тухий, вайзи, удар отработать ен бохуш, иштта лелаш ву аьлча, со ца теша после этого. И цхьана а талант и, ламан гӀо, аса ойла йина цуьнан, хьан цӀахь болчарна хаьий бохуш дай, и шен подозрение ца хилийтарна, иштта и хила тарло, возможно. ХӀинца и хӀокху чохь аса хийцина аз, программа са ю. Но делахь а, суна цхьаьнца сайн цӀахь болчаьрца цхьа бехк баккхийта, оцу чу хиъна хӀунда Ӏа бохуш долу хӀума суна а ца лаьа, кхечанна а ца лаьа, цхьанна а ца лаьа. Но делахь а, хӀинца и теман тӀе дӀавелла со. Ӏийса, примерно, Ӏийса, ас цуьнан ойла йийриг кхин хӀун ду? Эс тӀехь и подозрение дӀа а йоккхуш, аккуратно нахана жоп гучудоккхуш. И всё равно иштта и тера хета суна цхьана агӀор. Хаац, может, вукху агӀор хила там буй. Эца агӀор, хӀинца со Ӏийса хӀинца и деш хилчи примерно. Айса хӀинца Ӏийса роль айса кегош хилча, аса лур дара иштта хетарш, ламанхо, сан подозрение ца хилийта. Шу цӀахь болчарна хаьий, хьо мичахь балхахь вуй бохуш долу и хеттарш дай. Иза, ахьа ма-аллара, нахана гӀуллакхана бохург дац, и таг зуламан араваьлча санна го, дог дайта иштта и тайпа хаттар. Сан хӀун бала бу, хьо миччахь балхахь волахь, хьан зарплатиций, хьо мичахь Ӏаш ву, хьо мила ву хаа. И ца оьшуш долу хеттарш ду. Хьо примерно, хьо молуш валахь, сан гӀуллакх долуш хӀума дац и, хьайна деш зе ду и долу. ТӀаккха хьо хӀуъа лелош валахь, хьо наш уьйш валахь, сан гӀуллакх дац. Хьо ламаз деш валахь, сан гӀуллакх дац. Хьо балхахь, хьан миллионаш зарплаташ оьцуш валахь, сан гӀуллакх дац. И хеттарш луш ца хуьлу. Цуьнгахь ду уьш дохкуш. Подозрение дӀаяккха, сан лелош хила, суна ца хаьа точно аьлла. Ну, со цунах шеко кхоллаелла. Доцент Абу просто. Завидую я тебе. И цхьа наггахь, и цхьадолу хьадисаш хезча, чӀогӀа ца хезча, бакъдолла делахь ду те аьлла, и цхьана хезий суна, цхьана агӀо, хьо и талла волахь, кхидӀа, хьо цхьа гӀуллакхаш, хьан гӀуллакх Ӏа дӀадитина, вахьа тесна, хьежа везаш, ас тӀехь сахьташ хан йолуш иштта хуьлу, но хьо балха ша дерриг цхьаьна куьйга ши хорбаза ца лацало бохуш цхьаъ бу цунах дара. Юкъа куьйга карнаш долуш, вистхила йиш йоцуш меттигаш хуьлу. Мукъачу хенахь, хьайн суьйранна чу вирзинчу хенахь талла волавелча, и толлуш лаьтташ и набана Ӏа ца луш, и тӀетуьйсуш наб, иштта нисло хийла. ХӀинца, суна хаьа, со хӀинца тӀехьийжа вола ма велла, со уьш цхьаьнгге и хӀинца очкеш ма ду, юкъа тройки тӀе а ваьлла, лелош. БӀаьргаш кӀадло-кх сразу иза книгано, хьалха хила ма ца хилла иштта. Книги шина сахьтехь, кхаа сахьтехь, йиш хӀума хила ма ца хилла, хӀинца хуьлу-кх. Чу-чу оьху бӀаьргаш, набана Ӏа ца луш. БӀаьрг хиш дуьйцу хьуна. Возраст хир дара иза. ЦӀа сайн дахарехь очкиш юха дитина вацара со, хӀинца со за последний год телефон чу дукха хьежна, телефоно реально бӀаьргаш охьахаош бу со. Иза резко цхьаьна еша волуьйтуш, еша волу цхьа пулемёт мел уже, и цхьана буква, кхо буква ганволу-кх суна. ТӀаккха йош дӀа а вирзина, жимма бӀаьргаш хьакхадийнаш цхьа хӀума дой, яккха юха ешало. ЧӀогӀа вредный хӀума ю телефон в этом плане. Мел дукха книгаш еш ас, бӀаьргаш цхьа проблема, буьйсанна уже цӀахь болчара дӀавижа аьлча, къайлаха фонарик латуьйху юргӀан кӀелахь. Иза книган тӀера дӀа ца валуш, иштта са хилалц и книга а юьйш, йо, школе водар со ши бӀаьрг цӀийна бой. Цхьа зреница проблема хуьлуш яцара суна. Вот, и телефон, и цо. ХӀинца уже цхьа плюс один, иштта очкиш тӀекхуьйсу аса, цхьа еша да аса. Вот цара гӀо до, но всё равно через очки даже бӀаьргаш кӀадло. Цхьа мара дац цу телефонашца йолу, хьалуш йолу и частота яц, и моргание йолу экране цхьа бӀаьргаш тӀе богӀур цо. Дагадеанчуьра ала, Ислам, эцу цхьа телефон тӀехь, андроидаш тӀехь йийгӀа ас хӀума. Настройкаш чохь цветаш уггар лахарчун тӀе а яьккхина, цветаш мелла а гӀелла ду. БӀаьргашна мел далахь жимма атта хуьлу. Иза ду цхьаъ, хӀинца дуккха нохчо TikTok чохь ю суна цхьа пранкнаш. Цхьа гӀеххьа йолу, примерно 7, 8, 10 сантиметров максимум хир ю и банка. Шораллин 3-4 иштта примерно сантиметров. И цхьа молламаш, цхьа капсулаш ю кхин цхьа келлера зрение. Отзываш гӀо яцара царна, хьаьжча зене хир дацара, может. ГӀо да там бу цо. Хьуна, хьан нагахь санна хьайнца де дӀадуллуш далахь, хьуна муха хуьлу гӀо дийр дара цо. Хьуна хӀун банка иза, хӀун ду боху ас? Делахь, со хӀокху чохь сохранён хила езаш ву, ас хӀинца карайна, ас форум чу кхосса хьожу со хӀинца. И тохара цхьа баккхийчу нахана бу тӀехӀиттош йолу банкаш санна система ма яц иза, чу цӀе латайо, чӀоккхо тӀелатайо цо. ХӀан, но молуш йолу и молламаш ду. Капсулаш, таблетка аьлча, и цхьа капсулаш. Ас хӀинца, аса сохранён хила езаш ю ас хӀинца. Цу форум чу йила хьожу со. Але со дуккха хан ю оцу и цӀа дийцинарг дуй, и коьрта хьийзаш везан де и спискаш. Уьш кхин кира йогӀур йоцуш тӀепазайна дӀайойла те уьш бохуш Ӏаш вара со. Оказывается, нет. Иштта-м и дийгал ма ву цхьа спискаш, цхьа кехаташ хьадала дезаш. Это не те были, да, бумаги? Он какие бумаги там держит? Идигов у нас по отдельному делу идёт. Идигов. Идигов на сюрприз. Я стрелялся. А ты не выкладывай все карты. Подожди. Не торопись. Всему своё время. Идигов государственный преступник ву. Подлог шена цо Конституци тӀехь. Абсолютно бакъо йоцуш. И дело вай кийча ду. Просто Идиговна цуьнгахь кхин шорта цо ца дуьйцуш, цхьа цунаш долу дела, шорта некъ битине цунна тӀевеана вистхила. Цхьацца видеош дӀаяхйира, цунна новкъа догӀийла аша. Абу Кирилло. Ша иштта, ша бехке вацара, да, саба Грузия арестовать варри, Москва воьдуш хилар, кхин дерг, важа дерг, ша дерриге. Так, потом кега ма дини бух, билет мичара эцна, верса, Грузия, билет он хилла ца хилла. Вообще, зачем надо было из Европы лететь в Киев через Грузию? Кхетий, оцу шорта хаттарш ма ду. Так, и хаттарш, вот из хаттарш на ду. А вайгахь уже бух бу, вайгахь Киеве доьдуш билет ца хилла на тот момент на руках. Да, реально Москва ву араваьлла хилла. А розыске волуш за день до этого Москва, ну, розыске дӀаваьккхина хилла. А розыске хӀунда кхоьссина хилла, чтобы он в Европе получил документы. Ну, ша берриге бух кегабина. И уже полностью ма-дарра дийцича, папка зашить дина, короче, да, свой. Дело шито, алий вай цунах, чтоб все поняли. Ну, в Грузию, значит, он, у них же эти связи с Дербентом, Грузия, шайн нах ма бай. Значит, шайца, получается, в Грузии там не прямо так с русскими, да? У них какие-то связи они поддерживают. Я подозрительно, вот, ага. Розыске кхоьссина. И розыске дӀа а воккхура. А розыске дӀа ца ваьккхине, хӀара хӀунда кхоьссина, может, и не догадались бы. Но хӀара шайн оьшшан русскийра дӀа а воккхуш, юха кхуссуш хилча, эцу меттехь ду и вопрос, а почему вообще его кинули в розыск? Оказывается, кинули в розыск, чтобы он в Европе получил убежище. Понял? А когда ему надо лететь в Москву, розыск выключают. А Грузия не обновила свою систему, да, сразу в режиме онлайн обновляться деш ма яц иза. Грузия его арестовала, Интерпол чу розыске ву, короче, да, а Москва с ними связи больше, а русская вот это халатно, короче, какие действия. А вукху, дӀаваьккхина розыске, дӀахеци так хьавайта. Вот. Значит, Грузия, смотри. Мила вара иза? Хасан. Цхьаъ ма вара иза. Он через Грузию проходил. Халитов, как Грузия? Халитов, да, да, да. 600-тысячник. Да, да, да. Он через Грузию проходил. Проходил этот Тузик тоже. Кто там ещё проходил? БӀаьргаш болу Музи Сайхан, он через Грузию, наверное. Значит, шайн база ю-кх цигахь церан? Да, через Грузию, короче, массо подготавливать беш, что перекидывать беш. Кеман тӀе гӀийш кеман тӀе Грузино хоуьйту, мел-мели хоуьйту, вас почему-то хӀорш ховш дуьту, да, что транзитный билет оьцу хӀора через какую-то европейскую страну, цхьана кхечанхьа безвизовый пачхьалкхех, Куба, например, так, или Аргентина, где там на российском паспорте нету, не нужна виза. Так, иштта, хӀорш, так, через Европу с пересадкой, я билет оьцу кеман тӀе ховш. А Грузия должна их остановить и сказать: «У вас нету европейской визы, короче, туда-сюда, короче, вы туда садиться не можете», да, стукола. Иштта нах сецош ма вай Грузино, ховш ю чу на самом деле, кеман тӀе. А вот хӀорш ховш ю почему-то. И Тузик хоуьйту, и Халитов, короче, и важа хаза бӀаьргаш болу хаза кӀант, короче, берриш а дац, уьш свободно, кеман тӀе ховш ю, и когда надо пересадиться с одного на другой самолёт, и они говорят: «Хай Гитлер, мы сдаёмся». Иштта перекидывать десант юьйцу. ТӀаккха, ну, всё равно Грузия шайн цхьа бух бу церан цигахь, Ӏедалца связанный болуш. Суьйли ма бай Грузия шорта. Там есть кумыкия, аварцы и так далее, да? Боцуш дац те, да, грузинаш ма бу суьйли, на самом деле. Да, да, да. И бахуса. ТӀаккха цигарани самых FP1PI. Березовский их курировал, после него кто там будет их курировать? Так называемого пятого. Вот Шмаков татарин, да, чисто вот эта рожа татарская. Игорь Шмаков. Или татарин, о, из её гучдала. Шмаков вац, иза ву суьйли татарин, как и Ермолов. Да, да. Суьйли прям из Дагестана, да, татарин? А, Махачкала бу бах цунна ворум. Да, да, да. Березовский тоже с Дербента. А, вот, да, хьажал, дег суьйлешка бу. Шайн суьйли бух бу тӀаккха церан цигахь. Шорта ФСБ бу уьш суьйли. Шайн ховш поддерживать беш. Ара вай махкахь болу ара гӀумки подтягивать беш. Уьш татараш ма бай хьийзаш. ТӀаккха казахаш. Царах кхеташ ма бай, царах хьабаьлла ма бай хӀара татарший, кумыкший. ТӀаккха казахи тоже в тесных вот этих отношениях, да, сильно завязаны там на власть и так далее. Шайн шорта, ну, хьалха дуьйна залуш долуш. Дика дӀатасабелла бохкуш бу уьш. Ну, вот этот Туран, про Туран, они же тоже не зря про Туран заговорили. Мы русские бохуш, лела лаьа дуй, шайн чу залуш с русскими, и раз на тебе. А? Мы русские, с нами Бог. Да, я про то, что они же в эти, на русские имена вроде бы перешли, да, уже в каком поколении. У них уже и дед какой-то Александр, вот. А тут выясняется, раз пожили-пожили, и вдруг они начинают говорить про Туран. Ну, я имею в виду, до этого шайн Ӏедали массо метте дӀатислуш лелла нах ма бай уьш. Вот, что, ну, я имею в виду, что и казахи, и татары, да, хӀокхерш шай вай махкахь болуш, татарш, гӀумкиш хӀорш подтягивать, цара подтягивать беш то, как насчитали, опять же, местные жители, прилётов было не менее 12. Ну, хорошо, кто-то говорит восемь. Но в любом случае, это точно не один и не два дрона. Это порядка 10 дронов попали по этому НПЗ. И этот НПЗ именно поэтому так сильно разгорелся. Москва. Уьш вообще Я не думаю, что по этому заводу было отправлено больше, чем 15 таких дронов. Ну, несмотря на это, Березовского они экспериментальные, и они тоже штучные. Хотя я не думаю, что они стоят дороже, чем пару сотен тысяч долларов. Но, по крайней мере, вийна Так вот, они, соответственно, дошли. Насколько это правда, не знаю. Березовский Китайхь и Африкехь иштта дин даржош ву боху, велла вац боху. ТӀаккха важа Владислав ву, типа чеченец, никакой он не чеченец. Ну, вуьцу я, Сурков. Сурков, да. Потом есть другой, тоже монгол. Как же его звали, этот историк, этот татарин тоже. Гуш ма вай, юьхь сабах царна ши татар вуй, боккха горги корта бина дуй. Амин Тесаев вай. А, другой, другой. Он вообще сидит, как его звали? Он сидит, говорит, у чеченцев на самом-то деле молодая, очень молодая история. Ну, где-то 200 лет бохуш. Представь ты. Сидит какой-то ублюдок, если ты меня слышишь. Чтоб ты это услышал, скотина. Горги, говр корта бина. Вай чохь волу обарго сам хьайн дийр дакъадаийла, аьлла, хьайн дийр дакъадаийла. Бер даийла, ши де дакъа. Ас никогда, я вообще так не проклинаю, де дакъа больше. Не, ну, на него не грех такое говорить. Не, сидит, главное, где-то интервью там даёт, говорит, у чеченцев на самом-то деле история очень молодая, где-то 200 лет или 180 барцо, иштта. Представь, да? Гуш яккха цӀена монгол ву, Марина, гуш хьайна хьан боху вай иштта истори яц? А? Вай истори яц хьан боху вай, молодой истори боху шу дуьйцу. Везан Дела, цӀе хӀун яра те хӀинца суна дагайогӀу аьлла, суна цӀе хьажа ца. Щас я попробую найти его. ЧӀогӀа историк ву ша бохуш. Щас. Иза хьанна а вас ду-кх, боккха корта бина. Боккха корта аьлча, уьш масийтта ву, Ламаевн тӀера дӀа. Цхьаъ хир ву кхузахь боккха корта цуьнга. Вот бы щас его найти. Да, даккха кортош ду церан массеран. Этот, как его там, экспертын договор вара цунна цӀе. Как бы. Аслаханов хӀунда ца вуьйцу ахь? Аслаханов? И варит я, и вон ах собар дела. Аслаханов боху, кхин цхьаъ ву-кх догӀу. Ковчег. Охкуш вара и, накъост леш вара и вукхунций, Маратиций. ХӀа, хӀа, и вац ас вуьйцург. Цуьнга бочча беза ман. ЦӀе дага ма ца йогӀу суна. Щас попробую эксперту написать. Эксперт, иди дийна ву. Ву дера. Кстати, а чё он перестал сюда заходить? Эксперт, ну, нормальный такой, он интересные истории любит рассказывать. Ну, интересно слушать. И Макс вайн оьгӀачуьрчу масийтта вогӀучохь вайн. Максы. Я могу скинуть вам ссылку на канал, где эксперт бывает. Эксперты, нахари, нахуй, шу. Нахар вообще дика кӀант ву, Марина, вуй, мун вал. Дела, гӀо кӀант мац ас. Сун ца хетта и гӀо кӀант. И цо хӀун деш ду хаьий хьуна? Вайн юкъара цхьа генетически бракованный нах бац. Уьш хьане хьош, короче, уьш под откос пускать веш ву. На самом-то деле он, знаешь, как, вот, он мог это, знаешь, я не знаю, вот, не, как тебе сказать? Я даже не знаю, как. Но он мог это так для себя, да, оценить, в принципе. Или же выдумать такую фразу, если вдруг там кто-то про ваххабизм скажет, да? А, вот нашла я. Короче, ца хаьа суна. То есть, если бы он сам, ну, конечно, он так считает, с одной стороны, да. То есть, когда ты, например, имеешь негативный взгляд на каких-то людей, да, любой скажет, да, отход аьлла. Вот. Но тут, что я хочу сказать? Он, я как считаю, не сказал это как этот, ну, это, организатор, да, или же соучастник всех вот этих провокаций против нас, да. Он как человек со стороны, вот, мог услышать от организаторов эту фразу, да, её подхватить и сказать: «Ну а чё, отходы, почему нет?» аьлла. Короче, нашла я это видео. Этот называется Герман Садулаев. Вот. ХӀара цхьа татарин ю-кх, Герман Садулаев. Герман, да, Герман, а, гергара стаг хила везаш ма варий, Марина, Герман хилча. Вац, сон хуьлуш ву. Он же не немец, а Герман. Герман, да, немцошна подражать деш хилча, бой тилур ю Герман аьлла цӀе. Он не немец, он обычный монгол, это видно. И горги корта бина. Шен татарский юьхьса бахкина Ӏаш ма ву иза. А, монгол хила хир ю, да, немцо хила хир ву хьуна цуьнан хромосом проверка. Вац, немец ма цара иза. Немец валахьара, хуур дара цунна вай истори мел хан ю. Он паразит, который косит, там, знаешь, под немца, может, косит. Иза эксперт ю боху, цхьа дуту, да, Герман кликуха йолуш. Ца ву. Мила? Герман боху, цхьа ву эксперт, иза къамел деш хила хуьлуш Телеграм чохь. Что-то, да, да, подожди, подожди. Он с Америки, кажется, был, да? Да, а, нет, с Германии, с Германии, да. Он ещё говорил, что женат на немке. На немке он точно не женат. Немке, а, деза дуьйцу, деза дуьйцу. Он женат на какой-то цыганке, немке за... Арчи вац. Иза ву бахарх, иза хьелаш варх, иза такой хороший человек бахарх цо, этот, Садасан Абу Муслимов. Женат на немке, короче, там, шен цӀене дийш йоьзна сокурсница. Женат, живёт в Германии, бахарх цо. Так что немке аьлла хилар, чё, деза дуьйцу хьуна. Хороший человек, олу хьуна, ахри. Не, немка-м яцара. ХӀокхуьнца царна дешнарг хӀун немка дела, да? Сам подумай. С ним на курсы, что ли, ходила какая-то настоящая немка? На языковые в курсы или там на какие курсы? Профессиональные, что ли? Чакра, выделение, открывание, короче, обнаружение. Да. Ма хир ю и цо ялийнарг. Ну, он там ходит, эти, мусор выкидывает, говорил. Посуду моет, рассказывал. Ой, дика уггар массарна везарг ву, муьтӀахь, майра, иштта везаш дацара вай? Ну, муьтӀахь он вынужден, иначе его выкинут из квартиры. И Герман Дела, Дала ларвойла цунах. Ой, Марина, ну, ой, интересная тема, дӀагуллуш. Ой, и мусор дӀакхуссуш хилча, хаза хьуна, бӀегӀаш юзуш хилча, жама еш хилча, бала цӀа ечу марша йогӀийла, ма дош дацара, хӀара де хьо цӀа йолчу де дӀадахана ду олуш хилча. Иштаниг вацара вайн везарг? Ну, иштанаш, смотря для чего. Ну, чтоб посуду помыл. Ну, хьайн чохь гӀуллакх деш иштта. Как прислуга, почему нет? Почему прислуга? ХӀинца ахь пхьегӀаш ю, например. Хьо прислуга ю. А в наше время пхьегӀаш, это машинку посудомоечную купил, и чё там? Не у всех большая кухня, куда можно машинку поместить. И то, и машинку, и ноги пхьегӀаш, майрачо и ноги разные пхьегӀаш ма ю уьш. Со маьӀар яцара, кхечу ма йиллина йолчу пхьегӀачохь яа маьӀа. Обычно этот, не вымывают полностью вот этот, как его там, гель. У меня дома бывает, этот, там папа помоет за собой, братья помоют. Я иду за ними, уьш цаьрга дехьа болуьйту, ас юханехьа юьлху уьш. Представь себе, да, хьан дега тӀехь пхьегӀаш хуьлуьйтур яцара, представь, нуц ву шу чу хьийзаш, да, за всех вас посуду моет. Иштаниг вац везарг? О, йийла бохуш ма ца юьллу цара уьш. Мы, наоборот, говорим: «Не надо мыть, вы грязно моете». Они сразу чё-то там поедят, да, чтоб за собой посуду грязную не оставить, помоют. Ну, я перепромываю, естественно, потому что, ну, я же знаю, что грязно моют. Гель не смывает же до конца. Вот. Ну, тхан яц бакъдерг. У нас тоже кухня, да. Тут нету места, чтобы поставить посудомоечную машинку. Вот. Поэтому приходится терпеть. Нету даже вот куда присоединить. А он говорил там, ну, там, я сколько помню, Ибрахим издевался над ним: «Мусор дӀакхуссий ахь, пхьегӀа юьлий ахь». И он такой: «Да, да, да», там, постоянно курил, постоянно было слышно, как он курит вот это, да, вот затягивает эту сигарету. Вот, и признавался, да. Кто это? А? ХӀун вара ИбрахӀимас хьийзош верг? И вара-кх цо хьийзош верг, и Герман вара-кх. Он заходил, Ислам заходил, он защищать, постоянно багара охьайолуш яцара из сигарет. Весь такой нервный, издёрганный такой был. Вот. И Ибрахим над ним издевался: «Собар де, собар де, хьан зуда немка ю». ТӀаккха пхьегӀаш юьллуш, иштта мусор дӀакхуссуш, иштта и дой ахь? Он такой: «Да, да, да». Потом издевался. Ибрахим, вуй вен вала хьо бохуш. Его высмеивал. Им TikTok чохь ван ма виънера, если я не ошибаюсь. На эфиры приходил два раза, что ли. Ибрахим хуур ду, но я кого-то там слушала, вроде бы голос был похож. И у него ещё ник Герман стоял. Суна нийса ца хета, вон хьийзийна. Мусор дӀакхосса еза, пхьегӀаш йилла еза, чу горгам хьакха еза, цӀен, аннаш санна дан деза. Ша дерриге дан деза, хӀинца вай хьуна ма хаара. ХӀинца вай мичахь ду хаа ма хаьа хьуна. Де, тӀаккха. Цундела иштта. Что не знать, Марина, не Не, ну, у меня ден-нана всегда говорила: шен цӀен тӀехь лай хилар эхь дац. Милла валахь. Мужчина, женщина, неважно. Хьайн цӀен. Имеется в виду, хьайн цӀен тӀехь хӀуъа гӀуллакх дар и эхь дац боху ду и. Иза хьажа, шу кертара нах, шу деда вола, шу цхьа ара а волий, кетӀа хьакхарий? Ца хьокхара. Нет. Вот ца хьакхара. Не, ну у нас же много слушает, чё он будет подметать? Отец, конечно, лучше. Деде кетӀа хьакхийчу я ду. Нет, подожди. А если не слушает? ХӀун дийр ду ахь? Деда не слушает, выходит на улицу подметать. А хӀун деза? Да, нас много, понимаешь, до него очередь не доходит. Не доходила. Не, ну если отец или там брат кто-то это не слушает, не буду же я с ними драться. Я им говорю: вы грязно моете, не надо мыть. Эран хиъин деш, не надо. Много берёте вот этой, используете гель для посуды и не смываете до конца. Они не слушают, потом я... Собар де, мы от главной темы отошли. Мы вообще-то говорили про этих, про этот канал в Грузии, который через Грузию в Кремль идёт канал. Эй, Не, ну а как же? А как же? Там может быть кто угодно, да. Вот я беру, например, вот на примету вот этого Германа Садулаева. Я не считаю его до конца чистым, тем более сидит, у нас 200 лет история больше, чушь рассказывает. Он, между прочим, тоже историк или журналист, что-то в этом роде. Журналист вара. Или два в одном вара. Особенно журналист, что интересно, ма хуьлу. Ну, походу, мы не узнаем, да, в Грузии, кто у них там. Кремль. Не узнаем, да, цигахь, мы всё знаем, ну, кхузахь, пока дуьйцуш дац ма-дарра. Да. Дерг дийцча волу волуш веза. Не, главное, чтобы этот, без меня дала, чтобы знали. А то в розыске лай, чтобы специально выдали гражданство, тут посылают всяких отморозков. Хьоьца информация делиться дан деза хета суна, Марина, хьо, ахь цигахь ещё ванговать деш, и дика тади ма дай гӀуллакх. Хьоьга массо а дӀадийца дезаш санна хеза. Хьоьга дийцина-м дац, беркате хуьлуш ду почему-то. Да, мукъалахь. Даиман беркате хила ма ю со, бакъдерг деза. Ну, у меня, знаешь, минус в том, что я не обладаю связями с людьми. Связи с духами — это отдельная тема. А вот тут нужно связи с людьми. Ну или хотя бы фотография человека. Молланаш бац, шариатский молланаш, судьяш, а, поточнее. Уьш шаберши спецслужбаш всё-таки тӀехь болх ара ма баьхна царна. Уьш мел а сиха карабайта, уьш цхьа Цхьа хӀума мантра ялахь, доӀа далахь, цхьа хӀума хаьа хьуна. Мубарак. Для чего? Чтобы соединённые спецслужбы стран Евросоюза их поскорее нашли. ДӀайоьдучу хан ма ю, цара пока тхуна, ну, выявить балац, ну, опубликовать ма ю спискаш. Наса уьш пока нахала ма бала, латтош ма дай, гӀуллакхаш дерриге. Да, у меня без мантры, я вот так. Своими этими способностями. Без мантр могу поработать. Цхьа «ам» бохуш йолу и хӀума яц. И чӀогӀа хета всё-таки. А, ас и ца лела. У меня всё очень просто. Не, ну если кто-то меня слушает, то да. Всякие вот эти отморозки, которые нас ненавидят и думают, что у них есть возможность, такие, как у меня, то люди, вы ошибаетесь, я предупреждаю вас заранее. Вот. Абы кто подумал, и это начало работать, так не бывает. Ну, там видео гиний хьуна, «Зараза, отлепись, улети на Марс, больше не вернись», бохуш, цхьа джахо стопка вот, цхьа нё. Москвичерга видео, хьажий хьуна цуьнан? А, да, да, подожди. Это где это было? У вас там на канале, да? Где оно? Да, чу форум чу кхоьссина бахара иза. Ну, чу хьале тоже. Да. Оцун и прикид гина, чу муха кечйелира. Я вообще в эти мантры, не мантры, а эти заговоры, я их не воспринимаю всерьёз. Но есть у меня один заговор, и я его использую с детства. Вот. И очень хорошо работает. От икоты. У меня жима йолуш дуьйна тӀаьхьа суна хьинкъаш кхетари? Са ца даккхалуш, са мере дора са. Я просто прям сплю ночью, да, просыпаюсь и из-за этих не могла ни спать, ни дышать. Я мучилась. Вот. И я нашла вот такой заговор, вот, от икоты. Использую. Три раза прочту, и всё, пропадает. Говорили там, къулхӀу. Дийца мегаш дац, и чат чу кхоьссина, я что, чу устной форме хьадийцина. Использовать, да. Да. Я вот так читаю. Икота, икота, иди на свидание, якобы всякого. Всё. Три раза у меня икота проходит. Обычно говорят, там, бимал деш, къулхӀу деш. Ну вот, прочти, это пройдёт. У меня чё-то это никогда не работало. Вот ридрукул деш, ну. То есть, смотри, знаешь как? Икота, да? Вот я говорила, я поняла икоту. Икота, икота, иди на Федот. То есть я её посылаю на это, да, в каком-то направлении. С Федота на якобы, якобы, якобы. То есть я даю ему направление, куда идти. Это для чего? Для того, чтобы запутать. Это знание. И обратилась, и пошла. Энергию. Она пошла, пока начала искать на земле вот эти места, Федота и так далее, да, не находит, в пространстве, вот теряется. Вот так я избавляюсь. Иза Федот цӀийнан связано ду, всё-таки дуй, и Федотий цӀе хьаьвзина ца хилар ду те? Федот это не направление, это то ли человек, я не знаю, кто это. Это сущность какая-то, Федот. Это не человек. И это не направление. То есть это как бы человек, это даже не сущность, это как бы человек, но нету такого человека. То есть чисто, чтобы запутать, да, и в пространстве. Вот именно Фёдор, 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 Фёдор. ХӀун боху со? Икота, икота, иди на Федота. С Федота на Якоба, Якоба всякого. Всё. Три раза прочту, у меня икота пропадает. А, Якоб, ой. Вот это уже интересно. Ну, якобы это типа, то есть. Буьйса кхо сари. Марша вогӀийла, марша вогӀийла. Хьадуй, давай, ала цхьа по этому поводу. Ума. Заговоры какие-то. Какими заговорами пользуешься? Водите вы, правильно. Я пробовала какие-то другие заговоры. Ну, что-то они не сработали. На что это было, да, я даже не помню. Я ма эццахь заговорш. Но вот на икоту, да, этот заговор, он работает. Вроде бы цхьа многобожие, уьш ма дац цига. Я не знаю. Марина, спасибо тебе, конечно, за такую информацию. Она очень, я думаю, поможет многим людям, которые тут находятся. Олар цунах. Ламанхо хеш ву йо? Бисмилла, бисмилла. Эй, тараканец. Хьолар цунах, вот я хотел узнать, ты через какую функцию или программу меняешь свой голос? Я хотел узнать. Ара, Марина, короче, наванговать, блин. Я хотел именно узнать, у меня же тоже есть комп, я тоже хотел именно тоже так сделать. Вот поэтому хотел узнать у тебя. Хьадуьйцур ду кху, иншалла. Ара, граф в мессенджере и Ты можешь закинуть к себе в канал или я не знаю, чтоб я мог именно посмотреть и как-то поработать? Название хотя бы этой программы. Я сам поищу, разузнаю. А хӀун телефон, кстати? Android, а у? Вац, на iPhone 13. У меня ещё есть компьютер, через компьютер я посмотрю. А, не, компьютер чу луни, Clownfish, Clownfish, да, Clownfish. Рыба-клоун. Ты тогда лучше мне просто, если ты не можешь через основной написать или скинуть, не можешь в канал закинуть программу какую-нибудь или название, чтобы я мог... Я через компьютер не пользуюсь, я чисто телефон, да, или... Но лёга Android, туда, он информация бесполезная, iPhone, я бог цубоцу. Нет, у меня есть, я через компьютер тоже иногда захожу в группу, да. Компьютер, ю, компьютер, я хочу хорошо засунуть. Я сам не пользуюсь, с компьютера цини, я со Telegram чу ца волса компьютер жадал. Я ценная информацию. Я поэтому вот чисто свой Telegram, он отдельно лелош телефон, ю, андроидный. А, вот, it's андроидный чун тӀехь хуьйцу си. Ну, если аз да, ца хуьйцу дол. А ты же через какую-то платформу же это делаешь или нет? А, платформа, вот, это Telegram, только аналог Telegram, который называется Graph. А, это из Android программу скачать, я ещё Play Store, и чувала Graph Messenger язычан, Graph дуй через G, G английская. Graph Messenger язычан с зелёной иконкой, Хьуна аналог Телеграма хьайоккхур ю хьуна и установить е. Вот там есть функция. Блин, честно, валлахи, я скорее забуду, тогда просто название сможешь закинуть себе в этот же канал? Я тогда просто скину. Граф, граф, я знаю, титул, титул, граф. Ца хаьа, ца хаьа. Ца хаьа. Просто в себе в канал Ламанхо закинь, я просто себе перекину полное название и всё. Здесь сообщение-то невозможно писать, отключена же эта функция. В Гугле набираешь на русском «Граф мессенджер». Да, так, так на русском, да, получается, Марина? Да, можно. Вон я щас набрала, у меня этот показывает приложение прям. А, спасибо тебе, Марина. Я заходила ас дика дуй хьо шо динарта. Ссылка ю, чё, и вот и карамисуни Google, ну, Play Store, чё. Вот и как эту ссылку туда закинуть, вот, и опцию не вопрос. Да, и фига сама граф язъю, английский матра язъю, просто в конце PH ду цига. Вот, полный спеллинг. Ты бы мог просто скриншот сделать, просто закинуть, ну ладно. Граф Telegram бот. Да, из синца бог дохун. На конце хӀун ду бахара, после граф мессенджер? PH? Да, да, да. Граф F, да, цига PH ду. Две буквы P и H. Или же PH, это слово. Фон мо язъю, телефон язъю, фон PH хӀу цига. Ва, Марина, Марина, Марина. Я Аллах, Дела. Марина. Марина, полностью. Балем, эрам, да, цара се цу лялли, ца жимал доггам ето, аба де гелч. Доггун тӀе ето. Ишта долгейн делча. Так, Марина. Саму эту. Не хочу как-то задеть, я не знаю. Ладно, атасу не будем как-то. Отъела, отъела, не надо меня тут задевать. Углубляться в это. Нет, а он сразу ма мохк тӀе. Нет, я-то не задеваю ни в коем образом. Хьо мел, как бы я бы тебя ненавидел, но хьо нохчи ю лелаш ялан. Что поделать, в семье без гадов не бывает же. Мне интересно, а за что ты меня можешь ненавидеть? Скажи, пожалуйста. Да я бы не сказал бы то, что я тебя ненавижу. Просто давай так скажем. Вот на русском. Марша вала, Амри. Марина, цо хьо цуьнгара даккха гӀерташ яц хьо, хьуьнца тӀетийсалуш ду. Ахь троссина цуьнан багара ийзош ду и дешнаш. Со кхун ца боху, просто иштта нисделла, цуьнан ца тайна, цо хӀума, хьуна хӀума ала гӀерташ вац и. Ну, ты хорошая жертва просто для буллинга, вот так. Просто хьо нохчи ю, хьуна скидка йина цо. Ша хьуна хӀума ца олу боху цо. Иза суна тоьаш ду. Хьуна тоа деза и. Поняла. Да. Но вай вовшех хӀокху тӀехь бехкениг леха ца веза. Вай хӀокху чохь вовшех скидка еза вай. Нохчий хилчахьана, то есть къовса ца деза, къийса ца деза. И чу кхоьссина хьуна ас и, Всё, всё, Дала дукха войла, Дала дукханца войла. Да будет тобой доволен Аллах и все хорошие люди. Гуриш пожелать ела суна. А, со барден хьо бусулба вуй. Иншаллах. А, всё. Он шутит. А, это шутка? Ну, конечно. Это, по-моему, шутит, я школу мою, а хӀун дуьйцу иза? Значит, святотатство, да, получается? Астагфирулла. Марина, хьо бусулба юй тӀаккха? Ты мусульманка? Не-не-не-не-не. Уволиться. Мари. Марина. Марина. Марина бусулба яц, Марина нохчий ламаз деш ю. Нохчий ламаз деш ю. Кхуьга ала ца олу цо, и муха ду. Кхунна Ӏама ца до. Обычный ламаз вай деш долу. Это наша молитва шумерская, наша. Не стесняйтесь молиться на нашей молитве. Ничего общего наша молитва с исламом не имеет. Салат и ламаз — это две разные вещи. Ламанхо, у тебя тут на канале написано: «Имел жёлтый билет и был комиссован». И хӀун ду, что комиссован? Это такое слово, да? Комиссовать вокху, жёлтый билет хилча. Ну-ка, я щас, я впервые это слово вижу. Комиссован. Комиссовать ву боху, короче, дӀаваккха, выведен из строя, ду, из службы дӀаваккха, и армияхара дӀаваккха. А, отстранён, да, от этих обязанностей должностных. Ясно. Не, нормально. Короткое слово. Откуда это вообще взято, комиссован? Из иностранного языка, наверное. Раз ты вот, по-моему, иностранный язык. Да, да. Ну, они существительные с иностранных языков заимствуют. Мы потом сидим, думаем, а, там русский язык. Не знаю, мы, они тут сами потырили у других эти слова. Сатуев. А что за Сатуев? Сатуев. Имел жёлтый билет и был комиссован из авиации. Ясно. Тун вош министра МВД. Махмаев, уже не чеченская фамилия. Цыган. Их всех можно в цыганы записывать. Бывший пожарник при Дудаеве. Ну, все эти цыгане, видишь, с Азербайджана к нам на территорию лезут. Хьай Дела ала, хӀара накъост, иза хьан Ӏаса эцна, цхьа ирх кхийссалуш. Гуттар ша лекха мел чӀогӀа, мел кхоссало, цхьа хӀума нислур ду аьлла, цунах тешаш. Цхьа тамашийна цхьаъ вара-кх эцу зикаршкахь лелаш. Инзам дӀабаьлла моьтту суна иза. И ва мила ву и накъост? И вай къомах ву и? И кхин баш. Къена хилчух тера ма дац и накъост. Как-то странно он, шапка какая-то странная. А, подожди, у него же это на шапке вот эта штуковина с полосками, как у этих, не вавилонян, а вот у египтян. Полоски. Они же применяют полоски. Видишь как? Он подчеркивает свои корни к египетской цивилизации. Видишь? Так что, видишь, эти паразиты среди нас крутятся, шайтанаш. ХӀара цхьацца движенеш еш дуй. Дезориентировать деш вай. Вообще нужно строго следить за порядком у нас в народе, ну и чтобы эти всякие секты не возникали, чтобы нас не дезориентировали своим поведением, своими непонятными шапками. Кхо метр Ӏаса эцна лела, какая необходимость. Какие-то шизоиды. Ламанхо, у тебя тут, ну, ладно. Хотела спросить, я вообще хотела сказать про обарг. Вы его тут всё время выключаете, но он мог бы вас во многом просветить. Ас обарг бахьара, ас кху чу оьхуш волуш волу обарг вац. Цо цхьацца шен нах бойзна, цхьацца полезная информация яла йиш йолуш вара иза. Аша даиман дӀавой иза. Иштта ма со гӀосано чу веана, оцу микрофон хьалатийша, со ма ладугӀуш. Да, не ты, не ты, да. Тут, имею в виду, здесь выключают. Аса ма дийца аьлла цуьнга, хьуна бакъдерг дийца, хӀума ма дийца уьш. Ну, не знаю, вообще, может, не здесь, в личку можно поговорить с ним. Генерал TikTok чохь бу, цхьа чу вогӀуш вац. Мубарак. Ой, эмирш бара сан TikTok чохь бу, цхьа вогӀуш вац уьш. Да, да, бу, цу чохь джихад деш бу уьш. У этого, у Пхьармата эфир идёт. Там я видела Буту, сподвижника. Est-ce que tu te souviens? Пхьармата. Вот. Ну, Ибраим, я не знаю, Ибраим включил или нет у себя эфир. Его здесь нет, значит, он в ТикТоке. Ибраима в ТикТоке нету. Скорее всего, у Фарго они. С другими тканями могут выйти и участки плацентарной ткани или весь комплекс тканей беременности. Меня нет. Я не подписана на Фарго. Я была подписана, он меня заблокировал, потом я отписалась. Хаца лелиро. Да нет, просто кто-то там про энергию что-то это начал расспрашивать. Я начала отвечать, он этот, видать, тему не видать, да, он эту тему не терпит. Но я не знала, на тот момент я не знала. Вот. Со меца и тем цхьаьна навязывать деш. Сами кто-то мне там вопрос задал. Да, это я тебе задавал, связанное с этим. Как раз я в нужный момент даже, вот видишь, в этот момент я пришёл, как раз когда ты начала об этом говорить. Представить, не, это случайность? Не думаю. А, это ж ты был, да? Я помню, кто-то был. Да, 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 несколько часовые дискуссии у нас с тобой даже были, представь. Какие часовые дискуссии? Ты чё? А, ладно, преувеличивать я. Нет, точно не я была.